Со кхин а чӀогӀа страшно дера хӀара. Просто цхьа лохануть ца во. Там хьо кхета-кх, со боху, ма-дарра дийча, вай признать дан ма деза, лохануть вара ма олу цунах. ЦӀулган цхьа куьг тӀе гӀоттаг. Эзаршкахь до миллиона рублей ахча охьатасича. Лохануть вара олу цунах, ма-дарра дийча. Цхьанне халахета ца деза, просто признать дан деза шена. Лохануть дина вайна. Эхь дац. Эхь хӀун ду? Ша лохануть вина ша, со ца вина лохануть бохуш, тӀе тилнешкаш этӀош, кхечунна, короче, типа, я не лох бохуш, и доказывать дан. И ду эхь. И ду яхь ца хилар, и ду доьналла ца хилар, и ду стагалла ца хилар. Нохчаллин цига уллехь дийца оьшуш дац, нохчочо шен хӀума тӀелоцу. Да, бакъду, Дела вина, боьха а веш вина лохануть волу. Нохчочо тӀелоцу шен хӀума. Это, цхьа эхь ма дац. Маршалла ду хьоьга, Буто. Эла, маршалла, марша догӀу, маршалла. Ветеран, марша вогӀу. Ветеран, хазахетий хьо гина. Ветеран, ты прям неподражаем. Дала дукха вахойла хьо. Ма алахь, ма алахь. Со простой, простой нохчи ву со, и цхьа простой хила чекхвала гӀерта со. Сайн эшам беш чекхвала гӀиртина со. Хьалха цхьана хенахь кара сом дохучу хенахь, и сом доху хилла хӀуманах воккхавеш вац со, эцу хӀуманах эхь хета суна. Хьалха цхьа чӀогӀа дуй, гӀазкхашкара хьаьнгара хьадаккха мегар ду, эцунах суна эхь хеташ ву. ТӀаккха сайн дуккха хӀуманна тӀехь сайн сацам бина, сайн цхьа самодостаточный хилла, эцунна тӀехь хьавогӀуш, эцу хӀуманна тӀехь воккха ву со, цундела иштта цхьа чӀогӀа ву хӀара, важа иза ала ца лаьа, аса хӀума новкъа ма дац. Со хӀинца сайн цхьа простой хила чекхвала вара, эцунах со чекхвала вац, эцунах воккха вуьйр ву со. Доккха дина ца долу тхо массо а, Дала дукха вахавойла. Утра, ха, просто чӀогӀа вообще цхьанна кепара хуьлуьйтур вац шаьш боху, бусулба нах. Шайн далург дийр ду цара, цара хӀинццалц къахьегна хӀара нохчийн къоман тӀехь цара къахьегна, цара нохчий хуьлуьйтур вац церан, хилийта йиш яц церан. Цара шайн къахьоьгур вай. НеӀаре цхьа ведар хьеле даьтта охьадиллина Ӏаш ву-кх со, хала ца хилийта царна. Ну, вайна хала хир ду-кх цара, хӀара вай хӀума чекх мел ца доллийта, новкъарлонаш мел ю, вайна хала хир ду. Кхин хӀума дац, хала хир ду-кх вайна. Вот, ну, хала хир дара аьлла. Ку-ку бохуш, ку-ку бохуш, письмош ца кхуьйсуш. Хаза цхьа оьккхуш хӀума йолу аьлла, ира серьёзно хила цхьа жима. Сан чоьш ма деладе шайх. Ку-ку. Ку-ку. Цхьа серьёзно хӀума дан иштта, цхьа жима, да, ма. Эхь ца хеташ шайна. Петушки Аллаха. Ку-ку, со чу-чу, нийса, чу-чу таӀ ваччан, со араваьлла хир дара, хаза кукареку, ас хьо къурдуьй, котам ю муттуьйтар дара, хьо купехь. Хьоьхуш бо, муьхьан. Ну, петух ю хьуна, аьлла, 100% аьлла. Нах самбойр бара хьуна, петух ю, оьхуш. Уккара нохчашкахь дерг хӀун ду? И ма-аллара, маьрша хаза. Цхьа нохчи хьалаайбала гӀерташ, охьатаӀо гӀерташ делла а бац. Делахь, цхьаъ охьа а таӀийна, хьалаайвала муха гӀертар ву? ТӀаккха хьала цхьамма хьале а велла, цунна вахьа муха теӀар ву? Цхьа айвеллачунна дуй, муха айвелла цхьа айа ала вай, цунна вахьа муха теӀар ву? ТӀаккха цхьаъ охьа а таӀийна, цул айа а велла муха лелар ву? Делахь, и нохчийн юкъехь хилла хӀумаш дац, уьш цхьа нохчий хилла чекхвалла вай, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх ца вухуш дуй. Вот. И ойла, хӀинца ас бац цхьа дуьненан хӀумаш, ас вообще ойла еш вац со. Иштта, делахь, хӀара йисина хан мукъане, цхьа нормально, цхьа ледар хӀума ца долуш, чекхваллахьара аьлла. ТӀаккха лечени делахь, иштта эхь ойла йир ю-кх, хьуна хьайна хьо стаг хеташ хиллехь, вот тӀаккха. Луго, хӀунда аьлча самооценка олуш ду-кх цхьа хӀума. Делахь, со цхьа нормально. Сайга далуш дерг дан ма гӀиртина со. ХӀара хӀума соьгара дала а ма даьллера, хӀара хӀуманна суна хаза а ца хета, эхь хета суна. ТӀаккха делахь аьлла, иштта цхьа ойла а йина, хӀинца-м велчий хӀума а ма дацара, хӀунда аьлча валаран сурт массарна тӀехь ду иштта. Ойла ю-кх иза. Ойла еш, хӀунда аьлча цхьа эшам буй хьайна цхьа, муха эр дона, вай дуккха нах цхьа бойуш хилла нах хӀун бу, хало хьоьгу шайна цхьа бахам тӀехь гӀерташ боцуш, Магомед санна цхьа нехан ярташ тӀе леташ бахамаш буй хьан бохуш церан зударий хьийзош, бераш духкуш, и ахча кисана а диллина, цунах шайна аьтто а бина, Иштта дел бу нохча юкъехьа. Цхьа лоруш хилла нах бац, цхьа нехан маршонна тӀегӀерташ хилла нах бац. Цхьанне маршонна тӀе а ца гӀерташ, хьайна тӀедиллина хӀума дуй, хьайн хӀуманна тӀехь чекхвалар. Вот и ву-кх чӀогӀа стаг аьлла хета. Шена эшам беш, но гӀиллакх-гӀуллакх ца вухуш волу стаг вац. Но нехан маршонна тӀе а гӀерташ, нах хьийза а беш, нахана сингаттам а беш, уьш белха а беш, доьзалш байа а бойуш, уьш гӀовш а бохуш дел волу стаг вац, дика стаг ву аьлча. Нохча юкъехьа вай иштта тӀелоций, нормально ду аьлла, аккха вай уже хьалхалера нохчий дац вай. Велли со. Ведра, суннат ца деза гой, пайхамарца обычно люди черни, царна юкъахь хьал ма гӀитта аьлла, воккхавари, жимавари, юкъаметтигий дӀахадина кхо. ХӀокхо хьал хьан гӀатта аьлла, хаьий? Ца гӀаттахь, и цӀоган кӀел мера а тоьхна гӀаттор верг вац, цунна хьал гӀатта аьлла хӀокхо. Цунна-м хьо лахь а ца лахь а гӀаттош ма вуй хьо, халифа вац, шайн куьйгалла хӀоттаниг вуй. Цунна хьал гӀатта аьлла. Маша аьлла, ма чӀогӀа хьекъал долуш хилла хилли хачи аьлла. Эй, алло, музмага, педофил грёбаный. Цо-м иштта-вуьшта гӀаттор ву хьал ца гӀаьттинарг. А до кхечаьрца лело ца деза иштта. Тхо санна общество, круг, воккхачун, юкъачун, тхо дайша-м дийцина тхоьга. Дера дийцина. Не то, что хьал гӀаттар. И мара кхетар дуй, цунна куьйга тӀе куьг даккха йиш яц тхо. Иццал лерам бан безаш бу-кх цунна, цунна возраст, цунна шераш царна. ХӀо, хӀара чӀогӀа удобно, хӀара сийсара, короче, цхьа, хӀо, хӀара дерьмо яц арабский, кегош. Цхьа хьадис тӀе нисвелла со. Ӏумар бин Хаттаб чу веанера боху пайхамар. Маьнги тӀехь гай тӀе а вижина Ӏуьллуш вара боху, пашол тӀе а тоьхна, хьала а баьккхина. Ӏайшат юй дуьйцу. Пайхамар метта дӀа ца велара боху, представь дойш, начальник охраны чу ваьлла хӀокхунна. ХӀара мудак ма яц, ша хӀума дан дуьнехь йолуш. Кхетий, хӀокхунна ша дерг дӀатекхош верг вац, цу чу ваьлча, вообще метта дӀа ца яьлла кхара хьакха. Юха хӀокхунна да чу ваьлла, Ӏайшата да вац иза. ТӀаккха метта ца ваьлла хӀара. Ой, скриншот яьккхина ван сан, собаре. Дера докъа тӀе вогӀу. Суна хуьттаренна сан дицлур дуй, суна хаьара, дика дара сан яьккхина. Так, собаре, важа чоьшши цӀе. Так. Дерево, дерево, дерево. ХӀинца цунна цӀе ца гӀайча, хӀокхара шегара хӀумаш дуьйцуш бу, гӀад амал ю, ма е петушатник яц. Так, Умар, Абу Бакр Сиддикъ, оцуш вохуш. А? В хадисе, переданном Муслимом, со слов Айши, сообщается, что однажды, когда посланник Аллаха лежал у него дома, то есть на базе, и его бедра или голени были обнажены, то просто кхетий шу, ша тӀе а Ӏатве Ӏуьллуш хилла хьакха. К нему пришёл Абу Бакр. Он попросил разрешения войти, и ему было позволено. Это, представь, дайш, чу вогӀуш, хоьттуш ду кхеран. Дуьхьал вогӀу везаш вац, хӀинца вай долчу уьйтӀахь цхьаъ веача, чуьра боьрша стаг аравала везаш ву, боьрша стаг уьйтӀа веача, хьаша да веача. ХӀара Ӏуьллуш ю хьакха. Ему было дозволено войти, моьтту дуьйна, бата, император ю вара, бля, яхкелла, бля, бич. Он попросил разрешения войти, и ему было позволено. Пророк не изменил своего положения и начал беседовать с ним. То есть, вообще, цӀог дац я дахкаделла ду, тӀулгаш яьккхина ду, и метта дӀа ца доккхуш, шен сунда вац, просто ойла е шена. Шен сунда чу ваьлча, цӀог метта доккхуш йоцуш, Ӏуьллуш ю-кх пайхамар болу, мудак яц шу. ХӀинца дуьйна иштта дуьйцур ду аша, вуьшта хаза дийцича, шу ца кхета, самайохур ю вай шу петушкаш. ЦӀог метта ца даьккхина-кх шу пайхамаро шен сунда чу ваьлча. ХӀинца аша соьга хӀун боху? ХӀо мудаккий суннатехь вацахь, нохчи ца хилла боху ас. Дела воккхавара, иштта нохчичунах чоьш ца деш со, и сунна тӀехь волчу. Я и шу пайхамарах ца деш со чоьш. Кхин дӀадоьдуш ду вай хӀинца. Не изменил своего положения, бо и начал беседу. То есть, цунда чу ваьлча, Ӏуьллуш ву-кх тӀехьа гуш, шаьл бедраш, ягодич, тӀулг хьокху меттиг шаьл гуш, Ӏуьллуш вацара хьакха. Потом пришёл Умар и то же самое попросил разрешения войти, то есть чу ваийта. Представь, ша массо а император комнатный. И ему было позволено. Он начал беседовать с ним, продолжая лежать. Кхеташ дуй шу? Ӏуьллуш ю шу пайхамар бо, ублюдок яц, ша волчу хьаша веача. Хьакха юй, грёбаный, яхкел. Вообще, сунда чу ваьлчи, шен начальник охраны чу ваьлчи, цӀога дуй, вообще хьала айваш яц, Ӏуьллуш ю и хьатоьхна. Потом пришёл Усман. И то же самое попросил бы, хӀара дерьмо яц, цара езагӀа яц, хӀара кӀеда кӀулгаш лоьхуш дела, хӀара мудак езагӀа яц дуьйцуш ду шуна хӀара. Кхуьнга цхьа разрешение йоьхуш, леллий, короче, йоьхуш. Бред собачий, ну, хули такой, дика ду. Потом пришёл Усман и то же самое попросил разрешения войти. Тогда пророк сел и просто ладош, поправил свою одежду. Хетар шу? Сунда чу ваьлчи, Умар бин Хаттаб чу ваьлчи, самый чӀогӀа шатуш верг. ЦӀога меттах доккхуш йоцуш, Ӏуьллуш вара, кхоьхьа хьатоьхна, дуьйцуш там бац цигахь, иштта ю-кх цуьнан описание, бедраш хьатоьхна. Шайга гуш хир боху кхунна. Цхьа хӀума гойтуш хилар ву-кх чу веача, хӀума оьшуш йолуш. Арзуттан санна цхьа эша. Тогда пророк сел и поправил свою одежду. Усман вошёл, и они побеседовали. А после его ухода его радушно и не придав этому значения. Ты кхето радушно, что рады. Когда вошёл, ну, хӀокху Ӏайшате къамел ду хӀара, цхьамогӀа де и къамел цунна, ладогӀал аса хӀинца гойтуш. Когда вошёл Абу Бакр, Айша сказала, то есть, хӀара букъ ас пропустил. Айша сказала после его ухода: «Когда вошёл Абу Бакр, ты не встретил его радушно и не придал этому значения». То есть, шен да ву кхо дуьхьал хьахинарг. Хьо петух, короче, сан да чу веача, метта дӀа ма ца елла, боху Ӏайшас. Иштта нормально, йоӀ хилча тӀе дора. Ты не встретил его радушно и не придал этому значения, то есть шен да ву шуна вуьйцуш шинна могӀанчохь. ТӀаккха боху, когда вошёл Умар, ты тоже не встретил его радушно и не придал этому значения. Когда же зашёл Осман, ты сел и поправил одежду. В ответ он сказал, хӀокхо дӀа муха ерзина, оцу иштта мел йоккха мудак хилла: «Как я могу не стыдиться человека, которого стыдятся ангелы?» аьлла хӀокхо. Муслим, 2401. Хьадис ду-кх шуна, шен чу долча. Иццал йоккха. Хачи эла хилла-кх шу пайхамар. Сунда чу ваьлча кӀега цӀог дац, цу тӀе дӀа ца нислуш йолу ублюдок яц, шен пайхамар ю бохуш ерг таг яц, сан да валахь, шу да валахь, вай варий да валахь. Шен тунда вац, и чу ваьлча тӀехьа Ӏатоьхна, цхьа хьуна динарш гуш, Ӏуьллуш ву шуна. Сахьихь Муслим, 2401 хьадис ду шуна, чу долуш еш, копошитесь в этом дерьме сколько угодно. Ӏайшас мара бу вукхунна цу тӀе теӀош. Это, вуьйла, короче, сан да чу ваьлча, вообще цӀога метта ца даьккхи. Ӏумар чу ваьлча, цӀога метта ца даьккхи, что? Вообще, ягӀи танкъ цигахь. Это, хӀокхунна и блядство яц хӀокху пайхамаре. Со и хьадисаш доьшу, со тӀехь мукхийна, хьан? хӀокхеран баланс, Путинца муха латтайо баланс шен проституткаш юкъахь? Цхьана дийнахь цхьаъ хьалаойуш, вукху дийнахь ванаш хьалаойуш. Цхьана дийнахь гиний шуна цо лелош йолу манипуляцеш? Проституткаш юкъахь манипулировать деш лела-кх. Иза проститут ду Абу-Бакар Сиддикъ, Ӏумар, хӀара Ӏусман, и до чохь хиъна Ӏаш йолу шу нана Ӏайшат яц, иза царал доккха проститутка. ХӀета, хӀара ша проституци базар йий, и Ӏумар боху сан пайхамар вуй, царна тӀе а телла Ӏаш ву цигахь шен по кайфу Путин санна. Ну, просто хӀара Путинал миллион раз дӀаяьлла хӀума ю. Миллион раз. Кхетий шу? Путинца дина ерунда ду-кх, тахана хӀара Мудашвиллера хӀара лаьттах яьлла, ехкелла дӀаяьлчи, хӀокхунна тӀехула нах бойу-кх тахана. Иццал йоккха мудак ю-кх хӀара. Шен тунда вац, и чу ваьлча, кхоьхьа хьа а тоьхна, и булочкаш гуш, гӀохаш гуш, Ӏуьллуш йолу хӀума яц, цунна меттах дӀа ца ваьлла волу. И пайхамар ву бохург таг хеташ вац со лично. Сан чоьш дуй до, чреслаш тӀехь долуш долу чоьш дац, уьш ца деза шу пайхамарах. Со ваьлла шуна. Хаза гӀиллакхаш дохьуш еана боху хӀара. Бич грёбаный. Маршалла ду массаьрга. Маршалла ду. Абу Тхьамс боху хезирий хьуна, гуто, ма чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду бахара. Хезирий хьуна? Деле маршалла, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду аса, сунда чу ваьлча. ТӀе а тоьхна, хьан Ӏуьллу-кх хьо, метта дӀа а ца ву. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх. Абу Тхьамс, Абу Тхьамс аьлларг хезира хьуна, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду бахара. Мичахь ду? Ва хӀара ду-кх, хӀара аса хӀинца вайга дийцинарг ду-кх. Сахьихь Муслим, 2401 хьадис ду шу. Ай, недостоверный дара, дӀавала, Сахьихь Муслим мила ву? Шен ден хӀун яздина, эхьара Муслимин, Бухарин бай? Уьш вообще авторитеташ бац, дӀавала. Бичеш, бичеш. А, хӀун боху, аса и цхьана биччо яздина боху бах со. Къуръан дуьйцуш ду хьо аьлча, цхьана биччо яздина боху. Хаза ю, хаза ю. Да, чу туьйху цо, ва. Аса наггахь со вотрук волуш салаваташ дахка волу-кх са, кхера. Аса сунда чу ваьлча, тӀехьа хьа а тоьхна, Ӏуьллуш йолу хьакха яц, вообще цӀог метта ца доккхуш йолу. Нохчашна ма хаза гӀиллакхаш Ӏамо ду, дуй? Нуц волчу, нуц Ӏуьллуш долу, юккъе хьалаваьлла, мецан, нуц волу, классе. Рефери хӀотта гӀерташ ла-м вац цунна, буьйса дӀаяьлла. Сан тӀехула, гур тӀехула, ког кхоьссина, юккъе гӀалча, меттах ма дала. Вай, ма хьалаваьлла, когаш тан тӀехула гӀуллакх. Хьа ма даккхалахь. Хьа ма даккхалахь. Не, аса хӀун боху, хьан? Шен тунда вац. И чу ваьлча, Ӏуьллуш хилла-кх. Сахьихь Муслим, юха тӀаккха шуьга боху. Шу цхьа а хӀума еша нах яц, еш яха йогӀун и чу. Ма чу хьа а ца еха, головка боккхур буй. ХӀун яздина дийр ду? Аса юха тӀаккха боху шуьга, и сан головка хьа а баьккхина, и шайн Аллахьана пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш йолу меттиг, цига боллиш таӀ бай. Вообще, тӀохула дӀаду суна, хӀинца шуьга луьйш лаьтташ хьабаьлча. Аса хӀун боху? Сайн тунда вац, и чу ваьлча, хӀара шу пайхамар воккхахь, аса хӀинца хьадис юха а далор ду-кх шуна, Дала мукъ лахь. Вообще цӀог меттах ца даьккхина цо. Цигахь прямо описание ю. У него были видны голени и бёдра. То есть тӀе хьа а тоьхна Ӏуьллуш ю кхайтана. Хьакха яц. Шен тунда чу ваьлча хьал ца гӀоттуш йолу пидорас яц, бехк ма биллаш. И пайхамар ю бохуш муха лела шу? На П ду шуна ши и как раз, пайхамар, пидорас. Суна пидорас ю-кх и. Шен тунда чу ваьлча цӀог меттах ца даьккхинарг пидорас ю боху ас, мила вала, пайхамар вала, тхо варий да вала, суна вообще кӀезиг бан бу, кхин шен тундеца лерам беш йолчуьнга. Пайхамарам ца, суна пидорас ю боху ас шуьга. Сахьихь Муслим, 2401 хьадис ду шуна. Или и Муслим ю шуна и хьадис яздина. Ас сайгара ас хӀума ца дуьйцу. Шаьш шу долий, копошитесь в своём дерьме, Сколько вашей жалкой душе угодно. Ну, аса и пайхамар пидорас ю боху шуна. Дела воккхалора боху, шен цунда чуваьлча, цӀога хьал ца гӀаттош ерг. Милла, вообще, нохча мотт буьйцуш, и вуй иштта? Ша нохча ву бохуш. И пайхамар къобал веш ерг ю, цул йоккха пидорас. Йоккха цуьнан пидор ву, пайхамар ву, педофил ву, йоккха цуьнан мел еш. Да, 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 комплект. И пидорас яц боху, цул йоккха пидорас ю. 100%. Хьадис номер дӀаязъе, ю, ма яц. Сунда чу ваьлча, кхоьхьа метта боккхуш воцуш. Иза хьатоьхна бу шуна. ТӀехьа гуш. Газ дой, цуьнгара жима йоӀ хьаэлина, цу белха цӀе лоруш вац-кх дой. Нана ма йо. Аба, и ма дуй, и ма дуй. Он 100% уверен, что он прогнулся, цундела ма ца веши. Шенаг ма ца йогӀуьйтина хӀокху пидорасо ша, хӀара елча, Ӏумарс цундела 10 шо дерг дӀайгана, цуьнан йоӀ дӀанисина Ӏумарс. Дика а нисина. Умма педофилов грёбаных. Шен 55, 57 шо долуш. Цуьнан йоӀ дӀайгана, никехь хиттина Ӏумарс. Это, шенаг ца йогӀуьйтина, 70 шо долчу хенахь ца йогӀуьйтина цо шенаг жима ю аьлла. Это, цундела и Абу Бакр Сиддикъ бохуш ерг вуй, он заслужил то, что заслужил. И таг хиларе, а хӀу дийр ди? А ерзал хӀокху, блядь, ас цхьанхьа са доккхур ду, а? Хьо, блядь, грёбаный ублюдок, блядь, хьо хийтар я, легаш Ӏойдина, цхьа жима кхерина, я хачич бех хила, кхидӀа йисана хан дӀаялаца, иза Ӏумрехь чул чӀогӀа цунах кхера а кхоьруш, цо Абу Бакр Сиддикъан кӀега мотт хьоькхуш лелар волуш вара хьуна и пайхамар вуй. И ца Ӏаз цо и Ӏадина яхьарий? Нет, этот, блядь, полный под ковёр пошёл. Под корягу. Шен йоӀ 9 шарахь насиловать йитина. 9 шарахь. Цунна чо, ша чоко йиш, хурде яьккхитина. Бесплодный проститутка а дина шен йоӀах. Уже налево, направо, дуьхьал кхеччина. ХӀара вообще ни хрена елуш ма яц и. ХӀара болтать еш йолий, хӀара Казанова ю ша бохуш, цӀог дайра. Максимум шлифовать беш, волале чухула. Кхин ни хрена елуш ца ладо, походе ца вохуш, и барыга, Виагра ца деш. Кхин ни хрена. Охьахиъна бен, чишта елуш йоцуш, кхетий? Полный импотент грёбаный, ма ю кхин пайхамар. Цундела цунна зударий бӀаьргахь баккха безаш ца хилла. До хадиш топить дина вара. Шлифовка еш хилла хилли? Ву шлифовщик, шлифовщик, ву. Шлифовщик сас аьлча вовзаш хилла. Достоверный дуй? Дер ду-кх, дер ду-кх, дер ду-кх. Хьо, пайхамар, иштта хьо волчера, хьоьца иштта гина волу Жабраил гира-кх суна хьан хӀусамнана йолчера аьлла. А, иза а Жабраил ву хьуна аьлла хӀокхо. Юкъахь хилла кхеран, правильно. Куколд грёбаный. Собар де. Пайхамаран бен вогӀуш волчу Жабраил хӀокхунна зуда йолччохь хӀун деш ву? Цхьа некий человек шан бара хӀокху кхачича буьйлуш, чохь дийнахь цӀа веача, чохь цхьаъ хи Ӏаш ву, хӀара буьйсанна цӀа вогӀуш, чохь цхьаъ буьйса йоккхуш ву, кхачича вуьйлуш. Ревнивый вара боху хӀара. Воинствующий ду аьлла, воинствующий бу аьлла, хезирий хьуна? Дийширий ахь, саитниг хали? Хезирий хьуна? Комментарийш дирий хьуна цунна, яздина? Мел дукха дӀайохуш ю аьлла, комментарий. Ша егге кӀур бу язбер. Хьо тӀе дехьа со муха хеза со вац? И воинствующий хӀун дина бохуш гирий хьуна бара сан видео? Комментарийш гирий хьуна? Аса баьхка ма била, дела, сан наушник хилла хьуна дӀайина, хӀинца юха аьлча. Ас яйтина видеога хьаьжира йо, дац, воинствующий, хӀун дена, ду бохуш, дац, йо, комментарийш гира йо, дӀабохуш деш эр дарий те цара вай? Маргиналш ду шу. Маргиналш ду шу. Ас галам аьлла, Аллахе тронкӀел фугас хилларг ву-кх со, иншаллах. Маргиналш ду бах. Ала маргинал хилар гӀо ду проститутка хуьлучул а, мила Абу Танг. Хьо по-дружески проститутка дуй? Хьо, хьан ваша боху проститутка дарий, Шарипат? Объявить дина ша цигара йодуьйтур йи мотташ, багахь цхьа а цӀег йоцуш, тройное кольцо юкъахь а, дуьненна жихӀад объявить дича, шена ша цигара йолуьйтур йи мотташ, аьлла хир ду цо, дебиловки, шу дебилаш ма йи шу. Это. ХӀун дира хьан вешин? Абушланг, хӀун дира? Ахьмад-Хьаьжин тӀаьхьа вохуьйтур-вохуьйтурий? Правильно, правильно. Использование до тӀера хьан йоккхучунна хӀун олу? И йогӀун хьан ваша Ахьмад-Хьаьжа шу ша еш. Имам Шамиль, далее по списку, петушки нахрен. Продажные проститутки. Закаев хьо а йогӀун, Идигов хьо а йогӀун цу юкъахь, Сулейманов хьо а йогӀун, Тумсо хьо а йогӀун. Хьан ваша боху петух ву ши гӀуза, йийца хӀума яц, дола мила ю? Хьан да а йогӀун цу юкъахь, мила ву, мас баьшна, хьан да, хьан дена хаа бара ша дерг. Хьан да яц таг, Абдурахмановы. Шиннах цхьаъ яли таг, ял связи ял, шиннах цхьаъ ма ву. Я ший цхьаьна яли. Ас тӀекӀел виллина шу шин, блядь, цхьа буя петух яц, Ӏуьйранна гӀоттачул. Цунна санна шу шин тӀекӀел виллина, блядь, цхьа къиза мотт ца яхьа, со таг яц шуна, сан дешнаш ас юха ца оьцу. Хьо мила ву хьо? Дрел Аллаха, Ломаев, татарский пидорас. Хьо а яц, хьо кхиъна ю, хьан да яц таг. Кхин хьаьнга баха деза шу иштта? ХӀора дийнахь дӀабохуш долуш, 24 на 7. 24 на 7. Иштта хӀора суткехь хезар долуш ду-кх шуна хӀара. Иншаллах Рахман. И шу Аллах трон тӀера меттахъяьлла таг яц, это, я шу а яц нах. И шайн Аллахо бохург дан. Цундела Минкали алийта деза царна, Минкали дика алийта. И шу трон тӀехь волчун кӀел фугас йиллина, хӀокху охьавеана ву-кх со полностью. Сан карахь ву-кх и, меттахвала ца ваьккхи. ХӀунда Путинца ма кхийрина. Если нужно будет, мы побреем, дӀабошур бу ша. Кхин связи яьлла яц цул тӀаьхьа. ДӀабаьш ву-кх со, Путинца бошалча, ас хӀунда ца бошуш бу цунна? Путин хӀуй, Путин Аллах ший тӀекӀел виллина дӀабашийша йира ас шуна. Просто жимма ницкъ ца тоьа. ЧӀогӀа богатый ассортимент ю царна дӀалуш. ИбрахӀим, ма вон чохь, ИбрахӀим, цхьа хьадис карийна суна сийсара. Дела реза хуьлда цунна. Вай ветеран. Достоверный дуй, достоверный дуй. Вай Муслим 2401. Ветеранийн накъостан цхьа хьадис лоьхуш волуш. Иза ша сайн канал чохь хилла со. Со велча, и цӀе ийс, и Гуглс, хьо дуьненахь сийна цӀе яьлча, вуьйдат ца дикх суна, шен ден букъ чу базичи. Это, цунна дезаш дерш дуй. Ну, сан канал чохь дан ма дуй, суна дага ма догӀу. ХӀара вац. Албурах вац, цо хьадаийтина. Сахьихь, достоверно, иснад шадерг долуш. Цунна уьш лоьхуш, 40 минутехь и кегош, гой иштта пайда болу, цхьа стаге хаттар дац, хьо цунна баккъал цхьа бала а кхаьчна, иштта дӀада. Сайн канал чу со ца валло дера, ас хӀун до, цунна уьш лоха воьду-кх со, иштта ключевой фразаш язош. Сийна цӀе йолу дуьненахь яьлча хьалуш дац хӀокхо, представь. Со мича тӀе кхочу алахь тӀаккха? Бисмиллах. Мел йоккха привод ву, а? Хьайн суннат чу ваьлча, тӀе а Ӏа а тоьхна, Ӏиллиш йолуш. Суннат дац педофили. Цу тӀе ца кхочу со. Так, Сахьихь Муслим. Муслим, Муслим дӀаяьлла, Муслим. Вообще йийца йиш яц. Иза Бухари ши, так. Сахьихь Муслим. Сахьихь Муслим, 2401. Дера, ваха синца представь, хьо шо дӀа ца вуьту, а? Иштта вукху дац. Цуьнан название хьажа хьан ву, со шайн дистхила. ХӀокхо ключевой фразаш язъеш хьало. Представь, де, хӀинца и до, и сборник кхуллуш верг кхидерг вац цхьа кхин чу веш. Представь, де, и хиллехь, цу чохь Ицдомера царна кхин хьадис хила а тарло, я вообще ицдомера царна кхин хьадис дан а дац хӀума. ХӀара ма ю хӀара хӀокхеран. ХӀара влияние, арабский влияние яц, и вообще русский влияние хьалха. Цул йоккха дерьмо, русский влияние, святой хӀума ду-кх шуна. Иссаза ойла хийцало гӀазкхичун алар-кх вай дайша дийнахь. Иссаза ойла хийцало хьуна гӀазкхичунах. До конца теша ма теша олуш дара-кх. Иссаза. 900 раз юкъа хӀокхеран. Ас хӀинца хьадис хьадоху шуна. Усмана стесняются ангелы. Машалла. Представь, яхь хеташ. Так, Усмана. Стесняются. Ой. Ох, шу пайхамарица верзан ваьлла, вижен аьлла, яхь ма ца хеташ шу Жабраилан. Ангелы. Затем, представь, где третья глава. ХӀинца экран тӀе хьовса. Ас шуьга 2401 номер яккхар шуна. ХӀинца экран тӀе хьовса шуна. Так, бисмилла. ХӀара ветераны накъосталла баьлла пайда ма хӀара суна, хӀара дерьмо суна ма ца хеза. Суна даьлча чу ваьлча, вообще цӀога метта доккхуш ца вокхуьйту, пайхамар придурок грёбаный. Чу довла дӀаязъе, иснад линк чу вада. Сахих Муслим, 44-я книга. О достоинствах сподвижников. Просто представь, деш, достоинство шуьйцуш ву хӀорш. ХӀара вообще Ӏуьллуш ю шуна тӀехьа а тоьхна. Достоинство. Хадисы 2381, 2547. И цу а ду шуна. Пайхамар, муха Ӏаш хилла. Третья глава из достоинств Усмана, да будет доволен им Аллах. Прикинь, хӀокху чохь иштта язйеш дӀахӀоьттий. Представь, глава язйеш дӀахӀоьттий, номер, Муслим, CD дакъадаздеш, хьа ца гайтара шуна цунна цо. 2401. Достоинство мичара ю цигахь? Достоинство ю. И юкъ тӀе а тоьхна, сунден Ӏар, и юкъ достоинство. 2401. Айша, да будет доволен ею Аллах, рассказала. ХӀара хаза хӀумаш дуьйцуш ма алий хера. Мамка. Посланник Аллаха лежал в моём доме, и часть его бедра или голени обнажились. Вукхана шайга гуш ю аьлла. ГӀол тӀе кхоссина, да? Хьа тоьхна Ӏаш ву пашвал. Абу Бакр попросил разрешения войти, палатки чохь ма бу уьш, нахана цӀенош представить ма до. Палатки чохь. ТӀехилла язйина ду цо? Шурур, даже пхьарс кӀело яц. Иза, цо тоьлуш берг буй, цунах розанаш хьожа йогӀуш хилла боху, бисмилла. Абу Бакр попросил разрешения войти, и он разрешил ему. Император. Нохчи цхьа уьйтӀа Ӏаш вечу, уьйтӀа ца оьккху, раз цо, тӀе хӀума йогӀу, чувство йогӀу. Разрешите войти, али? Оккха император ву-кх Ӏуьллуш. Ехкел, тӀе а тӀулгаш хьекха. Абу Бакр попросил разрешения. Представь, сунда вац, и ву-кх мохь бетташ, чу ван меги со бохуш. Разрешил войти, он один, и разрешил ему. Оставаясь в таком положении, и они поговорили. То есть, хӀара вообще Ӏуьллуш ю-кх шен, тӀе а яц шен, тӀулгаш хьоькхуш, я хьа тоьхна, шайга гуш. Потом Умар попросил, хӀара веана йоху чехка, хӀорш хӀун дуьйцуш бу хьажа. Кхунна хьанна а цхьа затея еш бала, переворот, госпереворот. Ӏумар чехка хьакхаьчча, лег диллина Ӏаш ма вуй. Ӏумарига сразу доложить дина, Абу Бакр бо, петушок йогӀун цига, йогӀун цига, хӀун дуьйцуш ю хьажа. ХӀара чехка веана хьакхаьчча, иштта Ӏаш ма буй уьш. Со цу хьадисаш деш иштта тӀехкхи. ГӀовше следить веш бу хьуна агент Джеймс Бонд санна, тӀаьхьа а бойла. Пайхамаре зуда деш биттел йогӀа а ца юьтуш. Полный слежка ю, 24 на 7. Цхьа а камера ца оьшу. Чехка хӀара Ӏакхаьчча-кх, потом Умар попросил разрешения войти боху, и он разрешил ему, император милосердный. ТӀулгаш хьоькхуш волу. Оставаясь в таком положении. И они поговорили. ХӀара вообще пашвал метта боккхуш яц хьакха. Сунда чу веана, начальник охраны вац, шарипат дӀахӀотта. ХӀара вообще ни хрена деш ма яц, иза дина йолуш. Но цергашехь, эццехь Ӏийчахьана, вообще кхин цхьана тӀаме яхана а яц, багарш цига яьккхичахьана, петушок. ХӀара Ӏумарий, хӀара Абу-Бакар ву шуна кхунна шадолу гӀуллакх дӀакхоьхьуш верг. ХӀокхо хӀинца йогӀуьйтуш ерг хьовсалаш тӀаккха. Путин санна. Мел тера ву ала Путина. Затем, ладогӀа. Потом Умар попросил разрешения войти, он разрешил ему. Оставаясь в таком положении, они, то есть, пошёл тӀе баьхкина, Ӏаш ю пайхамар, сунда, аре чу веъча. Вообще, цӀога меттах ца даьхна кхо. Затем Усман попросил разрешения войти, и посланник Аллаха сел и поговорил, поправил, то есть, свою одежду, то есть, и хӀума нислош. Короче, цхьа хьаькам вогӀуш санна меттахваьлла кхара. ХӀара манипуляцеш до Путинс еш геч, петушатник ю, а ю шуна, кхин хӀума яц шу мел. ХӀара вара бо еши язъе ца хууш. ХӀара до того он дурачка прикидываться деш, умный пидорас хилла ву кхин пайхамар. Передатчик, хьажалахь. Передатчик Мухаммад сказал: «И я не говорю, что всё это было в один день». Просто ладогӀаш хьо беди. Он зашёл, и они поговорили. А когда он ушёл, Айша спросила. Просто ладогӀалаш. ХӀара юкъа тоьхна ду шуна. Передатчик Мухаммад сказал: «И я не говорю, что всё это было в один день». Типа, и ша болу нах буй цӀинца вай, буьйцуш берш. Уьш цхьана дийнахь ца баьхьара, дӀадерзош ду шуна, такие еш. Это, ни хрена дац шуна. ТӀаьхьа хьалхе чу лелхаш йораш бу, пайхамаре цхьамма чӀогӀа мотт хьакхам кхоьруш. Кадырован, Путинан чу муха лелха? Ша-ша чӀогӀа хьакхаерча. Кхин ни хрена дац шуна кхузахь. ХӀунда иштта долуш, я бер кӀел диллина. Цуьнан царна хуьлу гӀуллакх лелор ду, цуьнан какого хрена цуьнан вообще хьалагӀоттуш ву. Это, дӀаелла хӀума йиш, я иштта долу бер хӀокху буйх хьакхана кӀел дуьллуш ерг. Цунна тӀеюьжуш ерг ю, цунна кӀел дуьллуш ерг ю, хӀорш цхьа таг яц, Ӏумар бин Хаттаб яц таг, цу пайхамаре йоӀ-йоӀ яьллина шуна хӀокху пидорасо, педофило, то есть бехк ма билла. Педофил, умма педофилов. Кхин дӀа доьду вай. И передатчик аьлла, юкъа а тоьхна скобках. Мила ву ца боху, мне нахрен нужно имя передатчика. Алло, приём, передатчик, рация ю и, бля, тӀам хьовзош ерг ю и до, ток ечиг, бля, и прямой дӀакхечи хӀу ю, сотовый ю. Цхьа цӀе хила ма еза иза передатчик. Мухаммад, представь, хӀара муха яздора ю, алиш, просто Сахих Муслим ю, хӀара дермо муха таӀора, передатчик сказал. Да мне плевать на вашего передатчика, на вашу рацию, нахрен, цӀе яккха цунна. Иштта такие еш бу шуна уьш. Мухаммад сказал, и я не говорю, что это всё было в один день. То есть, то, что я хьалхе чу, уже подозрение ма йи, уьш до, хьа, мотт хьоькхуш императоран. Он зашёл, и они поговорили. Индик ладогӀа. А когда он ушёл, Айша спросила: «Мам, кац цо боху?» ХӀокхуьнга хьаерза, петушок. Абу Бакр вошёл, а ты не изменил своего положения. Представь, да, бер ду хӀокхунна хьехар деш, придурокан. Кхоьхьа меттах ца боккхуш, Ӏуьллуш йолу хьакъ яц, цунна бер ду шуна хьехам беш. ХӀара пайхамар ю боху соьга. Иза Ӏайшате долу хьекъал дац шу пайхамаре. Педофил грёбаный. Абу Бакр вошёл, а ты не изменил своего положения, то есть тӀе баьккхина Ӏийро пашвал. И его присутствие не смутило тебя. Просто ойла еш цунна. Хьайн сунда чу веача, бля, хьо ублюдок, вообще кхоьхьа метта ма ца баьккхи, боху пайхамаре хьехар деш. Бер ду. Бер хӀу ю хаьий шуна? Иштта долуш, а хӀинца хилийтахь цунна цу юкъахь, 18 юкъахь, хьайна луъург хӀоттаде, суна тӀохал дӀаду, хьан пайхамарал хьекъал долуш ю-кх и воӀ. Хьан пайхамар ю боху, педофилал тысяча раз гӀоле ю-кх и, хьан сунда чу ваьлча, кхоьхьа метта ма ца баьккхи, боху цо шен цӀийнан дега. ЦӀийнан да, суна-м ца муха эр ду кхузахь, бля, педофиллиг, боху шен педофиллиг. ЦӀийнан да, муха хуьлу, бля, бери. Ну, кхидӀа доьдуш ду вай. Затем, потом Умар попросил разрешения войти, и он разрешил ему. А, цигахь дац, затем Айша, мича, мамка. Айша спросила, Кхетарий, и я говорю, что всё это, а когда он ушёл, Аиша спросила: «Абу Бакр вошёл, ты не изменил своё положение, то есть меттах ца баьккхина. И тебя не смутило». Представь, да? Берийн хьекъал ду-кх шу пайхамар боху придурокал. Потом вошёл Умар боху, шен да, шен хьайн сунда чу веача, вообще цӀог меттах ца даьккхина боху. Юха Умар чу веана боху. Но ты не изменил своё положение, боху, его присутствие не смутило тебя. То есть Ӏуьллуш вара, тӀе а хьатоьхна, гӀохаш, булочкаш гуш, Ӏуьллуш шу пайхамар цхьанхьа. ХӀара тӀаккха веана хӀара вай. Это хӀара вовше юха иштта манипулировать беш лелийна шуна цара нах. Шайла диктатор и, цунна тактика ю. Усман, хӀинца хьокха. А когда пришёл Усман, боху, ты сел, Ӏайшас хьадалош ду шуна. Других версиях ша передатчик, ша приёмник, цара дуьйцуш ду шуна. Посланник Аллаха сказал, ала, вукхо цуьнга Ӏайшат шега бехк баьккхаш хӀокхо хӀун боху оцуш. А когда пришёл Усман, ты сел ровно, смирно на свою пятую точку, поправил свою одежду, боху. Бехк баьккхина кхуьнга беро. Хьо хӀун пайхамар, придурок, бля. Хьан сунна ден, чу Ӏумар бин Хаттаб, массара лоруш волу, хьан начальник а рана, хьо цӀога меттах доккхуш яц, хьо придурок. Хьо вообще, хьо Ӏусман мила ву аьлла, хьо хӀун аьлла хьо? Посланник Аллаха сказал: «Разве не следует мне стесняться человека, которого стесняются ангелы?» ДӀадерзина хьо шен гашиш чӀагӀъелла, короче, массо лакха дӀа дийца. Кхетий? Коьрта хьарчан гриб шайга. ДӀадерзина хьо, дӀаяьлла, короче, маликаш цара эхь хеташ долу де просто. Короче, шеца дац, иштта маликаш эхь хеташ долу дела. ХӀара эхь дӀадаккха яйтам буй, хьакъ ма ю. 33-й сура, 37-й аят чу Аллахо бо: «Хьо эхь дӀадаккха яйтан ю», аьлла, придурок. Алло, 29-й бохуш, аят чу ду кху. Оха шуна юкъара эхь дӀадаккхийта яйтар аьлла хьоьга хьайн деша, сунна. Осман, кхин цхьа лакхара дарж долуш ву Осман, мила ву? А, табак, вац, вац, вац. Кхузахь хӀун ду хаьий хьуна? Баланс латто гӀерташ, чтобы никто в себя не уверовал. Ну, Абу Бакр Сиддикъ, эчкал тоьхна кхунна, всё равно нана боккху, ма гӀоппа тешвитан. Мотт чӀогӀа хьокхуш верг вуй, цо эшкал тоьхна кхунна. ХӀунда аьлча шен 10 шо долу бер кӀел дуьллуш верг, цу пайхамарал йоккха пидораз ма йий. Это цунна кӀел йиллина, ша власти ва, шен коьрта чохь и амбици йий, и кхолла йира кӀел йиллина ма йий, кхо хьавола ас сайн маьнги тӀехь дойту хьоьга. Прям шен чохь шен маьнги тӀехь дайтина Абу Бакр Сиддикъас 10 шо долу шен беран. ХӀара пидорас яц кхин пайхамар ю боху лелла йолу цуьнга. Амбицеш яц, цунна бахьана шен йоӀ хӀаллакйина цо. Осман, вообще кем он приходится, хӀу цхьанах кхин цхьана даржехь ву? ХӀара ша берш чу-чу етташ бу-кх. Пайхамаран нага, Абу Бакр Сиддикъан нага пайхамаригахь ю. Ва пайхамаран нага Ӏумар бин Хаттабигахь ю. Ӏумар бин Хаттабан нага пайхамаригахь ю. Ӏусманиган нага вукхаргахь ву. Ша берш чу-чу етташ бу уьш. ХӀокхара чу-чу хӀунда етташ ю хаьий, Абак? И шайн дахкаделла тӀулгаш хьоьхуш долу цӀог дац, и доггаш, гӀовше, ямартло ян кхоьруш чу-чу зало цунна деш ду кхара, Аллахо бо бохуш, шайн дахкаделла Ӏарбой цӀога а дойуш. Аллаха хӀорш вообще езаш яц. Пайхамаре до, цигахь ву и, шен мукъача хьалавоккхуш чу воьллина, тӀулг буллуш тӀехула тӀе. Это, тӀехьа болуш тӀулг хилла пайхамарца, нечётный. И ву цунна. Цхьа нис, охьахаар, хӀу нис охьахаар, я цунна озош хилла, хӀу ду, как это понять? Бас. Цхьа цо чӀогӀа ожать ваш цхьа хилла цига, цхьа. Вац, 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 Абак. Вообще ожать кхо цхьа а веш вац, вообще вешаш вац цхьаннех. Это, цхьанна деха вешаш вац цара. Сун деха ца вешаш верг вац. И цхьаннех вешар ваьлла хетий? Шен сунда чу ваьлча, тӀе а хьатӀе Ӏуьллуш йолу хьакха яц, вообще метта ца йолуш. И Ӏанах вешар ву, Абак. ХӀокхо еш манипуляци ю, шена дика хьоькхуьйг вуй, иштта хьалаойур ву ша аьлла. Кхетий хьо? Ӏусманас дика хьокху шуна хеташ суна аьлла, тӀаккха вукхара кхана Ӏуьйранна кхин дика хьокхур ма буй, тӀаккха кхана Ӏуьйранна Ӏайшатан меттана со а вон эша аьлла, вазелин хьакха хьавогӀур, вазелин аьлча геза детта олу я гӀеза детта олу цхьаъ хӀу Ӏаккха а, смазка а соьгахь йолуш ю хьуна гӀеза детта дуьракс аьлла, со а мегаш ву хьуна никахьито аьлла. Дика хьаькхнарг вуй, и ду-кх кхузахь. Тахана иза дӀа чу хьовсийша Путинан гонах дӀа йолу, петушня ду, хӀокхо местечко охьахаьнна, шега хӀу дуьйцу, ша хӀу юьйцу олуш, я ша хьалха вуьйцуш ву, тӀехьа вуьйцуш ву олуш, цхьа тушка ю йолаелла лелаш. Чай мел. Путинан чай мел. Хьо гама гина шуна, гиний кӀелдагӀа ма летталуш. Де дика Рамзан Ахматович бохуш, цунна де-де хеннара нах. Нах ма яцара, пидораш ю-кх, иштта пайхамаран гонах лелларш санна. Это. Шена и нах иштта хьесталуш хазахеташ верг вац, цигахь ала дезара пайхамар ша таг елахьара. Цуьнгахь дарж дара аьлла, цунна хьесталуш верг таг вац шуна, и шена хьесталуш хазахеташ верг таг вац шуна ала дезаш дара. ХӀокхерчо хӀун аьлла хаьий хьуна? Хьайн юьртара, махкара, хьайн вайшо воккха, хьайн чу диллинарг дац хьан заложительный. Миччахь а ведаш, говр тӀера охьавоссий. Тунтхой юьртахула вообще говрахь вала йиш ца хилла шуна, шуна хаа дуй суна санна. Юьхь лаьцна, иза ойла йист ю. Цхьанний гур воцуш. Воккха стаг вогӀуш. Суна за, иштта, цунна хьал ма гӀатта, короче, иштта оьшуш дац. Аллахо боьра кечъе аьлла шу шун жоьжахати чохь. ХьалагӀаьттинчунна я хьалагӀаьтташ самукъадаьллачунна. Ну, тӀа сразу тӀе хӀута деш доху. Педофил грёбаный. Шайн тӀехӀоьттина куьйгалхо вуй, цунна хьалагӀаттало. Цо а ма гӀаттош ма ву, эй. Алло. Мила ву? Во имя Отца, Овца, Сына, Свиного Уха и Святаго Педофила Музаммама. Хьаверза? Цо шишан тӀе ма хаьа хьалагӀаттина ца Ӏаш. А до мискачун лело гӀиллакх мичахь ду, цхьа предусматривать мисканаг иштта. ДӀаяьлла хӀума юй? Дела дӀа яц, пайхамар таг, хӀара къобал деш ерг таг яц, милла валахь, суна кӀезиг бала бу цунна. Вообще, са чоьш ца дезаш цунна, хӀара шен тунда чу веача, тӀе а хьа а тоьхна Ӏуьллуш йолу хьакха яц, пайхамар ю ша бохуш. Цуьнан шен тундеца гӀиллакх ца хӀоттош йолу мудахко нохчийн къоман хӀун гӀиллакх Ӏамор ду боху ас. И ветеранийн накъостан, Дела реза хила лаьа суна. Оцу канал чу вер ву. Ас ваша страшнанаш дӀадохкуьйтур ду, сборник ю чохь. И хьуна дезаш долу хьадисаш лоьхуш карийна ду суна. Аре, ас и хлеборезка яц. Ткъа нохчий вай гӀиллакхаш бохуш меттиг сан массаза хеза, иза бага хӀара теӀош хӀара, ас церан са дукъор ду кхунна, иншаллахӀ рахьман. Хьо хӀун гӀиллакх хьо бан, хӀун юьйцуш йоккху хьан пайхамар бан, вообще сунда чу ваьлча, вообще тӀехьа меттах йоккхуш яц бан, Ӏуьллуш ю тӀехьа Ӏа а тоьхна. Хьо, хӀокхо Ӏамина аьлла, валлахӀи, сан къоман гӀиллакх бохуш, и бага теӀо, суна чӀогӀа дика хьадис ду хӀара, суна хӀара дуй ца хаьара. АллахӀ реза хила ветеранийн накъостана. КхидӀа а вай цунна Бухари, мила вара, Абу Адель, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, церан шархьаш чохь кхидӀа доьдуш а муха ду хьовса ду, кхин а хаза пикантный моменташ гучу хьовса, кхара хьулдина шуна суна. Цигахь сразу яздина гира шуна скобках. Передатчик сказал, со лох ма яц шуна передатчик. Передатчикан цӀе хӀун ю? Цуьнан цӀе яьккхича, ас айса лохур ю шу передатчик, приёмник, фугас, шайга хьо дира мочура. И ду и, вай, иштта Ӏехош ду вай, и мелочи вай упускать еш ю. Передатчик сказал. Алло, передатчик сказал, аьлла, ас вагӀа леш, суна карор дуй, дуй? Цинца типа дӀадерзош бу уьш, эта строка туда вкинута, чтобы смягчить это дерьмо. Уьш тӀехьа хьалхе хьа а оьхуш, майра гуш ма ю пайхамаран тӀехьа мотт хьоькхуш. Йижина Ӏуьллуш, важа ю хьакха до, император санна. ХӀинца цӀог метта доккхуш яц, шен цунда чу ваьлчи, начальник охраны чу ваьлчи. Йо, цхьа чоьш еана, короче. Может, до буйсан Жабраил ву бохург хила мегаш ву до буйсехь кхохуш улле дӀавижа. Это хьан хаьа мила ву. Цхьаъ чу веана, хӀорш кхин а кхаьрга дика хьаккхер дог даийта. А цундела базин бу и мох передатчик сказал, Мухаммед сказал, боху сразу. Представь, передатчик сказал, Мухаммед сказал. Это не значит, что это всё происходило в один день, боху. ХӀинца со дебил ма йи. ХӀинца со дебилок ю, хӀинца со теша веза кхин цунах. И передатчике цӀе яьккхиш, со хьожур ву, суна нахрен оьшуш яц шу ца везаш. Передатчик сказал, Мухаммед сказал. Просто чу долу, ешиш иш еш. До того йоккха дерьмо ю хӀара. Просто отвращение, со, сайх-сайх отвращение волийла суна хӀо дерьмох. ХӀара пайхамар ю бохуш, вообще, ша лелаш верг вац. И цунна ша просто мел дӀаяьлла хӀума со стороны, хӀара шадерг дойуш волчун, ша мел дӀаяьлла хӀума, вообще осознавать дан а дой те цо. Хьуна войзуш волу пайхамаре, хьо чохь дерьмо чохь веги, вообще, противоположность ма ю друг другу. Ва ма вац, вайга вийцам пайхамар, оцу вега а вийцина. Гайт тӀулбе, гайт мизу тӀехьа воьккхуш лелина шу пайхамар, со цхьа гайт ца бихкана. Мацал, мацал вала муха лела, цхьайтта зудий, и наложница, лайш, пӀелгаш тӀубдайча хилла шу пайхамарс. Цхьа маьнги тӀе вуьйш. Вай нормально, чувак, вара, хьавал вайша, мичахь ву? Хьавал вайша? Уверовать до вай. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, во имя святаго педофила. Аминь. Юха доьрзу вай. Хьаялейша, хьалалера, пайхамар ю боху мудак, мичахь веана цӀе? Кхунах хӀун олу гӀай шуна? Такие олу кхунах. Просто и шена и йина аьлла, осознать ца йолуш ерг яц, иза а яц стаг, и тӀе ца лоцуш ерг. Меня наебнули, лоханули, хьайна луучу маттахь ала. Это. Хьайна луучу маттахь. Ну, факт в том, что йина-кх вайна. ХӀинца вай тӀе а ца лоцуш, кхидӀа а ца йина вайна. А, дера йина, дера йина, дера йина. Дуьненна хууш дерг, ца йина бахархо гӀуллакх ма ца хуьлу. Хьо кхин а йоккха дебил ма хета, хьайна ца йина бохуш хьо лелча. Любой къаман, ма йоккха, просто, да, Ӏехийна тхо аьлла, признаться дан, кхидӀа бан гӀерташ бац уьш аьлла. Хьо вообще кхин а йоккха дебил хета, цивилизованный къаман. ТӀелаца деза, эй, шу нохчий дан а дуй шу вообще, шу муьлш ду? Нохчичо тӀе ма лацара хӀума. Шу цхьа а хӀума тӀелаца, нах цхьа а хӀума йисний шуна чохь? Дерьмо, дерьмо ю алехь, стаг ца йо, ца карайо шуна юкъахь лехчий, педофил, педофил ю алехь, стаг, шен да педофил ю олу кхара, доцхьа яхкел Ӏарбо яц, тӀехьа тӀулгаш вехаш, нехан зударий насил, бераш жуьйш, церан берашах лайш деш, дел йолу. Пидорас, бля, педофил ю ала ца яхьаш, юьйлалле, чу ца нохчи ву боху. ТӀера тилнаш кхетош, са корта баккха йохуш ю хӀара. Хьан пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш хилла меттиг ца ешаш со хьоьху. Хьан пайхамарах, хьан трон тӀехь волчунах теша йо? Хьо вуй вообще, я хьо хьайн зудчун таг хеташ ма яц хьо, къамелаш деш, вуьйла лелаш. Эс коьрта боккхар бийта хьо лоьхуш дуй. ДӀакхойчу вай боху, Ӏадис, дика ездит дезаш нохчийн къоман дукъ тӀехь, яхкел суьйли. Таг боьрша ма хила, забаренна юхавер верг вац, иштта мино юхаваьлча хӀун дара те аьлла, дагадогӀун дерг таг ма хила. ЦӀа таг ма хила, шух, тхойх цхьа а. Юхавала дагадеанарг вуй, таг ма хила вайх, эр ду-кх аса, хӀинца Дала мукъ лахь. ТӀаккха нийят а дийр ду аса, и тоба а дуй аса, иза юкъадогӀуш. Аса нийят ду, аса нийят ду, аса нийят ду, Дела шен дуьхьа Дала мукъ лахь, АллахӀан тӀера, цо яйтина педофили, пайхамар ю бохуш лело грёбаный. 32 Сахьихь Бухари хьадис, 65-й сура, 4-й аят тӀе а тойжина. Шу грёбаный педофил тӀера дӀаделла нохчи ву-кх со Дала мукъ лахь. И соьга ца далийта, хӀокху Дала кхоьллина долу дуьне тӀе лаьтта биттоьрш лелла таг вац, я зуда яц, со дӀаделла ву-кх шуна тӀера. Всё, весет ду-кх шуна, Исраил. Пайхамарниг бахьана роза ши хьожу, бой, буча ца вай. Цундела цо Ӏоштагӏа, цо хӀун до Ӏоштагӏа? Цо Ӏоштагӏа ма дац. 63 шарахь Ӏоштагӏа ца. Со ойла еш, ма, Бухари бо, мудак бо, вукхара дӀабууш ма хилла иза, теша шу. Цо дӀабууш ца хилла, йийр ма яри, шен го баьккхина, пугашуш, волалла, вер ма вац. Хьожа йогӀур ма йи палатки чохь массо а Ӏуьргахь. Вукхара дӀа а хьуш, дӀабууш хилла-кх. ХӀокхунна шечаш, хӀокхо до буда а дахкаделла хи чуьра, оьжа ламаз хий, кхо тел хьатта, меллиг дӀаюуш, подряд, рознаша хьожа йогӀу бохуш. Грёбаный ублюдкаш. Хьийра шуна, Рамзанца ламаз эцна хи мер дара ас бохуш. Вот. Кхин цхьа а хӀума дац шуна. Кхин цхьа а, эй! Бакъдерг дийцича, Рамзан вац. И малина ю шуна хӀокху чу паймар ю боху говно уллехь. ХӀара и Делера ду бохуш лелла ма йий ша, иштта Дала яийтина ю бохуш. ХӀара ша дерг кхоьллинчо иштта де бохуш ю. ХӀара-м до вукху Путинца яийтина яра хӀара пидорас-м. Ну, хӀара пидорас, хӀара ша дерг кхоьллинчо яийтина ю ша бохуш лелла ма ю. ХӀокхунна тӀехь миллионный Рамзанин гӀенах Путин мича тацца, Путин ша йолу ядерный дӀатоьхча лийр доцу адам ма дайна, хӀокху пидорас тӀехула. ХӀара паймар ю бохуш ша леллиг ю шу яхкелла хӀума. Просто ойла Иштта-м, Рамзан, иштта-м, Рамзан, яхкел Ӏарбой церан гӀиллакхаш йолуш, хӀун ю аш лелорг бохуш, цхьа момент ма ю иштта-м. Иза ю, ю, шошне, Ӏа, кӀега мотт хьокхуш стаг гойту цо, цунна полностью, и цунна куьйгаш дуьллуш, кӀел цхьа хӀунда обнаш, мотт хьоькхуш, тӀаккха цо къамел дарх, са чоьш ма ца деша цу шиннах. Цхьана дийнахь цхьаъ дуьйцуш, вукху дийнахь Ӏарбо хьаваийтича, цунна кӀега мотт хьоькхуш хилча, цу Рамзанца деш долу къамел цу Ӏарбочун ший тӀе а кӀел вилчи, са чоьш ца деша цу шиннах. И ма дуй кхузахь дерг. Маца лелла вай дайша? Не то что шаьш яхарам дуьйцуш бац нехан куьйгаш. Шайна яхийтуш леллий вай дайша куьйгаш? ХӀара до, хӀун ю аьлла, Австрихин Ӏаш къанделла вир ду-кх, юхадала дагахь долчу тера дац хьуна кхин аса хӀума эр, къанделла вир ду-кх. Дуьнениг, цхьа нохчийн мотт, дуьне къонах валахь, бусалба хир ву, бусалба валахь, къонах хир ву бохуш. Цхьа дахкаделла, цуьлий цӀаг дойуш, кхин цхьаъ ю-кх иза Австрихин. ХӀун ю цуьнан позывной, хӀун погонялаш ма йикхира. Абу, хӀун ю, ИбрахӀим, цигахь ву-кх и чоьш? Уильям чоьш ву-кх иза, Будулай грёбаный. Нохчийн мотт юкъа а хьоькхуш. ХӀо дермо чохь милла сацийна сацо гӀерташ. Цуьнан цӀе хӀинца цхьанний даг ца йогӀу. Цхьа шай-шай позывнойш хуьлу кху. Цхьа старый мудак ю кху цхьа суьйли. Цхьа нохчийн духар доьхнарг ца вий цо? Арснаби, Арснаби хӀун яздина, Абу-Бакар, Будулай, Шишани аьлла цхьа. А? Ну, и цо деш къамел ду-кх, и цо юкъа догӀу-кх иза. Ас ца кхеташ воций цунах, хлеборез гичи суна гуш ду ша хӀун дуьйцу, ца кхеташ вац и, Ӏовдал вац и. Просто прикидывается шлангом. Эрснаби валахь хьо мила ван, ас хьо яхкелла суьйли ю боху, ахьа къонах валахь бусалба хир ву бара-кх. ХӀокху чу хьан волу Эрснаби хьо, ахьа и хлеборезка шера яккхарах, цо хьо нохчи ву аьлла, цхьа а и яц цунна цигахь. Хьан хлеборезка шера йилла хилар. Хьан волу? Со таг боьрша вац кхунна, ас сайн тайпаниг, ас тӀера хача а яьккхина шуна, хӀо чохь видео дӀа а яйтина, со кхин хӀо чу канал чу диллина дӀавоьдун. Ас сайн къамелан бух ца балабахь. Хьайн къамелан бух ца балабахь, иза дой ахь, таг вуй хьо, къонах валахь бусалба хир ву, бусалба валахь къонах хир ву, болтать дича ма ца тоьй кхузахь. Хьан а йоли, яхкелла суьйли. Суна со нохчи а волуш бусалба хир волуш некъ бийца. Ас хьуна цкъа а цхьа нохчи бусалба ца хилли гойту хьуна, хӀинца а боций гойту хьуна, я цкъа а хин бу, тем более хӀинцачул тӀаьхьа кхин цкъа а нохчи бусалба хир воций гойту хьуна. Со и, аша алар-кх, иза Аллахье Камасутра чохь три времени, хӀун яздинарг ю дӀайоьдуш, прошедшее, настоящее, будущее. Со шу Аллахье трон кӀел фугас йиллина, шу иза Камасутра чохь, иза кхаа времени дӀайоьдуш ю шу Аллахье дермо. Чу чохь нохчи буй, Иза кхаа времени суток хули, времён хули, шу Аллахьан тӀе дӀаделла и нохчи хилар, ас бух ца бабахь, со таг яц хьуна, арсна бе. Хьан йола? Хьо заумный ца хьай до, тумсо хьай, брат, сан словечкаш ца кхуьйсуш, къанделла вир. Бра, аш ма гӀад амале. Петушкиш, бра. Шу вообще хӀу ю, е боккханаг, е жимнаг таг ма ца йолу шуна юкъахь. И хӀу къамел ю ахь йийриг, нохчи вала, бусалба вала, къонах вала, бусалба хир ву. Дела воккха лора хир вац-кх. Е бусалбачунах къонах волур вац вайга, вай нир ихчи эрсна бе. Къонахчунах бусалба волур вац-кх вай. ХӀара дуьне ракам лаьцчи. Ас сайн къамелан бух ца баба, эрсна бе. Хьоьл, хьан педофил умматал, хьан пайхамар бо педофилал дӀаяьлла хӀума ю кхунна со. Хьан вола? Хьан юьлуш шайна-шайна, и шайн Ӏуьрг ца екош, тхьана шайна а юьлуш, шайн петушатный разборкаш, хьеха-меха чекхъетта, раз и навсегда тӀадам буьллу вай. Шун лахь гӀовш кхетта буьллу вай. Кхета, сан головка цигга хьа а баккхий шайна цхьана метте а боллиш. Ну, со ас алаг дуй, ала аьлла бакъдерг дӀа аьлла, дӀавоьду-кх со. Шайна тӀехьа боллиш и сан головка, и ас кхин ца дийцича, шу хӀума нислур далахь, цӀанлур далахь, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Шу хӀу ю вообще, шу хӀу аьлла вай аьшша еза? Къонах вала, бусалба хир ву, бусалба вала, къонах хир ву, нохчи, бусалба вац, нохчи вац. Шайн хлеборезкаш хьовсийша, блядь, шу хӀу нохчи ю? Шайн куьзгана хьовсийша нахрена. Я йоккха, я жима, цхьаъ таг ма ца йолу шу, ей. ХӀинца хӀара воккха ву аьлла, хьо хӀинца гӀиллакх лело деза, хӀара хир наьвича йолалла лелаш йолу. Къонах вала, бусалба хир ву. Дела воккха лора хир вац-кх. ТӀе телла ву-кх сан хьан бусалба динна, хьуна, хьан трон тӀехь волчунна, эрсна бе. Ахьа иза къамелан бух баллалц, вообще, можно тӀе телла ву-кх со шуна. Полна лакхара дуьйна, хьайн трон тӀехь волчун белшаш тӀехь хьалаваьлла, прям коьрта тӀе дуьйна. ХӀетте, хьан йола, хьо чохь вистхила, шу аша ма гӀад амале, бля. И тӀекхуьуш долу, и чкъор дац, хьо къоман пайдехь хир долчу. Тхуна а деза цхьа дакъа къам дӀатекхо. Хьо ракам хӀоьттина, арсна бе. Хьо ду Аллахе барделчу йо, хьо новкъа яьлла хиларх, тхо даха дезаш ду кху дуьнен тӀехь. Тхо доьзалш бу баха безаш. Хьайн тушкам байна ойла еш яц хьо, бидимашти, блядь, суьйли. Кхийтарий хьо, арсна бе? Воккхуй, ма алий, пусар хам ца йоккху ас шу возрасте. Къанделла вир ду кхо. Бух боцуш, даьсса къамел деш йолу пидорас ю боху ас хьо, арсна бе. Хьо а ю, Сулейман, шу шаьлла суьйли ю боху ас. Закаев ю, братья Шмаковы, цара байтам бу кхуьш, ну, уьш боху, Абдурахмана, цхьа фамилия тиллина кхара. Абдурахманова шаьш луьстар хир ду кху пидорасаш дерг. Но татар грёбаный до, Финляндехь хена Ӏаш ерг, любойнаг, ас дӀабоху шуьга, пидорасаш шу боху ас шу. Суьйли яхкелла пидорасаш. Со связехь ву шуна. Шаьш яц аьлла хетахь, связе волуш. Ас чреслаш тӀехь долу чоьш дац, уьш хьоьстуьйтур ду-кх шуьга. Шайн Аллахе царна позу хӀиттина. Деда къайле хьуна яста, дог леттачу маттаха. Сийлахь волчу Далла хастам хьо валарна доттагӀа. Суна дика ваша хилла, ахь хьайн тешам суна ло. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я вогу со. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я вогу со. Нохчи хилла комаьршалла, ши дош хьайца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттабеш. Деза довза чо маьӀнерза, гергарлонаш кхачош деш. Хабарна лоруш къасто доттагӀа и Ӏасилахь цӀе. Хьо хиларна лоруш къасто доттагӀа и Ӏасилахь цӀе. Къонахчунан амалица вехнарг сийлахь вийцина. Шен сий духкуш санна даржехь, цо шен цӀе ца хийцина. Дуй ца барх дог ца дешо, ког лелачу лаьттаха. Хир ву хьо сан даим цӀийца, веза сийлахь доттагӀа. Хир ву хьо сан даим цӀийца, веза сийлахь сан ваша. Нохчи хилла комаьршалла, ши дош хьайца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттадеш. Деза говзачо маьхьмерза, гергарлонаш кхачош де. Хьо хиларна лоруш къасто доттагӀа и Ӏасилахь цӀе. Хьо хиларна лоруш къасто доттагӀа и Ӏасилахь цӀе. Дика байтира. Дала декъал войла массо а тӀедогӀуш керлачара. Дела реза хуьлда, Абакар. Массо а Дала декъал. Нохчийн къам. Дала декъал дойла массо а тӀедогӀу керлачара, Дала беркате дойла. Дала доьналла лойла, Дала хьекъал лойла, Дала кхетам лойла, шен дайша лардойла деза. Цхьа шен хӀума. Амин. Цу тӀе хӀотта. Чоьш хотя бы лойла шуна. Да, хотя бы чоьш надо бы ца хоьттуш, шен хӀуманна тӀе кхечча. Чоьш хотя бы ирхийта. Доьналла хьадогӀур дарий те шуьга? Кхин хӀума дуьйцур дацара вай, полный под корягу йолу дӀа. Хачича дӀалойчу хан дара. Йо, цӀийра тиллинеш бен даккхий хан йолуш ду йо деш. Арабский дерьмо яц туьйранах, цунах Ӏадайна, цхьана жоьжахатахь йогур ю аьлла со бохуш. Машалла. Вогар ву-кх шен ден доккха йогӀу, ян йогӀу. Вогар ву-кх вайга веза. Баьхкан бела перебить вар. Хьайга ас хьаяйтина видео Рамштайниг дӀаяйта аьтто буй? Со Аллах базан тасвел хала моцан собар дел. Жан винс нисел. Наушник. Тедж, машин чур до, чур колонкаш, масана тӀе ма тийс. Лойзар, со мича тасвел ца арзон. За луьйш волуш, ю омза ваьдан теза. 24 на 7 связи, а муй со Аллахит. Передатчикаш латин ба, передатчикаш, куьг пӀелгаш тӀехь, куьг пӀелгаш тӀехь постоянно. Цхьа хӀума эр дара аса. Укхара олу вай, Делах тешаш даций. Вай, Делах тешаш. Дела. Делах тешаш ду, Делах кхоьруш дац вай дара. Цигахь долу хьал ца хаьа боху дерг, цига долу ца хаьа, ца дийцина вайга. ХӀара арабский историяш юй. Магомедди, Ахмедди, Ӏайшат, Абу-Бакар, цхьа араб, мел беш Ӏарбой бу-кх историяш ю. Дин хьо ладугӀуш. Мел беш Ӏарбой бу-кх. Те арабский история. Цхьа нохчий бац, кхин цхьа къам дац, одни арабы. Ихняя культура, обычаи, традиции, ихняя невежество. И мел дерг и ду-кх, аккха, и тӀелаца дезаш, хӀо сабар де, нохчий ма ву. тхан тешаш волу Дела, цо тхан гӀиллакхаш дуьхьал хӀумма а ца боху, шайн гӀиллакхаш леладе боху, шун гӀиллакхаш вон а дац, хьайн гӀиллакхаш леладо хьан. Нормально. ТӀаккха хӀокхара ван сабар делахь, шу тешаш волу Дела, Дела вац, тхо тешаш верг ву Дела. Тхуна цхьа гӀамаршкахь, цхьа пещеран чу цхьаъ ван а веана, къайлах дуй, цхьанне хӀун ду милча. Вот цо и даийтина, тхуна цо и боху, хӀокхунах тешаш деза, шу ца тешаш верг вен вуьйкх, байина-кх цара 270 миллионов адам дийна-кх бусалба дин бахьанаш дуьнен тӀехь, бехк боцуш. Цхьа а бехк а боцуш шайн махкахь Ӏийнарш бу шуна, уьш мел берш байинарш. Цхьа а гӀамаршка ван гӀиртина вац шуна, цхьа а гӀамаршка тӀелетта вац шуна. ГӀамаршка ван а вахана, цига ван хаьа гӀерташ волу цхьа а нохчи вац шуна, цхьа а Византийский империя, цхьа а никто не собирался жить в этих песках Аравии. Уьш эца гӀамаршкахь баха а ца белла, хи а доцуш, хӀума а йоцуш, зуда яло, зударий а боцуш, хӀума а доцуш, уьш бу эца гӀамаршкара ара а бевлла. Шайн дуьненан аьтто лоьхуш ара а бевлла, лелла нах бу уьш. Шайн боьха хӀумаш хиллий тера, шаьш адамаш тӀе хиллий тера, зударий, бераш, цара просто байина болу нах буй, байина, просто ойла йича, стага, зуда, бер дуьш, майра вуьш, зуда, бераш духкуш ю, и зуда хьийза а йой, шен кӀордийча, цхьа нехан зуда юй, кӀордийча шен хьийза а йой, баттахь я шина дийнахь, кхаа дийнахь, и юхку цо, и зуда эц, цунна лелийла дац, цундела кхин цхьа походе ваха везаш ву. ХӀара меттиг гӀала хьаяьккхича, кхин цхьа гӀала ваха веза бах, цунна и зуда, бераш тӀе а хӀиттина, цунна кхидӀа тӀом беш лелийла дац, и йоккха обоз хуьлу цунах. И йоккха обоз хилла, уьш эц, уьш цхьаммо ца лелийта. Церан хьалхаваьллачо ца лелийта уьш, и зударий, бераш дӀадохка дезаш ду церан, хӀунда аьлча они должны идти в поход следующий. Кхин меттиг ю церан хьаяккхий, джихад дан дезаш ма бай уьш. И представьте, цхьа кегий бераш, зударий лела а ца луш болу, меций болуш, царна яа а, мала а еза, уьш тӀе а хӀиттийна, а джихад муха ду, цара хӀун до, цаьргара оьцуш болу пайда, зуда хьийза а йой, дӀаюхку зуда, берий дӀадухку. А цхьаммо а боьрша стага шен хьоьца зуда, бераш хьийзадайта, цо дуьхьало йо. И стаг вер ду и джихад. А и зуда, бер дохкар, и ю и трофей. Аллах обещал богатый трофей бохуш, хӀара шаьш хӀун юьйцу цо? Просто хӀара нах хӀорш хьекъал дуй те, хӀара хӀуй ма боьха хӀумаш ю аьлла. Тем более нохчо дуьйцуш догӀу хӀума цо. ХӀара шаьш открыто цхьа хьекъал дац кхин. Аллах обещал богатый трофей. Вай, и нехан хьаяьккхинарг ца луш, Аллах хӀума хӀунда ца луш? Вот хӀара ду хӀара дин. Дуй? Иштта нахана тӀе а леташ, къаьмнаш тӀе а леташ, уьш халкъ беш, иштта хьакхаьчна бу Кавказе. Иштта Испани хьаяьккхина цара, Сицили хьаяьккхина хилла цара. Уьш Франци кхаьчча, уьш ца кхочуш меттиг ца хилла, уьш дин даржош делла бац. ХӀунда аьлча, ахь тахана цхьа меттиг хьаяьккхича, церан бахам мел ваьлча, и стаг вухкахь, зуда, бер духкахь, и сом хьаоьцу, ахь кхидӀа цхьа хӀума дан дезаш ма ду, хӀума дан лууш стаг ма вац. Хьуна хьо жуьрга елахь, иштта хьо даиман лело езаш, хӀунда хьанал хьарам доцуш, иштта даьржина ду хӀара дин. Вайна цхьа хаза туьйранаш дийцина, тӀаккха вай хӀокхаьрца цхьа хазниг бен вайна хиццалц хьакхаьчча дацара хьадисаш, Къуръан ца довзара вай. ХӀара ма-дарра дойуш вай, хӀара кӀур юкъехь вай нохчаш довма дац. ХӀара иштта кхетам чу даьхкина. Ну, вайн юкъехь хӀара ца кхеташ нах, кхетар боцуш нах бу кхара боьхалла кхидӀа а ерзош. Вот. Ша шайн и нохчий ду ца бохуш, шайн дукха беза эца махка дӀагӀахьара шу, но шу цара тӀелоцур доций хаьа, шу тергал дийр доций. Иштта эца гӀамаршкара яьржина боьхалла ю, яьржина, хӀунда аьлча шайн гӀамаршкахь баха цхьа а ву. Зуда яло зуда ца нислуш, шайн цхьа педофилический наклонность йолуш хилла нах бу уьш. ХӀунда аьлча цхьа меттиг хьайоккхуш цигахь, уьш хьийзош, иштта цхьа акха хӀума ши цхьа къинхетам боцуш хилла нах бу уьш. Вай цхьа в лучшем свете представлять беш. ХӀан-хӀа, мегар дац. ЭгӀадайта мегар дац, нохчо эгӀавайта мегар дац, хӀунда аьлча хьо эца хӀумаш тӀехъоьцча, хьо цхьаммо нохчи ву эр вац. ЮьхькӀайча хир вац, хьо юьхьӀаьржа хир ву, суна юьхьӀаьржа хи ца лаьа. Цхьа арабский историяш ю до, цхьамма йийцар бохуш, суна ца лаьа. Со ву сайн дегӀах, сайн хӀуманах кхетамах жоп ло. Соьгара ду хоттур ду, цхьа юьхьӀаьржа вац, со ву юьхьӀаьржа хӀуттур верг. Цундела суна ца лаьа. Мне эти арабские истории нужны. Цу юкъехь цхьа нохчи хӀума дац, кхин цхьа къоман хӀума дац цу юкъехь. Одни арабские истории, тем более, цхьа юьхькӀайча волу ма дац цигахь. Цига цхьа гӀиллакх дац, чу ваха йиш йолуш вац, цхьа хӀума дац, къинхетам бац. Зударий хьийзо мегаш бу, бохка мегаш ду, бераш хӀума мегаш ду цигахь. Богатые трофеи. Цунда чу аьлча, хьайн башол Ӏатоь Ӏуьллу-кх хьо. Хаза гӀиллакх ду пайхамаре, педофил грёбаный. Меттах дӀа ца ваьлла-кх, цунда аьлча, представь, суна и гӀиллакхаш дуй, Делера эццал осалам хуьлийла дац, вай тешаш волу Дела, хӀара сотни миллиардов галактик ваьлла, хӀара мел долу дуьненан хӀума дуй управлять деш волу стаг, представь, Цхьа Ӏарбийн махкахь, цхьа хӀуманаш дац, цхьа йоьху хӀума яц, цхьа жуьлиг ю, цуьнан богатый трофей я шен. Шен метта хьаяккхахь трофейш хир шу. И трофейш ю, цо шен тӀехӀиттина жоьлгаш яц, цара хьаяккха зуда хир бу шуна, бахам хир бу шуна, представьте, нах муха эгӀош хилла цо. Аллах дан ма биша, Сесар гӀенах аьлла шега, представьте, до, цхьана крепость тӀелетташ вара, йон Сесар гӀан гинера шега, гӀан аьлча Сесар Аллаха шега хаам бина, хӀинца хӀара хьаяккха хӀокху трофейш хир шу. ТӀаккха цара хӀун ду? Представьте, Аллах гӀо деш волу стаг вац, планировать ду-кх. Цхьа крепость хьаяккха езаш ю. Цхьа Ӏуьйра нах балха боьлхуш болу нах бац, белаш меттигаш яц. Планировать муха ду хьовсийша, Аллах гӀо деш ма дац. Оцу соьга олу сам тӀехӀиттина жоьлгаш хӀокхеран кадала хӀума хир ду. Цхьа боьрша нах, зударий шайн поле тӀе боьлху, вороташ дӀа а йоьлла, крепость лара а болу хӀума даьлча. ХӀара санна жоьлгаш яхь, уьш тӀе ца летий, дина цара ларбала крепость. ТӀаккха и нах шайн полеш тӀе дӀабоьлху. Уьш къахьоьгуш нах. Уьш тӀемалой, тӀемаш беш, армеш йолуш нах бац уьш. Но шайн цхьа тӀелатахь аьлла, шайн цӀахь герз хӀума ю церан, но цхьа арми, цхьа тӀемаш бан хууш нах бац уьш. Уьш шайн полеш тӀе боьлху, шайн полеш тӀе. ХӀунда аьлча хи дилла деза, финик ю, кхин хӀума ю. ТӀаккха жуьлго хӀун до хӀинца? Вай план туху. Вот. Цхьана яьнниг Абу Хьасан, ахьа хӀун дийр ду хьо, до полеш тӀе баханчара тӀелетар ву. ТӀаккха эцу крепость чу хьо Абу Къуддус, Абу Халид, хьо эцу крепость чохь бисинчарна тӀелетар ву. Планаш тухий, иштта до полеш тӀехь болу, цхьа хӀума дага доцуш болу нах бац. Шайн белаш метташ тӀелетий, уьш бой а, зударий бераш хьалаоьцу, уьш крепость чохь бисина кӀезиг бу, хӀума дага доцуш, уьш тӀелетий, церан бахамаш хьа а бохий, и Аллахас и трофейш ю кхарна обещать. Цхьа къахьоьгуш хилла болу нах бац, церан бахам хьа баккхар, оцу и трофейш обещать. ХӀокхарна Аллаха цкъа а елла хӀума яц. Хьаяккха езаш хилла кхин. Магомедин цо ца елла тӀехӀиттина жоьлгаш. Всё им приходилось отбирать. Цхьа белла бу. Митра, Митра, аят дала дайа суна. Помогите Аллаху боху. Представь, Аллах хьуна луьйш верг. И Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. То есть кӀажош чӀагӀдийр ду ша. Мел цхьатерра равноправный поддержка йий, ахь Аллахана гӀо до, шарипат дӀахӀоттош, цо хьан кӀажош чӀагӀдо. Кхин ни хрена ца до цо. Кхин тӀе ахь хьаяьккхинарг йий, цунах 20% Аллахана охьайилла езаш хьуна. Бурак тӀе а хаьна, хьалхьош, цхьа хиг-хиг ву-кх цига, да, цуьнан? Аллахьан дӀатов. До Каабера цӀург йолуш хилла, цӀург ваьлчахьана Аллахе цӀургахь ма вуй. Нохчашна и дин ца оьшу, хӀунда ца оьшу аьлча, хӀокхара цхьа джихад бохуш, нохчаш кӀел а кхиссина, нохчаша бина болу тӀом шайн маьршо ларъеш бина тӀом. Вайн цхьа Аллахо трофейш обещать ца йинера шуна. Вайна ша гӀо дийр ду ца баьхнера, хӀунда аьлча иза тӀом бочарна, иза халкъана шайн цхьа гӀо ца хилла хаьа, тӀем тӀе араваьллачунна, трофейна араваьлла цхьа нохчи ца хилла шуна. Но цхьа жоьлгаш яра вайн долу, джихад хӀара бохуш, цара яра иштта хьаяккха мега, зуда хьийзо мегаш ду, уьш хезна вай. Дагестан чу лелларш тхан юьртанчаш бара трофей ялош, хьабаьш, хӀунда яьлла яра, трофей ю бара цара, Аллах магийна. Трактор яло, машинаш хьаяло. Но и бали йолу. Аллахьан тӀера, цара тӀера дӀаделла ву-кх со. Нохчаша бина болу тӀом шайн маьршо ю, шайн маьршо, шайн махка ларбан. Бина тӀом бара шуна. О, цхьа трофей шен, Магомед сан трофей шен, хӀара важий зударий тӀелетта, зударий бераш дохка не. Цхьа нахана тӀелетташ, нохчаша бина болу тӀемаш иштта бац, йоккха разница ю шуна вайн. ХӀара вай, хӀара боьхалла чохь яржа а йина, хӀара нохчийн къоман национальное особое движение бехке шуна вай, хӀара боьхалла ю. А трофейш хӀара иза бохуш, нохчаша трофейш бина бац, нохчаша шайн махка ларбан гӀерташ бинера шуна тӀом. ХӀара боьхалла вай кхета ца кхета яра, даиман вайн хир долуш ду шуна. Вай нах ца хуьлий, вай нохчий ца хуьлий яра, хир долуш ду шуна. ХӀара боьха хӀума шу вайн яьржина, хӀара кхахьташ ваха чу даьхкина, хӀара идеологаш, ас мала виц ас, цхьа накъост схьавеа чу кхуссур ю ас и кхоло обращение цхьа хаза ца нисъелла цара, хӀунда аьлча цхьа сихлой. ХӀара кхаьпнаш ду вай, мел ю, Казахстанера, Иорданера, хӀара цхьа молланаш ду бохуш, кхаьпнаш чу даьллера вай. ХӀара вай цхьа маьршо некъа тӀе дойтуш ду, хӀара маьршо вайга дӀаяккха, нохчий маьршо аьлла тӀе дойтуш, хӀара цхьа бусулба дин аьлла, хӀара цхьа мел долу дуьнен тӀера кхаьпна чу даьллера вай. Цара вайн тӀехь динарг гуш ду, вайн ца кхетий, хӀара къам дӀадер долуш ду шуна. Ну, хӀара вай хӀара ца далийта, вай къахьоьгур ду. ХӀара кхаьпнаш цхьа дика ду, хӀара гучудевлла хӀара кхаьпнаш дуй. Уьш уже гуш ю. Но цхьа хӀума ду, хӀара мел долу кхаьпна дагалаца дезаш ду шуна, кхано кхин эхь ца ечуш, перебуц дан гӀертар долуш ду шуна, хӀара кхаьпнаш дуй, кхин эхь ца хеташ дуй. Хьо Европе хьадаьхкина ду шуна, уьш хьадахкийтина ду шуна, хӀара кхаьпнаш дуй. ХӀунда аьлча цӀахь уьш лалуш бу, цӀахь къам охьа а таӀийна, армица мел веа молланаш совбовла маьждигаш дина, юха хӀара цхьа къаьхьа шо Европе хьадахкийтина цаьрга, кхузахь дуккха нохчий болу де хӀокхарна тӀехьа. Цхьа хьега ду йош, иштта хьадахкийтина ду шуна хӀара кхаьпнаш кхузе. ХӀорш балкъат деш, хӀорш белхийта суна, суна цхьа воллуш хилла волу стаг варий, суна шен ма хилла, суна дуьхьал со вуьйцуш, къахьоьгуш хилла волу. И стаг шен цӀе а оьхуш, лелаш ву, цӀе йохур яц, цӀе а оьхуш, лелаш ву кхин. Суна дуьхьал хӀокху чохь къамел деш волу стаг вац, цӀе а оьхуш, лелаш ву. Суна и цхьа къамел хьакхачийтина суна. ЦӀе а оьхуш, дӀалелаш бу-кх и нах бац. И нах эхь ца хета царна. Уьш аса Кадыровна тӀе а оьхуш, лелаш бу-кх и нах бац. ХӀокхахь цхьа къамелаш деш дуй. Со вийца ца оьшу, ас вийциг къоман маьршо ю. Со муха вуй, со хаза вуй, иштта вуй, со хаза хуьлу хан дӀаяьлла мел, дӀаяьлла сан хан. Суна тӀехь хӀун ю, со цхьа бахам тӀехь ваьлла цӀе хазумаш кечъеш, тӀеваьлла лела гӀерташ вац, хьуна тӀехь хӀара ярий, важа ярий. Иза оцалгаш ма ду уьш. Ас дуьйцург дуй, вот и. А вай цӀахь гойтург хӀун ду, ас дуьйцуш волу къамел юкъе цхьа дешнаш хьахаьттина, уьш ду телевидени чохь гойтуш, шаьш нах делахь шу де, ас ма-дарра, ас мел дийцинарг дийцийша. Ас дийцинарг мел полностью дийцийша, шу нах яц, шу цӀахь еш, шу телевиденехь еш, хӀун дац хаьий? И дийцахь ма ца дац, юкъера. Цхьа иштта цхьа 20, 30, цхьа иттех секунда деш, иш юкъа воккхуш. А важа дийца. А дуьйцур ма дац. Суна минца хабар даийтина иштта, ӀатӀе бара хьоь, хӀара бара, важа бара. Не, ас бах, со ӀатӀийча, шу Ӏай Ӏад. Шу ма дац Ӏадаш. Со-м уже шу Ӏад дац а Ӏийна, вистхуьлуш ма ву со, ӀатӀийр ваша вари. Шу хӀара кхаьпнаш дуй, хӀара нохчийн къоман тӀехь лелош дерг дуй, я же дукха ма гина суна. Хетий шу? Аса ца гина хӀара дац. Ас сравнивать ма дан делла суьй хӀара хӀумаш дуй. ХӀара моттарнаш лелош, хӀара мотт бетташ берш, цхьа ямартло лелош нах гина ма бу вайна. Шен сом хилчахьана хӀара Ӏедалехь болу нах хӀорш, эца бахам бу уьш, мел бехаш Ӏаш бу уьш. И бахам тӀе муха кхаьчча уьш, нохчийн къоман цӀий тӀехь кхаьчча ма бу уьш. Кхин ма дац. Именно нохчийн цӀий тӀехь дуй, нохчийн къоман тӀехь къахьега кхаьчча ма бу уьш. Хетий шу? Иштта ду кхара. И муха хиллехь, Дала шен бакъо елча бен цо хӀума дина дац. Не, да, вай хӀо, никехь дина олуш хезна суна цхьана агӀор, 9 шо кхаьччина. ТӀаккха юха шен дегӀ 16 шо кхаьчча дуй, 15 шо кхаьчча дуй, иша хазна хилча шена цо дӀайо дӀайигна олуш хезна суна цо, и ша волчу хӀусаме. Цо ткъа 8 шо кхаьчча, ткъа 8 шо кхаьчча мах бина цунна тӀехь. Цул хьалха цо, цуьнан шен бераш юкъахь хилла и. Цо, цуьнан ца дина, цунна 19 лет кхаьччи, Ӏайша, цу Мухьаммад пайхамаро мах бина шен дола яьккхина. ВархӀе чу боху кхана. Не, брат, суна мел дика ю шу, хай, шу, ХӀа, бакъ дац. ХӀунда эцу хенахь болла, Ӏарби махкара ю, Ӏарби. Ма ца бара. И 15 шо кхаьччи, 19 шо кхаьччи, доккхи хилла иш. Дуй? Цундела и цхьа хӀума дуй цара, и цхьа жуьгташи, Иран ю дукхахъерг, Иран ю хӀунда? Ирана гуттар а Ӏайшана, Абу Бакрана, Мухьаммад пайхамарна, Ӏусман бин Ӏаффан лийш бу уьш тахана тӀе кхаьчча. Аллахьан тӀе тӀелаг бу. Полиция. 17. 17 дара цунна боху. 14 лет, конечно, кукол ловзор ду цара. Са чохь йолчу йоӀа ловзадо, 17 шо долуш. Цунна куколш хӀинца ду чохь. 13 шо долчунга ловзадой хьан йоӀ во чохь, цу куколш тан. Алло. Эцу куколш тан 53 шо долчунга ловзадой те хьан йоӀиг? ХӀинца ас дуьххьара ялийна хилла йолу зуда яц. Соьгахь еана, соьгахь йолуш 19 шо кхаьчна. Цундела. 16 шо ду. 53 дарий? 53 дарий? Ирхчун. Соьга еана ши кхо бутт бале. Вай, мегаш ма ду, цундела. Ду, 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 мегаш ду шуна. А, суьйли, нохчийн мотт буьйцуш болу суьйли шаьлли мегаш ду, а, давай. Педофили йоккхой, давай, давай, сих. Магош ду. Короче, и Прямо цунна кхочка дӀанисош хьаялор ю вай. По сумме педофила грёбаного. А адрес яхча, тхо Афганистан хӀуьнех дина кабу бахьа цхьа тӀай бохьа ду тхо гӀоли, да? Афганистане Аллах вуй, тун трон кӀел фу гаттилани тихана Ӏаш со ву. Хеттарг муха ду хаьий хьуна, Мишко и ма дийца боху иза, ша марехь кийчо бахарх Мишкас. Хьаьнгоьчу? Йо, яхче педофилия, нохчи мотт буйчу. Де, пидорас шу боху шу шаеш. Шу пайхамар ю пидорас, шу ю пидорас. ХӀара къамел дуй? Шен нуьцкъ кхочу баре, хӀо къамелан дуьхьало ца еш, шег ю пидорас боху ас. ХӀара къамелаш кхаьрга дойту шег ю пидорас. И кӀай мажиг, а мел аьлларг, а мел ца аьлларг ю бала, ас тӀе чӀагӀо йийр ю кхунна, цунна юьхь дуьхьало. Афганистанехь ву олу. Олу дера, шу нах йоцу дера олуш ма ду аса. Со миччахь хилча шу суна, со скотч царна дӀавихкина хилча шу цхьаъ тӀе яр йолуш ма яц. Петушкиш. Ваша хӀоттий, Рамштайн? Мухьаммад, насихьат деш. ЦӀе хийцина мунда. Дел диа, гӀес хо, цӀа собар диа, цӀа со ара валита, ас со сон карорун юха ас хьай. ХӀаром лелош вуй ца хиъна суна. Дуке, дела, прямой эфир, связи ваккха, дела, мел йоккха приход тире, хьа. Прямой эфир, это? Сон номер, это рюк. Алло, вообще йоккха приход тире. Номер яйта йо хьайн кароьчу, соьца къамел тхойшин цо охьакхуссу, со тӀаьхьа вер ву моттаро. Суна дуьхьал кхийти, из со Ӏагиш за километр, со воде къайла яккха, ну, ас и лоцур ву, Цна дин догӀар, мотто ориг сообщенеш хетан, налочкъуьйтур ву, ма дийца. Сапирович номер хьалу, ас туьнга телефон тур ю. Хьо хӀу дуьйцуш лелаш йо, петушок аьлла. Буто, хӀунца ерна ости, хьуна жинаш арадохуш, цу На, Буто, ту дӀахӀоттавел, Рамштайн? Рамштайн, дӀахӀоттавел, ваша, ас ша беш бу, ну, хӀара кхинаг ву, дӀахӀоттавел. Мы женили тебя, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам бывших ваших сыновей, аьлла. Аят ду, муха хӀума дац. Не, ши чохь лаьтташ дац Къуръан тӀехь яздина? Ши чохь лаьтташ аят ду-кх Аллахо даийтина. Хьайна хууш доцча, хӀума хӀума дуьйцахь. Дера ду-кх Аллахо даийтина аят ду-кх. Пайхамаро шен дайши ваъ ялийча, цунна доьссина аят ду специально даийтина. Хьайна хууш доцча, именно Аллахо шуна юкъара эхь дӀадоккхуш шуьга ялийтар аьлла, аят ду-кх Аллахо даийтина. Хьайна хууш доцча, хьо нахана гарзанаш стенна уьхкахь хьо чохь? Со гарзанаш уьхуш вац, къамелаш иштта ма де, накъост. Хьайна хууш доцча, Аллахо даийтина аят долча хӀунда дац, яла мегаш ду я дац аьлла, дац Къуръан тӀехь. Аллахо магийна ду-кх шен дайши ваъ яло. Миша, Сабаде, бехмара цӀа, ос висхилита, сабаде хьойгва чу. Хьажа, хӀинца Аллах дерс магийна, элчо магийна. Ну, элчо ма боху, элчо боху, магийна ду, ма яли, хениг яли, хӀунда аьлла цо? Тахана вай цамгарш ю, иштта дӀаялийтархьама, бас ялийтархьама. Да, Аллахана хууш ца хилла, цо пайхамаро ялочен цамгарш ю ца хаьара цунна. На сабаде, сабаде. Хьажа дукха вахарг, хьажа хьо дукха вахарг, валлахи, биллахи, таллахи. И Мухьаммад пайхамар лел меттигаш ю суна сиарабе, эццахь ниссан шарӀин муса. Дера ду хьайнах, валлахи, ина, цер арбе. Ас худа деза, хьуна кхига хьайна аьлла, хьуна гол хӀоттам ца веса. Магийна ду, хениг яле боху, кхин тайпаниг яле боху. Алло. ХӀунда и цамгарш дӀаялийтархьама. Пайхамариг хӀунда ца аьлла цо тӀаккха хениг яле, Аллах. Ла илаха. Мухьаммад пайхамар ци хьайс равнат ма вай, хьо дукха хьай. Ва, и ду-кх ас, правильно, собар де, пайхамарцам ишша долу бер а далин, пайхамарцам ишша долу бер далин. 30 сов хьадис ду, достоверный, сахих хьадис ду, 30 сов. Бухари, сахих, Муслим достоверный дац, дац? Бухари, Муслим достоверный дац, дац? 6130 хьадис дӀадеша. Бухари, Муслим чуьра 6130 хьадис дӀадеша. Собар де, Мухьаммад пайхамар. А, паникаш хӀунда йохуш ю? 19 кхача тӀе бесо. Алло, цхьа 19 ца олу, цхьа 18 ца олу. Ӏайшате ишша хилла. Ӏайшате ишша. Бухари, Муслим, достоверный 30 сов хьадис ду, Ӏайшата иза шабан ца хилла. Сан верг вуй, я Мухьаммад пайхамар бехвийр вац хьуна. Бех ас ца вой, Бухари, Муслимс бехвеш вуй. Бухари, Муслим, 6130, 5133. ДӀадеша, 5100, дӀадеша, хьадис, дӀадеша. Ва ара хӀунда воккхуш ву со? Хадиш, да? Ва де, хьадис, Бухари, Муслим хьадис далич, ас хӀун дан бехвеш ву пайхамар? Со Бухари, Муслим чуьра хьадис далош ву, ас муха бехвой? Хадис маца ду ду? Хьадисан Къуръан маца ду, хадис маца ду? Ас оха, пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьллачул тӀаьхьа бай Къуръан даздина дац, пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет даьлча бай хьадис даздина дац. ТӀаккха хадис дон, хьуна хаьа цига достоверный дуй дац. ТӀаккха дика ду, Бухари, Муслим хьадис дӀадаьлча, ламаз муха дан волла? Не, я понял твою мысль, цхьа жим ладогӀийта, да, ладогӀа, ага, дон, хьоьга. Давай, давай. Ала вита ма ца вита, дон. Да, и шадол, и математический расчёт дин, иштта хӀун дин, хӀара дуй, важа дуй, охана оцу хенахь и хилли, важа хилли, чувогӀуш волу хан хилли, и дагардича, дон, и подросток ма ю цигахь, дон, хӀуьйза, тӀаккха, хадиж, тӀаккха, а как это получается, ишша дуй, они доказали уже историческими моментами, да, где как, что она была подростком, тӀаккха цунах лаьцна хӀун эр ду? Хьан ду подросток? Естественно, дон, тӀаккха. Бухари, Муслим бала болу ла валло. Нет, то, что она совершеннолетняя уже. Бухари, Муслим цунна ишша хилла боху. Хьо царна дуьхьал вала волуш ву, церан хьадис отрицать валло. Ишша аьлла яздина дац цигахь цунна, ишша. Дера ду-кх, дера ду-кх. Хьаделла 6130 хьадис хьаделла Бухари, Муслим чуьра, дон, сборник чуьра. Достоверный, достоверный хадис. Хьаделла хьадис. Хьаделла хьадис. Не, Къуръан дац и, короче. Ва ас кхин дуьйцу хьуна, ас 32 хьадис ма ду достоверный, цунна ишша хилар. Хьажан, дика ду дила, ас цунах лаьцна, шичох лаьцна али, ас хӀума аьлла тан да. А, шичох лаьцна, ала, цхьа нохчи вуй, цхьа шен деши йоӀ аьлла. Вац, цхьа лар тӀехь вац, тӀаккха лар тӀехь, пайхамар лар тӀехь ца хилла, ца хилли? Не, вай Ӏадаташ ду, вайн мегаш дац. Вай Ӏадаташ дац, вай бусалба дин дуьйцуш ду, пайхамар вуьйцуш ду. Бусалба дин ду, бусалба дин дац, бусалба дин дац. Пайхамар лар тӀехь ца хилла, шен деши йоӀ аьллина волу ца хилли? Не, вай нохчаш юкъахь дац и лар тӀехь. Вайн дегаза пайхамаран хӀунда, хьабарде, дегаза вайн дег пайхамаран хӀунда мега? А церан шайн гӀиллакхаш ду, Ӏарбоша ду. А, церан гӀиллакхаш ду уьш, дуй? Ду, церан Ӏадаташ ду. ТӀаккха ахь хӀун дан лелош ду церан и боьрша доцу дин? И динний Ӏадаташий киг ма де тӀаккха, Ӏадон. Не, собар де. Пайхамарца лелийнарг, собар де, суннат. Пайхамарца лелийнарг суннат дуй? ТӀехула хьоьга цхьа хӀума аьлла ма дац, ас стигланаш, латтанаш кхоьллинчу Аллахо ца аьлла ас хьан. Ца болу хеча, кхара. Ну, дуьхьал кхетта хӀун дийр ду аша тхуна? 6130 хьадис дӀадеша. Бухари, Муслим чуьра 6130 хьадис дӀадеша. Собар де, Мухьаммад пайхамар Ӏайша. Паникаш хӀунда йохуш ю? 19 кхача тӀехь бесо. Алло, цхьа 19 ца хилла, цхьа 18 ца хилла. Ӏайшата ишша хилла. Ӏайшата ишша хилла. Бухари, Муслим, достоверный 30 сов хьадис ду, Ӏайшата ишша бан ца хилла. Сан верг вуй, я Мухьаммад пайхамар бехвийр вац хьуна. Бех ас ца вой, Бухари, Муслимс бехвеш вуй. Бухари, Муслим, 6130, 5133. ДӀадеша, 5100, дӀадеша, хьадис, дӀадеша. Ва ара хӀунда воккхуш ву со? Добрый день. Хадис, да? И муха хиллехь? Цул хьалха цун шен бераш юкъахь хилла и. Цун ца дина, цун 19 лет кхачи, Ӏайша. Ца дина, ца дина. Эхь йоккхуш Ӏаттийтан. Ца дина, цун 19 лет кхачи, цул хьалха. Ца дина, эхь Ӏаттийтан. Цун ца дина, цун Да, я, чу цаллаг ца таг. Бе къинтӀе нохчи. Ну, асар дир мо, асар майр витер йол шушун. Дал мо, асар дир мо, сайн тӀе лочун. Цо нехрина 19 шо долчу дуьне дийна ца гӀаллакх. Вад лаьтта хуьлу, цо Ӏайшаца долуш малин. Таг яц бо, ас ар дир мо, шайн тӀе лочун. Аша ма йича ша верг бехвалар нийса дац, со бехвала кийча ву боху ас сайн дайши дуьхьа. Бехвалам ца суна. Бийд бац там дӀател болу, и хила реза ву-кх со, сайн дайшан тӀе а хӀоьттина. ХӀара дира мочу волу сайн дайша ас шуьга бехбойтур бац боху, со бид хила дӀавала реза ву-кх со. Биди дечул сий ца деш хьо динойнаш дӀавер валахь, со сайн дайшан тӀе хӀуттуш ву, суна шу мнени, шуна хетарг, шу да переживанеш, шу пайхамарс тӀулгаш хьоькху меттиг яц, вообще цига даже калышит деш яц шу переживанеш. Хьажал, ас хьайн дӀаяйтинарг. ТӀаьххьара хийца ца хийцинехь, хийцинехь карор ю вай. О, дӀавала, дӀавала, дӀавала. Ас бан бу буял диверсионный насихьаташ дийр ду гӀаьнца. Ас, во-первых, такие инсан, да буя эшкал туш бу, ас нан бокънаг бац. Динош далати, юхи динош далати. Кхетира? Да, да. Буто, але, лай хӀун цер, эц накъостий, важа ахь хӀун жинаш арадохуш хиллаги, Сулейманов Жамбулатти. Просто цхьа Закаев, ша берш боху, цхьа те тум цога хьажа. Физиономи цхьана дуй, цхьа шеллин кховш вуй аьлла. Варандо аьлла гуй, варандо аьлла гуй, Турция хьехамаш беш ю. Иза шейх Яхьъя бо, къотӀаллин хӀумаш ма ю уьш, дуьхьал суд ай, дуьхьал ай, царна никахь хӀиттийна, ейтина къотӀаллин хӀумаш ю. Сайн наной бац? Аз яццин дуй. Хьол а зударшер каналаш чу хайн Ӏаш ю а гази. Ша Укх бога жа. Чу яьлла, группа поддержки ю кхин цхьа суьйли. Суьйли йоӀа ю. И кхин цунна да таг яц, нохча валахь. Важа нохча мотт буьйцуш, нохча вуша бош. Кхин цхьа у ас сай, соьгахь йолуш, дайча кхаьччакх. Ловзийча хӀун ду игрушкаш? Игрушкаш ловзийча хӀума дац. 14 шо долуш, цуьнга 53 шо долчунга ловзадайча дуй хӀума боху ас. И нормально хета шуна? И дуй шу чохь бамбас нормально ду, бар 6 шо долчу йоӀ. ЙогӀуьйтур ю, яла йур ю ша, бар бамба педофил грёбаный, бамба признался. Попытавшись защитить аморального ублюдка-бедуина 7 века, бамба сам, шу нах дуй шу ар къамелаш деш деш, шу ар нохчашна юкъахь нормально ду моттийта гӀерташ деш. Шу хӀокхунна жоп дала дезар ду шуна. Шу нохчийн къоман цӀарах хьа а яьккхина, хӀокху Европехь бара, кефирский харчий уьш, тхуна бусалба дин дуьйцуш, шу проституткаш кхузахь лелийтар ду шуна мотт а, и бакъ дац шуна. Ас бакъала а боху шуна, шу дӀакхойчу шуна. ДӀадаьлла шуна. Шу с вечным запретом во въезд в любую цивилизованную страну, и дахкаделла шайн суьйли цӀоган кӀел мийра а бечу, ара хьокхуьйтур ду шуна хӀокху чуьра. Ӏа тӀе дӀайолу, тхо къоман маттахь ма дийца и дерьмо. Со хӀинца ваханера-кх со юха. Цара дина юха хьакхойкхура ву аьлла, юха криминальный полицино тӀекхайкхира со Дермашка. Ваханера-кх со полици. ТӀаккха кху цхьацца сайна яздина долу хӀумнаш шен, уьш дӀа а гойтуш, ну, царна масийтта сохьтехь цара хоьттуш вопросаш луш задавать деш. Ас бах цаьрга, хӀара накъостий гой шуна бах, цара хӀара хӀорш буй уьш? Цара дӀагойту, цара мажа ваьшшина, хӀара нах шуна бале бойур болуш бу шуна. Уьш тӀе хӀунда оьцу аша аьлла-кх ас. Уьш ю шуна хӀара хӀумнаш аьлла, йоккха чохь хӀара цхьа къамелаш деш, яхкаш йолу хӀумнаш яц. Цхьана бета кхаа-деа сахьтехь, кхаа сахьтехь. Леци нан боху, может, папка хьабилан волуш ву-кх со, дуьйш. Цундела хӀара нах барий, хӀара кхузе хьадаьхкина долу кхахьпанаш дуй, цӀахь болчарна долу дац, но кхузе хьадаьхкина долу кхахьпанаш дуй хӀара. ХӀумаш еш, хӀара яздинарш мел беш, хӀара гой хьуна бохуш, ас дӀагайтина, юха цара шаьш кегайна, шаьш уже лаха а леха, хӀорш буьйцу ахьа хӀара, хьагайтина суна, да, хӀорш бу шуна аьлла-кх. Ну, хӀара кхахьпанаш дуй, кхузе а даьхкина, цӀера хьа а яьккхина, хьа хьовсийна йолу дуй. ХӀара цӀахь тӀом баьккхина хӀорш ма бу, хӀара нах и дош хьакхийрош, жихӀад, хӀара иза, хӀорш баьхна, хӀара хӀумаш яц, хӀорш ю шуна, аша дӀагайтина, юха цара шаьш кегайна, хӀорш бай, хӀорш бу аьлла, дӀагайтина, хӀорш бу шуна аьлла. ХӀорш кхузахь подрывной деятельность, хӀорш бу шуна шу 10 шо, 15 шо даьлча, бале бойур бу шу аьлла. Ам гайтина, вот иштта маца дуй. Цхьа кхо-диъ де хьалха дукха хилла дац. Къамел хилла, цара криминальный полицин бахка а баьхна. Зуьйдара, шу буьйш Ӏаш волчу иза посташ ю Ӏаш, ку-ку аьлла, хӀума яйтина те Ӏаш, ку-ку аьлла, полицино яйтина. ХӀинца шаьш хьан гӀуллакх доккха Ӏедале дӀаделла. Шайга Кхечу пачхьалкхашкахь дерг шайга лислур дац, кхузахь кхин пачхьалкхашкахь нах бу. Цара соьга хьайгара цхьа а хӀума ма де, хьайгара угроза ел хӀуъа делахь, но хьайн защищаться деш ву дайша, шу шайн далуш долчу шаьш накъосталла дийр ду аьлла. Иштта масийтта хьал ду къамел хиларх. ХӀунда аьлча кхара цунна шаруш хьакхе хьийта йолийла шу кхара. ХӀара важий изий бохуш цхьа кхе. Ветеран, вай цхьа а далахьара, вай цхьа а далахьара, маьрша а далахьара, кхузахь шан ровно шайн хвостехь Ӏийр барий, кхузара кефир. Бай, со кхара кхоьруш, со вац, Дела вац. Со единственный кхара, цхьа теш-бехк ямарт со кхара. До Магомед зина кхера, ямарт бу теш-бехк беш, иштта нехан бахам зудуш тӀерчул таг вац, цхьа нехан зудуш тӀе бахам тӀерчул таг. Мел боьха хӀума хила веза, кстати, уьш дӀабийшина болчеран, или шен полет баханчеран, тӀаккха и шен тӀаьхьахӀиттинчу веллачка, вайна хӀинца хӀара хьаяккха, Аллаха хӀокху трофейш обещать дича, хӀара хир ю шуна бохуш, ял ву таг вац. Ямарт бу таг, вай цӀа тӀом бина таг ма вац. Аса дуккха истори ешна аса, Ӏамийна аса. Наполеон ахь вийча, цо йина йолу сраженеш. Хьокхарна хӀума хӀоттара. Шаьш нохчий оха чухула Аллах вац. Через него, короче, главный террорист вуй кхай трон тӀехь волу. Ша шашлык йийр ю шух бохуш волу. Цуьнца царна вай охьа а тховӀина, короче, через это дерьмо нас гневом быть покорными рабами, Аллах реза хир вац вайн бохуш. Аллахана тӀе дӀаделла ву со лично. Аллахана фугас ваьллинарг ву со трон тӀе. Чоьш ца деш ву Аллаха шу. Эвен вистхуьлуш волу, цундела юкъараваьллера со. Ас цундела боху, со сайн къоман ямарт вахар вац, сан хила йиш яц. Со хӀара нохчийн хӀуманна тӀехь чекхвалахьара бохуш, но суна цхьа а хаьа, нохчийн хӀуманна тӀехь чекхвала хала ду яхий аса. ХӀунда аьлча хӀара ямарт ву теш-бехк беш нохчийн хӀуманна тӀехь. Лелаш бу нахана юкъехь, нохчий бу бохуш, царна юкъехь хӀара нохчо дӀахьехьа, цӀахь ваша гина суна сан цӀера вала везна со. Масийттаза балхара дӀаваккхаш, схьаваккхаш, луьйш, баьлла а вара. Айлахь, аса хӀун дан деза те? Вай, цхьа а кхетамца чекхвала гӀерташ нах ац, вай со Ӏовдал ву те, муха ду те, я со вукъа вара, со галваьлла воций хаьара суна. И нах гуш бара суна церан коьрта чохь дерг, мел долу ма, церан лицемерие кхерара, соьман гӀертара, хӀа, хӀокхаьрга тарвала. Суна лиъча тарвала вела вац со цаьрга. Суна мел лиъча тарлур вацара, суна дац, суна сан даг ву, сан характер ву, цаьрга тарвала суна ца магийна. Иштта хьакхаьчча-кх со кхузе. Кхаьчча. Цхьа а Магомед, тари Магомед нехан бахам тӀехь ваьлла ял таг ву и. И тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш яц уьш. Цхьа а цуьнан тӀаьхьахӀиттина асхьабаш ву бохуш, я понимаю, суна уьш цхьа нах хетар бу, уьш цхьа къа а хьоьгуш, цхьа баш-маш лелош, даьхни а ховш ял волу таг. Уьш цхьа а хӀума лелийна таг бац, жоьлгаш ма ю уьш. ХӀара ша ма ю жоьлга хилла. ХӀара до, цо и, цуьнан, и, мила ю, цуьнан тӀевоьдучеран, зуда ю цо, контракт заключить дина хӀокхунца. Ахь цхьа зуда яло мегар дац, хӀара дона, наложница хӀума бала, хьуна цхьа бахам хӀума кхочур яц аьлла, хӀара шен цуьнца куьг таӀийна, цунна тӀе вахана, маре вахана хилла таг ву хӀара. ХӀунда аьлча и ца ваьхьна, эцу хенахь цхьа хьадис ца деана, цхьа аят ца деана, цхьа хӀума ца, хӀунда аьлча цуьнан зудчо ца даийтира кхин цхьа, хӀунда аьлча цхьа сом хӀума кхочур йолуш ца хилла цунна. Пошёл аьлла, мире тоьхна, лаллур волуш хилла таг ву. И зуда дӀаяьлча, къанвелча зудуш, кегий бераш зудуш, вай нехан цхьа вода а воьдий, царах тӀе а леттий, нах бан церан зударий хьабалош. Представь, и Делера ду бахар дац. Вай эхь ма дуй. Цхьа Дала мо хьекъал хьуна, цхьа мозг юй там, 4,5 миллиарда нервных клеток, нейронаш елла хьуна ойла е. Хьуна хьайна луьй, хьан коьрта чу йиллина юй Дала, вай ойла е аьлла. Хьо эгӀа а ма вайта, ле а ма вайта. Цхьа кхетам а болуш елла, ахьа. Ну, цхьана цхьа книжка тӀехь яздина, цхьа Ӏарбоша бара олий, хьан хьекъал дац. Дап олий, цунна тӀе атрофировать дой, тӀехӀуттий лела хьо. ХӀан-хӀа, мегар дац. Нохчашна мегар дац. Вайна мегар дац. Слушай, да, вот Сакир Ашан, доктор Хунядинг, похождение педофила Музмаги. ХӀорш нохчи болчу чу кхаьчча, кхарна Сахьихь Бухари, Муслим хьадисаш дицло. Царна дуьхьал болуш вийр санна. Ну, шайлахь, церан именно чу веана волу Ӏарбо вуй гӀазкхи мотт дуьйцуш йолу. Цо хьадис ду, типа, есть разногласия, муха есть, цо бардина, 30 сов, Сахьихь Бухари, Муслим хьадисан дуьхьал цхьа хьадис ду боху. И хьада аьлла, вон, кхин веана вац шуна. Я цӀа йогӀуш яц шуна, аша бамба яра иштта дӀайогӀун, ахча даьллера, тӀулгаш тоха деза аьлла, аят ду Къуръан чохь аьлла йогӀун. Ткъа бу ворхӀ-бархӀ бутт баьлча, хьа а еана, шега хаьттича, ша цӀа аьлла дац бохуш. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц, хӀара дуьйцуш ерг. Они пришли к ними. Что это, которые зародости, которые они огнопоклонники, христиане. Извини, я чуть-чуть вмешаюсь. Просто одно хотя бы подтверди, бисмилля. Действительно, она была девятилетней же? Я слышал от учёного, что она была девятилетней. Другие некоторые говорят, что нет, не была девятилетней. Не, не, ты вот, ты, ну, как Сакер, ты знаешь. Иду, смотри. Я, смотри, Ибрахим, у меня... Нет, потому что тут у нас есть дебилы какие-то, которые опровергают это, говорят, и 18 лет было. Есть такая, есть такая. Не, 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 смотри, не такая есть. Там, если есть хадисы сахих, пожалуйста, приводи. Есть такое, что он женился на её, свадьба была, не знаю, когда ей 19 лет, и он с ней побыл, когда ей, даже некоторые говорят, что даже когда ей было 16 или вот так даже больше. Вот так. Именно можно. Подожди, подожди, кто некоторые говорят? Бухари говорит это, это говорит Ахмад, это говорит Муслим. Ибрахим, я это точно не знаю. Я, иншаллах, если хочешь, я уточню и даю знать. Ну, я знаю, что там есть 30. Кто это говорит? Понимаешь, я это, если уточню, иншаллах, я смогу. Не, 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 ты что, не знаешь даже точные хадисы, где она говорит, что ей 9 лет? Я не знаю, я не такой, который шейх, который поставили его. Халиф, это ты вообще, значит, не знаток ислама, ни капельки. Даже Ахмад Хаджи Кадыров был знаток ислама, а ты вообще не... بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والصلاة والصلاة. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Я чеченский кафир, язычник, многобожник, безбожник, безбожник. Свободно. Хадис приведи, хадис. Всё, научи Сакару, научи хадис, а то он не знает. Я грязный чеченец, сейчас буду араба учить хадисам. Бисмилля, бисмилля. Так, бисмилля, извиняйте. Себя научи сперва. Бисмилля, Сакир Ашам, сейчас слушаем. Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Бисмилля, бисмилля. Что, балабол, что ли? Нет, я не закончил. Я не закончил. Бисмилля. Сахих аль-Бухари. Подожди. Сахих аль-Бухари, 6130. Подожди. Алло, хезаш вуй со? Сахих аль-Бухари. Хезаш ма вуй? Хезаш ву. 6130 хадис. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть». Играть с куклами и подобными изображениями запрещено, но для Аиши в то время было разрешено, потому что она была еще девочкой, не достигшей зрелого возраста. Дальше едем. Сахих аль-Бухари, 5133. Сообщается, что Аиша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, а привели ее к нему, то есть на никях, когда ей было 9 лет. Затем она жила с ним в течение 9 лет, то есть до 18 лет. Пророк же умер, когда ей было 18. Сахих Муслим. Это что за хадисы? Это какие? Это достоверное Сахих Муслим. Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Нет, подождите, чтоб нельзя перебивать человека. Нет, это Сахих. Он врал, что ли, что это достоверно? Смотри, Сахих Муслим, 1422. Подожди, я чеченец, грязный кафир, сейчас буду араба учить религии. Сахих Муслим, 1422. Сабар де, Сахих Муслим, 1422. Вы сейчас же можете зайти в источники и проверить. Передают со слов Урвы аз-Зубайр, что Айша рассказала: Пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет, и к нему её отвели в качестве невесты, когда ей было 9 лет. Её игрушки всё ещё были с ней, а умер он, когда ей было 18 лет. Дальше едем. Сахих аль-Бухари 76265. Это когда вы на английский переводите арабский, без посредника этого русского брата-араба. Там ясно всё чётко написано. Передала Айша, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, и он совершил половой акт с ней, когда ей было 9 лет. Хишам сказал мне, сообщил, что Айша оставалась с пророком в течение 9 лет, то есть до его смерти, то есть до смерти педофила Музаммама. Альхамдулиллах. Валлахи, знаешь, я когда зайду здесь, тем более это ты, я вообще не хочу с тобой, даже тебя слышать не хочу. Я его выключил, Сакен, он просто хадисы приводил. Ещё раз, я не хочу с ним разговаривать, этот человек. Он вообще неадекватный человек. Я вложил фугас, Сагир Ашам, я патрон Аллаха вложил в фугас. Смотри, я ещё говорю, да, и даже если было ей меньше, у нас это даже, да, да, да. Если даже было ей меньше, нам не мешает. Мы принимаем это, как она и есть. Нет, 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 смотри, смотри, нам не это главное. Вопрос не в этом, вопрос в хадисах, они достоверные или это мудак какой-то? Время, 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 пожалуйста. Соблюдайте договор. 2 минуты, 2 минуты. Ваш пророк педофил не соблюдал ни одного договора. Ублюдок грёбаный. Как она и есть. Мы любим её полностью, с А до Я. Да, мы знаем. Смотри, с А до Я. Мы верим, что Аллах Субханаху ва Тааля там прислал нам только хорошего. Да, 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 да. Вещи, которые мы не понимаем, недопонимали их. Но Аллах всё понимает, всё знает. Мы верим в Аллаха Субханаху ва Аллаха стираю. Ничего не делает. Ничего не жалеет, и нам ничего плохого не приказывает. И когда эта вера, мы уже поняли, мы понимаем это, уже готовы мы на всё. Кстати, когда закончишь, вернёмся к вопросу. Подожди, 2 минуты, соблюдайте время, соблюдайте. У тебя 30 секунд осталось, Сакар, я считал. И даже больше. Они больше меня говорили. Не прерывайте. Мы принимаем это полностью как и есть. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он видел её, Джибриль, алейхиссалам, он, понимает, показали ему. Это было вахий, что он женится на неё. Как нужно совокупляться, показал. А тебе он так, он хотел жениться на её. Это Аллах Субханаху ва Тааля приказал. А, значит, Аллах легализовал педофилию. Вещь, это второй пункт, да? И третий пункт, что синнуль булугh, это время, что девушка, она станет как женщина у арабов, было принято в то время, даже 9 лет, это не норма. Понимаете, вот по это место, где это есть культура такая, так принято, и не только у нас принято. Педофильская культура. Понимаете? И ещё Аиша, радиаллаху анха, она была... Когда ты закончишь, да, она была мамкой. Я прошу слово господину Сакру. Одну минутку. Дядя Маршо, одну минутку. Маршо, у меня вопрос есть. Если можно, задам. Нет, нет проблем. Говори. Просто надо один вопрос выяснить. Это очень важно. Вот Сакер, он исламский учёный. Я не учёный. Нам нужно... Ну, хорошо, ты учишь их, короче. Смотри, нам нужно выяснить. Вот сейчас всё, что ты говорил, это все знают, что там без разницы, сколько лет было, главное, что это пророк сделал, всё для этого закон. Мы не об этом вопрос задавали. Вот эти хадисы, это что, балабольство, что ли? Это неправда? Какие хадисы не балаболи? Где говорит, что ей 9 лет было, когда она... 9 лет было. Большинство, я слышал у шейха Хани Сибаи, уточнили, что ей 9 лет. Нет, шейх Сибани, я не знаю. Хадисы же есть достоверные, где говорят, что 9 лет. Вот сейчас, который прочитал этот плохой человек, халиф. Я и знаю это хадисы, что ей было 9 лет. Я знаю, а зачем тогда говорить, что ей не было 9 лет? Зачем говорить? Есть разногласия, есть маленькое разногласие, говорят, что, знаешь ли, есть такие люди, которые, они боятся, смотри, как вот некоторые... Нету, нету, вранье, нету, нету, нету разногласий, нету, вранье. Подожди, где разногласия? Должен быть же хадис, чтобы разногласия было. Давай заканчиваем. Было ей 9 лет, и все. Туда-сюда, вот было, было, было. Вот это нам самое главное, потому что тут в интернете какие-то мудаки волосатые садятся и начинают обманывать людей. Они почему-то стесняются, они почему-то стесняются своего пророка и начинают врать. Я могу дальше с тобой идти. Допустим, Аллах сказал ему жениться на ее, и ей 4 года, 5 лет. Я бы согласен, без никаких... Это пророк, это мы верим в это. Ты читаешь Коран. Ну, ты, смотри, подожди, смотри, подожди, смотри. Подожди, подожди, подожди. Сакер. Хорошо, возьми Сакер, я понимаю, я понимаю, что у тебя, Аллах, Сакер, смотри. Я понимаю, что у тебя очень сильный иман, что тебе без разницы. Даже если был бы 1 год, если это пророк делал, то ты принимаешь это. Я против этого ничего не говорю. Это наоборот, я говорю, да, что твой, любое, что сделал он, ты это сделаешь, я уверен. Но вопрос не в этом. Вопрос в том, что какие-то люди садятся, это и врут, говорят, что ей нет, ей не было 9, ей было 18, ей было 15, ей было 17. Зачем это вот, это врать разве можно? Вот сесть с бородами люди, говорить про ислам и врут, против хадисов говорят. И их спроси, их, во-первых, спроси, и я слышал, что это разногласие есть. Разногласия есть, которые говорят, что нет, не было, он женился, он, как она вышла, да, замужем, но он с ней не побыл, только когда она больше взрослела. Так есть такой. Есть. Ну где этот хадис? Я сейчас найду тебе. Нету, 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 нету. Ну, смотри, это дело не в том. Нету, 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 нету. И если, допустим, это даже, допустим, для меня это нет разницы в этом вообще. Подожди, подожди, вот этот враг Аллаха не дает нам с тобой говорить, Сакер. Сакер, смотри, ты обещал принести хадис, где сказано, что ей было не 9, а 18 или сколько там, больше. Я слышал об этом, но я знаю шейха Сибаи, я знаю, что... Подожди, видишь, этот враг Аллаха вмешивается опять. Ты точно принесешь этот хадис? Нет, нет, нет. Сакер. Кто-то здесь не перебивает, когда я говорю сразу. Тут всякие враги Аллаха, они мешают всегда. А ты не враг, а ты не враг Аллаха. Как я могу быть врагом? Я ложивший фугас под Аллаха. Издевайся, Ибрахим. Нету, нету, нету. Аллаха, как я это... Нету, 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 нету. Серьезно? Милый Бог. Верующий стал, да? Когда ты стал верующий? Я давно верую. Вот это вот, то, что... Да, да. У нас просто разница там. Я вот не принимаю некоторые вещи. Нету, нету, нету. Дуьрзона насихьат дацара. Дермо Аллаха ю, чуола лелчен со тӀекхаьчча, нохч, Шайга хьадийш, пайхамар цара Ӏаш, цара хӀун боху хазийтахьа? Нохчо мел беш вахана. До Бухари лаьцна дуьйцу, Бухари, Муслим? Да, да. Пайхамар тӀулгаш хьеха меттиг шен хьежор вара, ши. ДӀагайта ма дезара, нохчо бусалба бу бохуш цӀог дайра ма ду те, балаболийта дара. ХӀара хӀума къобалъеш верг нохчашца, цунна вообще таг а ма яц, обычный таг ца хуьлу, хотя бы для себя. Даже и яц, хӀара хӀума тӀелоцуш ерг. Полный опущенный шныр ю-кх. Шашлык йийр яра соьх аьлла, кхера а елла, хӀара хӀума тӀелоцуш ерг яц. Опущенный эр ду-кх ас цунах. Хьо хӀинца опущенный ву эр ду-кх ас. Иншаллах. Ас Аллахе тронкӀел пугас йиллинчарах ву. Дела шуьга Дала мукъ лахь. Дела ца хиларх чӀагӀо йо ас, цо яйтина пайхамар бохуш лелийла шарлатан педофил хиларца тоьшалла дан бух бу со, 30 сов хьадис далош, Коран Камасутра чуьра, 65-й сура, 4-й аят далош, тӀе а тоьлуш полностью. ТӀера дӀа а луш. Даже Аллахана тӀом хьалаваьлла, цуьнан беллаш елахь ший, даже цхьана кога тхоьттина проблема, цуьнан коьрта тӀе а тоьлуш дӀавогӀур яц, юха со хӀула. Пугас, пугас, пугас. Шен жоп далуш воцу, шен, цхьа сий олу-кх, шен сий ларду, цхьа сий ду. Вообще, цхьа гинийн, цхьа гӀо дезаш волу, иштта, Дела вац цунах. Чоьш ца деш, ца доцу дийча. Напрямую связи ваккхийша шаьш. Шу петушиный угрозаш уже хьемарах чекхвелла сон. Хан гайта ца деза цу цхьа, вон хан гайтина. Ша вагош, кочегарш хӀиттина, тӀе догнаш ван йохуш. Цу брат Хамой Тимур ерриш вара. Нохч, вай дайши тӀе ца лоцуш, тӀе догнаш яьлла тӀанкъ. Лай ву ша ца олуш, представь, заживо. Дела, Дала, ицу доьналх, цхьа 10% доьналх ма лойла суна. И кӀентий бац, уьш къобал бо со даго. Уьш бу кӀентий. Хьаберза, суна хьан аз а дуьйза, хьо мила ву хиъна суна. Суна хьан аз дуьйзина, данный момент. Ас харц дерг дуьйцуш хезий хьуна цхьана метта? ЧӀогӀа харц дерг дуьйцуш хеза. Мича метта? ХӀинца со харц, пайхамарца 10 шо долу йоӀ ца ялийна аьлла валло соьга? Шен дешан йоӀ ца ялийна аьлла валло? А? Муха вала? Ца хир бу, 32 хьадис. Хабарде, 32. Хабарде, ваша, ваша, хабарде. Момент, хьажа, момент, хьажа, ас ца боху, цо ялийна. Ас ца боху, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу, момент. Кхетий? Суна тӀе ма тетта. Вот так и аьлла, Ӏад деза соьга, ас дуьйцу ма, та Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, та чекхдаьлла кхин. Бухарин тӀе жёстко дӀаделла. Ас хӀинца дуьйна Тесла шайга долуьйтур ду кхаьрга. Сай уже масть яц. Цхьа бал болуш бац ши, имитацеш еш лелаш, и дине бусулба дуй, вай бусулба дуй бохуш. 90% имитацией занимается. Чёрт твой. Хьуна аз дойзам ца, сан аз гӀенах тӀехь дуьйхьна. ГӀена сан мах дуьйхьна, сан аз Дела кӀегар хуьлуш, хьатар детташ лелийтар ду-кх шу, иншааллахӀ рахьман. Ас шуьга дина тӀеоьцур ду шуна, яхкера суьйли. Тахана новогодний эфир-м хир яц TikTok чу? Новый год каждый день ду-кх вай. Ши бӀаьрг хьа а биллина, хьо шолгӀачу дийнахь ваьлла, аса Новый год лоруш ду-кх и. Каждый новый, Дала хьаделла долу де Новый год ду-кх сан. Буту, подожди. Кстати, и будулаькаш бац уьш. Реза а боцуш, короче, витрайн Новый год да иштта обычный день санна. Дуккха а чулелхар бу шуна уьш. Вай Новый год праздновать 135 еврон охьадиллина товар ду дӀатоха. Вай хӀинца и шадолу товар дӀатухуш гойтур ду-кх царна, хӀуьттан. Аллахьи трон кӀел прямо ядерный етташ. Новогодний эфир. Жан цӀай, нохчий, Аллахьан тӀе дӀаделла волу Делан цӀарах де даздеш аьлла. И цара бах, всё равно ца къоьжуш хир бу аьлла ца хета хьуна будулаькаш. Дела ваза бу. Из чувства протеста просто хӀуьттаренца, цхьа обычный день долуш санна. Онлайн камераш тӀехь йина йолу видеозапись хьовсийша, ша ерг паранжа ваьххарг, чоьш вахкинарг, но цхьа уьйтӀа а воьдий, цхьаъ-шиъ шена езаш йолу хӀума хьаэца езаш галеш дац, но мусорный цхьа даккхий пакеташ, уьш оьций, бода а бу, гӀоррне чу чу юхкуш. Но шайн лулахь долу хӀинца. Вай муха дара, шен доьзална тӀе боху болу, доьзална кӀам бан, хьа охьайилла вара-кх. ХӀара проституткаш дац, хӀара бусалба нах ду боху, хӀара шлюхнаш Аллахьи. Цхьа принцип, цхьа мораль, честь, достоинство, ни хрена, хӀокхеран педофило ца йитан грёбаный, шен сунда чу веача, кхоьхьа а тоьхна Ӏуьллуш хила йолу, ди, вообще кхоьхьа метта боккхуш йоцуш. Иза ах гуш хила хӀокхунна. Это вообще меттах ца баьхна кхо сундена кхоьхьа. ХӀо пидорас ву, нохчашна цхьа а гӀиллакх ца деана, боху цхьа а гӀуллакх, цхьа а яхь, сий, вообще хӀокхунна улле гӀуллакх ца даьлла. ХӀара нохчашна юкъахь йийца таг яц боху шу пайхамар. ДӀадеша Сахих Муслим 2401. Шайн сундеца муха хила веза шу пайхамар боху пидорасо гойтуш ду шуна. Иштта гӀиллакх шен сундеца лелош волу пайхамар ю пидорас. И пайхамар къобалдеш ерг ю цул йоккха пидорас боху ас хӀинца. И соьга ца алийтахь, сан головка суна тӀехь болуш, со шул дӀаяьлла пидорас ю шуна. Всё, приём. Сийле дика хила массеран, марша могуш догӀийла дерриге. Дала декъал дойла дерриге кӀелхьаршца. Дагахь мел дерг кхочуш хуьлийла. Маршалла, маршалла, да. Могуш. Салам, маршалла ду шуьга кху. Муьлш бу хьайнаг, хьайн ламми цӀе яккхахьа, сан салам ола, хьайн ламми цӀе йоккхуш, алал иза. Буту, соьлуш мац. ХӀун дела, хьайн лам тӀера маршалла луш ву, хьан лам муьлханиг бу хаа ма хаьа тхуна? Ас цунна луш дац, со радикальный демократ вац, со 100% демократ ву, Буту. Ас бусалба нахана маршо юьту ас. Цундела салам де, шен лам тӀера маршалла ду. Хьоьга дӀаберзадойта дац со, Мурад, хьайн лам тӀера маршалла луш ву йо, хьайн кач мула лам бу а буьйсанга. Салам дезачарна салам ло ас, маршалла дезачарна маршалла. Двойной, один удар, два уни одинок до ас, да? Со хьо сан радикальный демократ вац. Дера, бар, Ибраим, хьо такие, я шушен бар, бусалбана, хьаста баьхкинча. Я голов бохар бу бар. ХӀаъ, бахара цхьаммо хӀара церан уггар хьалха елларг ю бахара соьга. Короче, хӀара немецкий спецслужбаш тӀе болх беш ю шуна бохуш, оцу чохь екаш яра и цхьаъ. Немецкий спецслужбаш суна тӀе болх беш ю полностью. ХӀаъ, со вуьйцуш соьга бахара цо хӀара Мурад немецкий спецслужбаш тӀе болх беш ву шуна бохуш, оцу чу мо бетта цо. Ас баха, со цхьаннах лечкъош мац и баха, ас хӀун дера шу террористаш вычислять деш ву-кх со баха ас. Шу исламский террористаш яц, русский международный исламский террористаш. ХӀун я, ИбрахӀимина дайна. ИбрахӀим ша 75% бусалба бу бара, кхин сийсара дара цхьа чат чохь. Со минус 175 ву, Мурад. Томур дара цхьа шеконаш кхоллайо, кхин а цхьа 5% вайоьжна шен бара цо. Цунна дай со минус 175. А, со хӀин, со стопроцентный демократ ву, бу ту, цундела со, ас салам дезачарна салам олий, маршалла дезачарна маршалла олий. Такие еш ма ву тан вуй? Вац, вац, такие еш вац со, ас хьоьга дӀа ма баха, со стопроцентный демократ ву, цундела ас бусалба нахана марш вуй. Уже со чу веача, дех салам делча хӀун олу хаьий хьуна? Просто чисто дала ма де салам ца ло: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀо Ӏалаш дойла шу, АллахӀо аьтто бо», и хӀума яздича. И догӀанаг и хила мегаш ву шуна, и дех салам гой шуна олий, уже шайга и салам хьаэца ца баьхьаш хьол бохуьйтина-кх ас, и муджахӀид ма печаш буй комнатный. Хьавал, дукха тӀех радикальный ву, короче, цхьа жима юха оза еза. Демократ я дохуш хӀумаш ца леладо а дукха. ШахӀадат дала де бахара соьга, мила ван хӀотте, Рамштайн. ШахӀадат дала де аьлча, ас шу ядерный хьажалахь йогӀуьйтуш йолу христианаший, бусалба нахий юкъа ядерный ту ара ца волу. Детташ бу те. Цо дӀахӀоттош а вистхила мега иза цхьа жима. Маршалла ду массаьрга. ХӀокху новый буьйсина вай гӀала чохь тӀом болуш, вай гӀала чу даханчохь. Оцу буса дӀа мел ваьлла волу вай нохчийн кӀант, Дала декъала войла. Дала гечдойла-кх царна. Амин, амин, акха борз, амин, эр ду-кх вай. ХӀун яра я? ИбрахӀим, хьо хӀокху чохь вуй, суна гам ца ги, хӀокху чохь валахь и. Хьо цхьа занятый вацахь, TikTok латехьа, сийсара чувалар ца хили-кх сан шуьца оцу чу. Аша хӀун дийцира ца хаьа суна цу чохь, короче. ХӀинца мукъа вара. Вообще кто? Бисмилла, я мусульманин. Нет, ты это оставь, бисмилла. Я тебе задал вопрос, ты кто? Бисмилла, я мусульманин, который придерживаюсь Корана и хадисов пророка. Да, шахаду можешь сказать? Да, бисмилла. Я свидетельствую, что нет Аллаха, кроме чеченского дела. На арабском я не знаю. Я свидетельствую, что нет Аллаха, кроме чеченского дела. Ничего, кроме Да, и тот, того, кто он прислал, является педофилом по 32 хадисам. Подожди, подожди, подожди. Гой. Бото, а гой он, а дукха радикальный хӀумаш дуьйцу, а къехка бо нах. Хьайн ненависть гойту а. И дика дац. Ненависть, хӀун чӀагӀо чоьш деш цалуш. Ну, а хьуна хьайн дагахь хир ду и, может, но со стороны видно, иштта цхьа ненависть йолуш санна хӀумаш. Аллаху виднее. Аллах даёт А ты докажи, что не Аллах. Аллах даёт отсрочку, в рассрочку и в кредит, кому пожелает. И TikTok хьалатехь хӀара оцу чу ма валийталахь, ИбрахӀим, хӀокхо цхьа да вистхила ца вуьту цу чохь. Сайн левый аккаунт дина, дика да, дика ду шуна, цхьанний хоуьйтур доцуш кхин. Сан къаьстина хоуьйтур дац аса, иншааллахӀ, кхел йойла цунна модарел дагадеанчунна. А къехка бо нах. Собар дац ас хьоьга ала ма аьлла, диканиг цхьа кӀомал озий хатаьб. Кхузахь цхьа холодный душ бохуш, хӀума ду-кх вай, холодный душ еш даьлла, ахьа яц. Оцу Афганистане, оцу тӀай кӀелахь любой сорт ма яра дон. ХӀокху бу а постоянно ву-кх со круглосуточно. Кхузахь цхьа холодный душ. Диканиг цхьа парик лаций валахь хьо чу волчу хенахь, дукха агрессивный ву. Водяной боя. ХӀокхуза, ала, хӀокху чохь дуьйцу цхьа, еза холодный душ, вай холодный даже душ еш Ӏа хан яц кхарна тӀе дуьйцуш. Кхузахь кхехкина чайник йийцуш довха хи дотта деза, тӀе цӀога охьакхарчош, тӀе сиха самбовлийта. Маршо, хьалатой вай. ИбрахӀим, маршо. ИбрахӀим, цу чохь самукъадолуш, сан хӀетте вист ца ладугӀуш хилла. ХӀара видео шайн и чу дӀахӀиттий вай, кефирский йиш ву лекха ю шуна, хӀара чӀогӀа ю шуна. Суна чӀогӀа, суна яийтина цхьаммо, суна дага ца до, Дала сагӀа йойла хьенехь. И еш къамел дакъа лаьцначунна Дела реза хуьлда. Smoke rises high over Dadyard. The ash is falling like black snow. They bind our hands, they drag us forth where the freezing waters flow. The general smiles, he counts the prize. 46 flowers for his crown. But he does not see the wolf in our eyes. We will never bow down. The bridge is narrow, the drop is deep, the river roars a hungry song. Promises made that we must keep to the land where we belong. Oh, Terek River, take us home. Better the grave than a golden cage. 46 daughters, flesh and bone, turning the history page. One look, no words, one step to the edge. Together we fall, together we fly, taking the fear with us as we die. Ма дӀаяьлла вай. Эцу зударшка, эцу наношка, эцу йоӀаршка долу доьналла ца дисира кхуьнгахь. Диснарг дӀадаккха гӀерташ бу-кх кху дина а дуй. Кхин ца цхьа иттаза ара кхоьссина со, кху чуьра и микрофон отключить еш. И шайн пайхамаре бахкабелла кхоьхьа бац, и тӀулг шаьх болу. Цига йохкийла шу лайш. Цхьаъ таг яц шу. Ма дийца, накъостий, боьхамаш, ма дийца. ДӀа дуьйцур ду, Дала мукъалахь. Дела шен дуьхьа, Аллахье, педофилли дуьхьа дуьйцур ду-кх аса хӀинца дуьйна. Соответствовать ца до, нохчалла дуьйцуш, со нохчалла дуьйцуш вац, нохчий маьрша бойуш дуьйцур ду аса. Оправданиш хьайна лехахь, всё равно. Со буьйхьа хьакха ю. Со буьйхьа хьакха ю, со пайхамарца тӀехьа хьоькхуш болу тӀулг бу. Суна мегаш ду. Аса Дела шен дуьхьа, Дала мукъалахь. Оцу жинийн матка яла моьтту суна чу. А, дӀагӀертта полный рост. Со церан хазаьна ву-кх, церан Аллахье жинашийн массеран хазаьна. Но хӀокхарна цхьа хьа а йогӀу, чохь хӀун а динга, цхьа тельняшкаш йо, чӀогӀа кӀентий. Цхьа педофил яц, грёбаный насильник, маньяк, террорист. ХӀинца иццехь шуна хьагина долу картина дац? Цул хуже картина. Вайн наношна тӀехь, вайн йижаршна тӀехь, вайн йоӀаршна тӀехь, вайн несаршна тӀехь лело хьаяьккхина йолу Аллахье пидораш яц. Царна тӀехьа а хӀиттина, шен къоман дуьхьал евлла пидораш ю нохчийн мотт бу, шуьга боху шуна ас хӀинца и вуха даккхар видео чекхъяьлча. Иц зударий бац, иц чу шайн мостагӀа эцна боху болу. Церан кога доьллуш боху мода, цаьрца хуьйцур яцара-кх шу шайла пидораз, шу АллахӀ, шу кӀега тӀулгаш хьоькхуш. Иза зударшна тӀехь лелийна йолу шу пайхамар боху пидорас ю, иза церан кога маӀарш ю, и зударий буй, и нохчийн къоман яхь йолуш, къонахий зударий. Церан иза маӀар кӀелара мода ю, цуьнца шу пидорас АллахӀ ю, главный террорист иза, цо яийтина педофил, изнасильник, маньяк. Шу шайга вовшах тоьхна, 2 миллиард ди, 1 миллиард, 5 миллиард ди, цхьа определиться ца дало шуьга, шиъ вовшах кхеташ яц шу. Шу шайга маца елахь, 8 миллиард шу елахь. Шу шайла пидорас царна вместе взятых шайн шеф царна церан кога кӀелара маӀарш боху мода ю, цуьнца царна шу хуьйцур, шу лу аьлча, и мода лур яцара-кх шу. Иццал дӀайуьллу хӀумаш ю-кх шу. Сан чреслаш тӀера чоьш ца деза шух, шу АллахӀах, шу динах, шу кхетамах, шу тешамах, шу пайхамарах, шу цхьа святой хӀуманах. И бохуш, со хӀокху дуьнен тӀе дӀа ца воьдий, шул массара ас йийцар, шул опущенный дӀаяьлла хӀума ю шуна со. Юха ваккхийша со АллахӀе дуьхьа. Цуьнга связи довлий. Лубянке тонна тӀе вассинчийн конференция Лубянкехь, коллегия ФСБ, сралахь Межиев, шайара Европе тӀаьхьадаьхкина долу АллахӀе проституткаш массо а подключить дай. Со связи ву шуна 24 на 7. ДӀаделлачарах ву шуна со шуна тӀера массарна. И шу шеф вац АллахӀ. Цунна тӀера дӀаделла ву-кх со тӀаккха. Шайна тӀера ас мел дӀаделла. Шайн представление, шаьш шайн картинка хӀоттайша хӀораммо. Ӏадика марша Ӏойла, хӀокху чуьра кефираш гӀордина суна. ТикТок чохь. Кефирский, тагӀутский. ИбрахӀим, оцу ТикТок чохь хьала ма ваккхалара. Тус Ӏадика цхьаьна. Вложивший патрон Аллаха фугас приветствует вас. Только дай знать, где ты находишься, Борис. Афганистан, Кабул, главный мост. Да, I love that. Давай, давай. Наркоманов. И Афганистан, и ша йолу, и бусалба пачхьалкхаш, шорта бусалба пачхьалкхаш ю. Даже Ӏуьйла Кувайти, Ӏуьйла важа хӀу яра и. Цхьа хӀинца вообще чӀогӀаниг мила яра, и цхьа богатый яллаг. Бруней йицехь? ХӀа, и цхьа йоккха здани йина пачхьалкх мила яра? А, Дубай, ХӀа, Дубай, хӀа, Дубай, Эмират, шайиг. Ну, всё равно Европе хьагӀ бу-кх уьш. ХӀа, цхьа бахьана хӀун ду. Дера, эс даниш, миска нехан къинтӀехь, ӀийгӀа а беш, дӀа а буьгуш, цаьргара кехат хьа а дохуш, уьш мел антисанитарный условишкахь Ӏаш бу. Цара шайн дала дезаш долу хьакъ дӀа а ца луш, ма дохура шайн по контракту. Ну, шайн хьаделлачу наха а тоам беш, шайн цӀахь доьзал шина цӀа тасий хилларна. О, цхьа страшный лагерь шайна, цхьа хӀу ю, концлагерьшкахь санна, цхьа антисанитари йолуш, цхьа Афганистанехь санна, цхьа условишкахь Ӏайча, бат лай санна бацош бу-кх цара нах, ва мел дукха бу уьш, ва Бангладеш, цхьа Индонези, цхьа къе бусулба пачхьалкхашкара, как рабочий визаш ю олий, чу а бахкийти, юха цаьргара кехат хьа а дохий, уьш де цӀа баха йиш йоцуш, годами, годами иштта Ӏаш цигахь царна бацар бечу. Оцу Дубаехь, оцу, къаьстина оцу Эмираташкахь. Маршалла ду массаьрга, дийциг йойла. ИбрахӀим, TikTok латуш яц тховса? Тховса самукъане хир ма дара хьуна цу чохь. Марша вогӀийла, Армагеддон. Ибрахим, действительно, Новый год долуш. Хорошо, и хьалатур ю вай, хӀинца хьалатур ю, через несколько минут хьалатур ю. Настроение йолуш бусулба нах хир бара цу чохь, ёлкаш хӀиттина берш хир бара, тайп-тайпана ма буй уьш. Хайлах вуьту там шайн ёлка арахь цхьаъ дуьйцуш, чохь кхидерг лелош ву. Корпоратив в ТикТоке проведём. Интересно хир дара-кх статистикиг хьажа, оцу бусулба пачхьалкхашкара, Европе хьан мел баьхкина. Хьовса дац. Абак, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда массарна. Дала декъал ойла тӀедогӀуш шара массо а. Амин, амин, даре, ро, даре. Дала декъал войла, Дала могуш-маьрша Ӏийса аьтту болуш. ДогӀу кхин тӀедогӀу керлачо. Амин, амин. Ветеран ма ву чохь, ветеран, марша вогӀийла. Дика догӀу чу. Ламаз дахар вон, Мурад. Маршалла, маршалла ду массаьрга. А, ветеран, марша вогӀийла, и чӀогӀа леррина, чохь лагӀалех дийцича хезна хьан ролик. Ветеран, маьркӀажа ламаз дирий? Туьар ду, туьар ду. Динарш. ТӀулган дина хилла хиъна суна, ас динарш тӀулган дина хилла. И бусулба нах ма чӀогӀа реза боцуш бара хьуна, ветеран, массанхьа а тикток чу хьан сарч кхийсина. Рекламан хӀума кхоьссина хир ю царна, уьш там цара, уьш дӀасавоккхур вацара. Я Ӏовдал хила беза уьш, я цхьаъ кхоьссина хила еза царна стопроцентно. ХӀун дийр ду, хӀунда аьлча цхьа стаг юсхуьлча новкъа ма вай цара, цхьа стаг тӀекхетчи. Реклама бесплатно йина боху цара, массанхьа ву кхо. Но Малахов передача санна, массо а чу дӀатоьхна поле чудес санна. Уггар хаза дерг хӀун ду, нохчи ваций, хӀара ваций, вас ойла делахь. Со нохчи вацахь, хӀинца 31 декабря нисделла цунна, 31 декабрь тӀекхаьчча гӀали чохь ву со. И 31 декабря нисделла, тӀаккха хьадисехь, эца арабевлла кӀентий нохчи хилла ца хилла-кх. ТӀаккха сицций обращение чу кхуссур ю аса, ну, цхьа, йонахьа дийца хала хуьлу аьлла, коьртана талламаш ма ду, цхьа. Ветеран, шайн до арабский мир яц шаьш покорить йина йолу, рабыш бина йолу, цаьрга цара хӀун боху хаьий? Прямо и чохь шайхаш боху охьахевшина. Иштта великие захватчики, хӀун аьлла, освободители, цӀераш йохуш дӀабоьдуш, хӀун аьлла, Ӏумар бин Хаттаб, ночной охотник, хӀун аьлла, Салахуддин, хӀун аьлла бохуш, террорист, маньяк. КхидӀа тӀаьхьара Ӏумар, ар вац, вай волчу венаг. ФСБ-н вай. Хаттаб, Хаттаб цӀе яьккхина, Руссия победить йина боху Хаттабо, Нохчийчу веана. Представьте. ХӀинца жуьгти ву олу со, мел верг волу аса ойла йо делахь. Жуьгти волуш ша. И ахь дукха шолгӀа дийнахь тӀом баьлча, цхьа жуьгти цӀа воккху, Нохчийчоь ларе тӀом бан ара а волу, жуьгти ара бовла, хӀара луьйш болу, хӀара нохчий, хӀорш хӀун деш хилла те? Нохчий тӀехь дукха цхьа жуьгти ара а ваьлла волу. Ветеран, о, ветеран, хьан деш юкъера далахь, хӀинца айхьа, если керла видео еш хилахь, хӀинца дуьйна дӀа горский еврей ву-кх со аьлла цаьрга, аша нохчи ву аьлла, юьхь ца йитина сан хӀокху дуьнен чохь аьлла. Вай, эхь ду-кх хӀинца, жуьгти вуй, хӀара вуй, вай, аша дуьйцург хӀун ду аша? Ах, со, вай жуьгти хилча, ас аьлла, жуьгти волахьара, со жуьгти агӀор гӀо доккхур дара, со узбек волахьара, узбек, гӀазкхи волахьара, гӀазкхи ман дог лозуш хир вара со. Хьуна ца олуш, хьуна цхьа мел долу агӀор дац, суна, хӀокхара язъеш дерг, хӀара хӀумаш йойуш ма ю суна, хӀара хӀумаш шош гина вацахьара. Ветеран, Жамбулат, хӀун боху хаьий хьуна? Вай нохчийн къам ма, короче, цхьана нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀиттош ду боху. Аса, со ас кхайкхам бинера цуьнга, TikTok чохь элира ас, и цунна хазахь ахь я и цуьнга вистхуьлучо дӀатогӀий. И муьлха нах бу бийца алийша цуьнга, оха юьхь, нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош дерг, муьлха нах бу теша, и цӀе яьккхича цуьнга сапаргӀат дер дара сан. Хаа деза, тхан юьртара жамаӀат йийцара-кх цо, Джамбулат. Хьажал, хьо суна цхьа хӀума ала гӀерташ, со хьо ма вац цо вуьйцург, хӀара вай нохчийн къам ду. О, нохчийн къоман сагатдан дезаш. Хьо тхан юьртара жуьлган жамаӀат юй, цхьа тӀом бина а воцуш, уьш хьа а эцна, Дагестан чу иккхина аша, трактор ялайо цигара чохь, туьк йоьшуш. ТӀаккха масийтта машен, цхьаъ Ауди ю, цхьаъ семерка ю, важа дага ца йогӀу суна. Аша хӀара хӀунда ялийна аьлла, нах боьчу аша трофей ю олу. Хьажал, аша еана йолу трофей ю, нохчашна бале яьлла. Хетий шу, аша трофейш яхь, Аллаха, пайхамар магийна ю аьлла. ТӀаккха вайн мел бале йолу хаьий шуна? И ду вай дуьйцург. Суна хьан кхечара шу нах дац, шу гуч ца дахахь, шу бале дойла, шу кхин нисдала гӀерташ дац, шу юха Ӏеде дахка гӀерташ ду. Хетий, хьо со вац цо вуьйцург. Аша арабаьккхина болу некъ бу, и бу вай буьйцуш. Хетий шу? ТӀаккха аша сан ваша, ветеран, ветеран, вообще Чечня яц. Вообще рассматривать еш вац цунна. Вообще он даже не рассматривает вопрос Чечни и деоккупации, там, он Чечня, он 100% считает российским, даже Крым яц Украины, Крыма даже дӀаяла, если шаьш Путина метта, шаьш коьрте да. Собар дела, со соло. Даже Крыма дӀаяла дог-ойла йоцуш волу Ходорковскийна кӀел а вахана Ӏаш волу Жамбулат боху, вай нохчийн къам цхьана нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀиттош ду. Муха хета? Вай нохчий юьхьӀаьржа ца хӀутту, хӀорш хӀокхара хӀиттийна-кх вай. До чубаьхкина болу лоьраш бойуш, нах и дош, схьа и дош. ХӀетте хӀокхара хӀиттийна вай юьхьӀаьржа. Нохчийн маьршонна арабевлла нах юьхьӀаьржа ца хӀиттийна, шуна и кӀентий дӀакхелхина. Уьш дӀакхелхича хӀорш бу арабевлла. ХӀетте хӀорш бу ара а бевлла, хӀара къоман маьршо ю, цу тӀехь шайн шек даьккха, хӀунда аьлча и ас дуьйцучу тахана 31 декабрь ду-кх вайн. Тахана кхин Ӏа а ца велла. Цхьа хала ду-кх хӀара обращение еш, хӀунда аьлча цхьа стагана шена хаьа, шена мел хала ду. Всё равно ес аьлла, всё равно. И хӀара 31 декабрь маса а ца аьлча, иштта дуккха кӀентий хила, цхьаммо ца олу ала, ца баьхка ас баха, ва хьайн юьхь лачкъаьммуний ала, хьо нохчи вуха дог долуш. Хьо хӀума некъан араваьлла вара со аьлла, ала мегар ма ду, юьхь ца гойтуш. Хьо эцна цхьана бу беркъеллор волу, Хосуьртара ву аьлла, цхьана хӀара ву аьлла, цхьа ложный адрес делла ала, хьо цхьа тахана цхьа дӀадерзийта йиш ма яций. Ца олу. Ну, 94-й годехь нах тӀом бочу вай тӀе а етташ йолу конституци ю вай, вот, эцхена вай маьрша, и конституци ца бина шуна, аша тӀехьа етташ йолу конституци эцхена етта а яц шуна. Аша цӀера кхоьссина йолу конституци ю шуна эцхена. Эцу тӀехь къоман маьршо ю шуна. Цхьа а дин дац, цхьа а ма дац. И кӀентий белларш бу, иштта белла бу шуна. Ну, 1 января бакъдерг аьлча, суна лазийнарш гина, первый, аьлча 31 января лазийнарш гина суна, белларш ца го суна, но 1 января дуккха кӀентий дӀакхелхина. Аса чу ала а ву, уже 1 января дӀакхелхина, дуккха кӀентий дӀакхелхина. ХӀунда аьлча до того чӀогӀа тӀом бара боьдуш. Цигахь дан и кӀентий бац, аша дуьйцуш долу шариат цхьа а ма, и уьш хезна нах бацара шуна. Кхано чу яьхкира шуна, шу шара ю, и мел йолу хӀумаш ю. И кӀентий аша дуьйцуш долу хӀумаш шара, Аллахье, уьш ца хаьа царна. Дай къоман маьршо нохчий бу аьлла арабевлла бара. Но хӀокхара ю, и дегнаш ду, цу чу и мел йолу идеологи чу туьйхира кхаьрга кхано. Ну, шалхо тӀом баьлча уже кхин хӀума дара. И тӀом баьккхинарш, эца гӀазкхаш луург дина хӀорш бара. И тахана 31 шо хуьлу, мел хуьлу даьлла. Юха хилла. Суна дис ца ло кхин. Дер ца дис ло. Суна цкъа а дис лур дац. Но суна хӀара къоман ямартло йинарш бу уьш. Сан кхетам бу эцу хӀуманна. ХӀокхара ямартло йиний хаьа суна, хӀокхара хӀора дийнаш ган ма ду вайн. Цхьа а нохчийн къомаца бала боцчу Аллахьа закон хӀотто бохуш, хӀокхара нах и дош, Ӏийзош, хӀокхара ца лелош. Чу вер волу, гӀо дан вена, керста вац, керста ву бохуш. Уьш цхьа Ӏарбаш хьалар бохкуш бара, уьш гӀаш хьалар. ТӀаккха баьхкина лоьраш. Аса чохь ала олу, Дагестан чу а лелхий, тхан юьртара жамаӀат ю шуна аса юьйцург. Цигахь кашаршкахь болу, и Ногайский районехь болу Ӏаш болу нах бац. Буьйсанна тӀе автоматаш лоцу эца шайн кашаршкахь. Уьш цхьаболчара держать деш а, вукхара даьхни нохчий сехьа а доккхуш, сехьа боллац, тӀе автоматаш лоьцуш ю. Аккха юха цхьамма гӀалин минуткехь, чохь доккха семьдесят шо кхаьчча адам нохчий, нохчий аьлча гӀазкхий доккха да тагдийча, квартира бахьана долуш. Аккха гӀазкхий чу боху. Цундела и квартира ю цара хьаяьккхина, эс меттехь гонахьа минуткехь цхьа а здание яцара. Девятиэтажка, пятиэтажка, иштта ца дуьту и гӀазкхаш, аша керста буй, хӀара буй, АллахӀ тӀедиллина бохуш, Магомедца ди, Магомед нехан бахам тӀехӀиттина, нехан зудчун бахамаш хьабаьхна. До махка ларбина стаг ма вац, Магомед ша тӀелетта стаг ву, а нохчаша шайн махка бар ларбеш берг. Цундела кхара мел долу путать а дина, хьекъал доцуш болу молодёжь къа ду церан. Ас хӀума алахь, сайн новкъа долу дела, кхара Сирехь ежийначарах новкъа, со Сире баханчарах луьйш вац, къа ду-кх церан. Цхьана а эгӀа а бина, уьш хьовсийна ма бу, кхидӀа хьежор ма бу, хӀара нах совца ца бахь. Хетий шу? И ду хӀара ца дийца ца долу-кх. ХӀара цхьаболу нахана хаьа, вай деш дерг гух ду, цхьа юхане вай уьш дӀа ца хьежа байта дуй? Вели со. Ветеран къа ша лелош дерг бакъволуш шена пайде ду, вай мостагӀчун зене ду моьттуш, иштта кхетам болуш лелачун, мас любойчунна ду вай къомах волчун къа. Полезный идиот олу цунах. Церан массеран а ду къа. ХӀунда аьлча и цу тӀе хаийна ву и, ца кхета и. А Ӏуьйларш буй, цхьа шаьш хӀун леладо хууш берш буй, Тузи, Кари, Жамбулат, Тари, Билакиев гӀари, Янгулбаев гӀари, хӀара, Панкийский Султанни, Ламаев и так далее. ХӀокхеран къа дац, хӀорш боьха хӀумаш ю, действительно. Кхана шаьш хӀун леладо шадерг хаьа. Но хӀара простойнаш буй, шаьш хӀун леладо ца хууш лелаш болу. Кхеран къа ду, вай къомах хӀорш болуш вай а къа ду. ХӀорш дӀадийчи кхета а ца кхеташ, хӀорш сама а ца бовлуш, Дала мукъалахь саматуьйсу вай, тахана со санна кхета а кхетта, самабовла. Къа вай массеран а ду кхара, ша болу гӀурт вай копилки чохь бу кхара. Тузика, кхуза хьаеача шариат ирмаш бохуш къамел дина вац, цунда аьлча, и байкерский клубехь цунна хилларш, байкерский клуб буьйцуш бу ма хаьий вай. ЦӀахь вай дуьйцуш долу къамелаш деш, ша Европе хьаеача дуьйцуш дерг, дуьйцуш делла вац, со ма ас цӀахь дийцина. Иштта санна чӀогӀа ца дийцахь а, дуьхьалий а ваьлла, кхин хӀума ца хилча, гӀала хьалий а гӀаьттина, со шу Ӏедан реза вац, ала делла-кх соьга. ТӀаккха чуьра хӀара аракхоссар, хӀара боьха хӀума. Со цхьаммо аракхуссур вац, ара а ваьлла, дӀагӀур ву со аьлла, но ара а кхоссур ву дера. Муха ца кхоссо, мел чӀогӀаниг кхоссур ву со, мецхений ду, 52 ду со, мецхений. Кхоссур ву дера, хӀун хала ду, аракхосса, ца кхосса. ТӀаккха цӀа веача, цӀа кхаьчча, телефон тоьхна-кх цо, хьоьга таханехь, ша ма виц бара, хьоьга таханехь, цӀахь буьйсанаш ца йоккхуш, цӀера вала бара, Нохчийчуьра ара вала бара бохуш. Ала делла-кх соьга. Аша къам мохь таӀийна. Чохь свидетельш бу-кх, туьйна дац, и тренерш бу-кх чохь свидетельш. Аьлла-кх, цул хьалха аьлла, ала делла-кх соьга. Но Тузикас ца дийцина хаьа суна. Тузик кху хьайина чуьра ваьлла, шена Швеция мегар ю бохуш Ӏаш ву. Эти, цӀахь ца дийца, хӀара нах цӀахь хӀокхеран хӀара штат сов яьлла ма яьккхира, уьш дукха ма бай цӀахь мел беш тӀе таӀа. ТӀаккха иш, но Европехь дуккха адам ду, 300 тысяч, 400 тысяч адам ду. ТӀаккха и нах кхузахь хьовсо беза. ТӀаккха цӀахь цхьа истори хила еза те, цӀера болу беш, и историяш кечъе кхуза хьа а бой, кхузахь болх бо цара. Цаьрга ладугӀуш. Ветеран, хьайн кхетам бала, иштта оцу хӀуманна 100% хьайн кхетам, иштта хьайн болу кхетамаца оцу хӀуманна жоп ло. ХӀинца цу Тумсо вац, цунна. ХӀинца Дала ма-бохху, Делан закон долуш. Короче, бусалба пачхьалкх и Нохчийчоь яцахь, хӀара кафирский, демократический, атеистический, ЛГБТшный Швеци шена мегаш ю хьуна бохуш хилча оцу Тузикас, оцу нохчийн къоман хӀунда ца могуьйту цо и Швеци? И оцунах хӀун эр дара, иштта серьёзно, со тӀаьхьа ца кхуьу цу хӀуманна дац. Цунах, цо бохучунна тӀаьхьа кхуьу со. Цунах ца кхеташ, цунах ца кхеташ болу нах бац, оцу къамелах ца кхеташ болу нах бац, оцунна тӀаьхьа ца кхуьу со. ХӀинца, цуьнан бахам бу хӀинца, цуьнан и Ӏар, со Ӏар, йоккха разница ю. Со Ӏар, ас юуш ерг, ас тӀейоьхна йолу ма, ас лечкъа ца до, хотя, Ну, цо лелор кӀасир, со иштта хӀокхеран вахьийлано ма йоьций тӀе йоьхна лелаш ву со. Яар хӀуманна тӀехь сан и цӀахь а вийна, ас ограничивать дукха хӀумаш тӀехь дукха хан ю ас со ограничивать веш. И хӀума ловш, аьлла дац хьо, хӀун дац? Бахам тӀехь ваьлча хьо муха лело веза? Иза муха Ӏаш ву хууш ду вайн? И хӀунда веана, муха Ӏаш ву? Ну, ас сайн, иза со иштта вехаш воккха ву со. ХӀунда аьлча ас дукха хӀуманна тӀехь со юхатоьхна ас, сайгара куралла дӀаяьккхина ас, цхьа ахчанаш долуш хан хилла, аса хенахь со воккха веш вац. Иштта цхьа дукха хӀуманна тӀехь юха а ваьлла, аьлла дуй, хӀунда аьлча цхьа соьх нах ца башха веш, хӀунда аьлча дукха хӀуманна тӀехь, хотя дукха предложенеш хилла Ӏаддийча болх хир бара, хӀара хир дара. Не, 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 суна ца оьшу. Это, хӀара шен цӀахь байкерский клубехь шен да дууш хаза связехь Ӏе а Ӏийна, раз аьлла, сорваться а дина, кхузахь вон Ӏаш вац. Афганистане гӀур бац уьш, иштта хӀара халонаш цара хьоьгур яц. Резко дин дийца волий, дин хьамма дийца мегаш ду. Ахьа и хаза дийцчахьана пич боьттича, динехь мегаш ду, только хаза боьттичахьана. Хийла тӀе а велар, лаьтта бухахула чекхвелар, пенахула чекхвелар бохуш, наха пич бучи, цхьаммо саца ца вой. Ахьа пич хӀунда бутта? Но хьо ма-дарра дийца волу вай. Хьо мостагӀа хуьлий, хьо цӀера вала а веза, мел ду ма деза, хьан веачий ца вуьту. Иштта ду кхара дин дуй кхера. ХӀара тузикара бойуш бацара, со иштта цхьа 20 шо кхаьчча, 25 шо долуш жима волахьара, хӀорш гина бацара дуй, хӀора шо кхера хабарш дуй. Начиная уггар сан гергара нах тӀера дӀаэр ду, сан гергара нах тӀера бойуш ма бу со. ХӀо кхера дийцина хабарш коьрта чохь хиларш, изий ма дуй, мехий ма ду коьрта чохь иштта. Дуй? Хеташ, цундела суна сайн гергара нах ца оьшу суна. Лицемерш бу до, къоман цӀий тӀехь дац. Ваххуш верча дӀанисдина нина. ТӀаккха сан нехан ца ду, сайчаьрга аьлла, сайн гергара нахча дӀахадийна. Сайн вежаршца шу, вай цхьаъ дац шуна. ХӀунда аьлча именно бан лечкъацара сайн вежаршца дика хадийна. ХӀета, хӀунда аьлча соьга ца леладелла-кх соьга. И лицемерие, но цхьа хӀума ду хьуна, ваха хала хуьлийла хиъна аса хьуна. ХӀунда аьлча мел йолу агӀор хала хуьлу кхунна, а и лаха деза хьан. Мел йолу агӀор хала хуьлу кхунна. ТӀаккха ойла йохьу Дела хӀара. Иштта тамашийна хӀума ду кхара олий дац. Иштта кхин дӀа вахалур вуй те со олий дац. Цхьа дера яккха. Цундела ограничивать ду тӀаккха, дукха хӀуманна тӀе хьайн эшам беш хьан вохку, хӀунда аьлча ограничивать бан везаш хуьлу кхунна. Иштта хьан вохуш ву, кхин ма дац. Хьан тузикара хоьхкуш йолу машенаш болтать деш. Иштта цхьа нохча луьйчу стаг ма вац, гуш ма ду вай. Дера 223 Мерседес тӀе ма хаьий ван ваьнна тузик даттел. Суна, Хуй, ас дуьйцуш, ветеран. Дуьйцуш хаза дац, дуьйцуш хаза дац, цхьа хазам хир дац, ас хьалха хьахийнера иштта. Цхьа Россия ваша те хӀумано. Ша хьуна машен оьцу, код цӀенош дийр дара ша аьлча, дуьйцуш хаза дац, гӀазкхи кхиэр ду кхо иштта. Сом ком долуш Питерехь шена уллехь. Накъост иштта уллехь иштта, борша стаг везара аьлча. Ас ши къамел дича хьо ма тамашийна стаг ву, ша мел верг ша санниг лоьхуш ма ву, аьлла. ТӀаккха со ас отказ дина, цхьа нохча школе иштта ахча долуш ю шуна аьлча, иштта. Юха цхьа сиза шен юха цо цунна сотка Мерседес оьцу, цул тӀаьхьа 221 Мерседес оьцу, дешехь юха масийтта грузовой машен оьцу, да, холодильник тӀе хао, кхин вадаш. Иштта суна иштта хили соьман тӀехь ваьлча бац, аса дийца ца деза дуьйцу, аса хӀара кхечо таган эхь хетума, сом ца деза, со аьцхе, со ву шуна даьхни кхобуш ву шуна со, устий байнаш кхобуш ву шуна со. Фермехь волуш, со волуш уллехь, на, вац, ва сан гергара стаг цхьа а вац, чохь вешаш вац, эца кхош юкъа волу бохуш. Со къахьоьгуш. Со къахьега гӀертаченний ца хилла суна, на, вац. Хьуна иштта вайн мегаш дац болх бан, вай хьаяккхар ю, жоьлгал лелор ю, цхьаьнгара хьаяккхар яц. Ас аьлла, со цӀера хьа а веана, цӀа иштта тӀелала а елла. ЦӀахь чекхвийла а ваьлла, кхузе а веана, цхьа нехегара хӀумаш хьайохуш, хьайохуш. Со лелалур вац, ас цӀахь иштта тӀелала а елла. Кхузе а веана, иштта къамелаш хилла шуна сан. Иштта хала хуьлу кхунна. Хьуна я накъост ца хуьлу, кхеташ ца хуьлу. Я диш, хӀара лицемераш кӀорда а бина, бац, иштта хьан вохуш ву, дац дуй. ТӀаккха хьо нохчи вайн, со нохчи вац, шу хилийша баккха ас нохчи, гайтийша шайн нохчо. ХӀан-хӀа, нохчалла ца гойту, но вай бусулба дуй, тӀулган вахтаяр ду вай, Абу-Бакар чӀогӀа вуй, Сиддикъ бакъ вуй, хӀара вуй, важа, не, не, не пойдёт. Я это всё прошёл. Уьш чекхвийла со. Вела со. Ветеран, Дела, ветеран, хьан накъост вуй, вай накъост вуй, Дела реза, Дала сий дойла цунна. И цунна бахьана ара а ваьлла, къахьегира синсара, мила вара ва, вай Албурах вац, вукху канал доступ дӀаяьккхина, Аллахе вер, лайш яц цара доӀанаш дина, куьйгаш тӀе ца кхочуш. Аса хьадис доьшу хьуна, сунна деца муха хила веза хьажа, бусалба динехь. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. صلاة والسلام عليه винегретус, яйтус, кабачков икрайтус. Так, собар де, со хьадис дуьйш ван. Баца те боху. Аш о тӀелоца душиг дин, иншаллах. Бисмилла. Ас хӀокху шу бусалба йишига аьллера, сан сундеца иштта гӀиллакх леладе бохуш волу пайхамар пидорас ву аьллера шу бусалба йишига. Бисмилла. Так, муха дара иза? Умара стеснялись ангелы. Название хьовсийша кхунна. Дери волуш, вообще нахе стеснялись. Ангелы, ангелаш стесняться. Кхоьхьа хьатоьхна Ӏаш волу пайхамарах стесняться ца до кхара, хӀокхунах стесняться деш хилла ангелы. Педофил грёбаный. Беда де, хьадис доьшу. Нах ладугӀуш бу соьга, бац ца. Шайн дин бале, ладогӀа, нах е йишу. Шен, тхо нохчий ду, тхо шун тӀе дӀадайла ду. Хьан тӀелоцуш верг стаг вац, боху, сан да валахь, хьан да валахь, хьан варий да валахь, сан варий да валахь. ХӀинца дуьйна тхо хаза дезар ду-кх шуна, иншаллах рахьман. Во имя Отца и Сына Святаго Мопеда. Бисмиллах. Сахьихь Муслим, хӀара гӀиллакх леладе боху соьга пайхамар боху мудак ву сан сундеца. Ас дӀабаьшшакх шу пайхамаре. Хетий, хӀара гӀиллакх сайн пайхамарца боху сан. Сан пайхамар хилар гӀоли ду-кх суна, сан сундас соьга хӀокхо дуьйцуш долу осал хӀума дуьйцуш-м хезар дац суна сайн дахарехь. Бисмиллах, Сахьихь Муслим, 44-я книга о достоинствах сподвижников педофила Музмаги, хадис 2381, 2547, третья глава. ХӀара ас хӀинца Дала мукъалахь со тӀекхаьчча, и хлеборезке чу хьалагӀатточа цхьа хаза гӀиллакхаш деъний бохучу хенахь, ас шуна хӀара хлеборезке чу ца текъадой, сайн са хьаладаллалц. Со шу пайхамарал дӀаяьлла хӀума ю-кх шуна. Третья глава. Из достоинств Усмана, да будет доволен им Аллах. ХӀара хӀун ю ца аьлла Усман, аьлла, шайга Камасутра грёбаная, чучча. Цхьамма цхьаьна дӀавигаш ву-кх ву. Представь, дайш, Абу Бакр Сиддикъигахь пайхамаран йоӀ ю, а? Пайхамаригахь Абу Бакр Сиддикъан йоӀ ю, Абу Бакр Сиддикъигахь пайхамарниг ю. ХӀара хӀун ю, гӀовше хӀун ю и ши петух? Кем они являются друг другу? ХӀара ши хӀун ю ши петух грёбаный? ГӀиллакхаш деана. Со тӀетеӀалла ву-кх шу бусалба динера гӀиллакхашна. Бисмиллах. 2401. Ветеран, хьан накъост, вай накъост бахьанехь карийна ду хьуна суна. Кхиниг лоьхуш. 40 минут, 50 минут, почти сахьтехь ваьлла со. И сайн сборник яц Камасутра до, вукху чохь аьлла, цу тӀе ца кхочу. Я ИИ-но, я Гугло, я Википедино и хьадисаш хьа ца далош, гой хьуна, иштта дика ду-кх, хӀума дац, хьа ма ло, ас суна кхиниг кхин а хазниг карийна суна цундела. 2401. ХӀара хьадис къобал деш йоцург бусалба яц шуна. ХӀара къобал деш верг нохчи вац шуна. Стаг а яц шуна. Бисмилла, дӀадоьшуш ду вай. Аиша, да будет доволен ей Аллах, рассказала: «Посланник Аллаха лежал в моём доме, и часть его бедра», то есть кхоьху гуш хилла хьуна, ма-дарра дийцича, бехк ма биллаш, ма-дарра дийцина, перевод дича иштта хуьлу шуна, или голени обнажались, до ас вукханахь дешчен дуй, хӀокху чохь уже нисдина шуна кхара, вай уьш ша дирмо лоьхуш ди хиъна. Ас хӀинца гойтур ду шуна цара нисдиний. Лежал в моём доме, и часть его бедра или голени обнажались. Абу Бакр сунда вора. ХӀинца шен сунда представить ван веза хӀора нохчичо ша стаг валахь. Шен чу ваьлла шен сунда. Шеца дуста аьлла вай дайша. Хьайца дустий хӀара? Хьо стаг хир ю Аллахьан тӀера, хӀокху педофил грёбаный тӀера дӀадала. Хьайца дустал давай. Хьан сунда чу ваьлла стаг яий хьо боху ас любой нохчичуьнга хӀинца. ХӀинца дуьйна иштта дийр ду вай къамел. Шуьга хаза къамел дича, шу кхетар йолуш яц, шу вообще быдло хилла шух. Абу Бакр попросил разрешения войти, то есть ойла еш, тунда ву хьан неӀаре вен, чу ван мегий со бохуш. Кхетий хьо? Разрешение йоьхуш ву тунда. Цхьа лай гиний, уьйтӀа лаьтташ волу цхьа хача э лаьцна, короче, и йолу шан латтош юккъа хӀокху хӀара пайхамар ю боху ублюдок ву шен тунда. Тунтхой, ненахой ца лоруш верг стаг вац аьлла. Сан дайша, шу дайша суна муьлш бу ца хаьа шуна, шайн дайша шаьш хоржараш суна, хӀара хӀума къобалдеш болу дайша, наной, церан доьзалш суна тӀохал дӀабу шуна. Абу Бакр попросил разрешения войти, и он разрешил ему. То есть, цундела разрешение дӀайоӀуьйтуш ю кхара, маьнги тӀехь Ӏуьллуш ю шуна хӀара ублюдок, яц шу пайхамар ю бохуш лелла йолу. Шарлатан грёбаный, педофил, насильник, маньяк, террорист. Оставаясь в таком положении, и они поговорили. То есть, и шен бедро, и кхоьхьа хьа а тоьхна, кхин вообще и кхоьхьа метта ца боккхуш, шен сундеца нийстхуьлуш Ӏуьллуш ю хӀара ша йижана йолччехь. Потом Умар попросил разрешения войти. ДӀахӀиттина уьш очередь. Это, говорит, иза ма вуй хӀара. Царь сердца, царь сердца, властелин колец, император грёбаный, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш йолу. И он разрешил ему, оставаясь в таком положении, то есть вообще метта боккхуш бац хӀокхо, хьаша чу веача, кхоьхьа метта боккхуш яц хӀокхе пайхамар грёбаный. Хьаша витахь, дика ду. ТӀунда чу веача, кхоьхьа метта боккхуш яц хӀокхе пайхамар. Сан чоьш, сан деша боху ас ицу пайхамарах. Суна хӀара мила ву ца хаьа шуна. Шена луъучо шена цхьана метте воллар. Сан кхунна дан хӀума дац шуна. И он разрешил ему оставаться в таком положении, и они поговорили. Затем Усман попросил разрешения войти. И посланник Аллаха сел и поправил свою одежду. Передатчик. ХӀара чоьш мила ву, хӀара до шу Ӏайшати, шу нана яц, бусалбашнехан нана, цунна фраеран вац хӀара передатчик, некий человек, хӀокхунна цӀе мичахь ю? Ас хӀинца хӀара передатчик аьлча, суна карор ву хӀара мила ву. Алло, шу хьан тӀуьллуг юьтуш ю? Алло, Бен Салман. Хьо, шу хӀу нохчий дебилаш, шу юм хӀоттийтарх Россино, шуна гӀо дарх. Нохчий иштта дебилаш яц, Бен Салман. Мы тебе можем повторить 729 год. Это 40 штук, шу асхьабаш ду Дербенте нир дӀаеттича, тхо дайша лаьттах ваьккхина. Ой, дагадоуьйтур ду хьуна, Бен Салман. Собар де, хӀокхунца дерг листан довлита. Хьо иштта, короче, лела ца лела вай, хьовсур ду хьуна, нохчий кӀентий боуьйтуш хьо дермо чухула. Хьо дермоха аша жоп лур ду. Эзаршкахь тхо кӀентий баийтина оха. Просто аша, то есть, хьо дермо тӀе а ховшийна. Шу яхкелла суьйлий нохчий мотт буьйцуш тхуна юкъа а яьккхина. Бусалба боцург нохчий вац бохуш, шайн дахкаделла тӀулгаш хьекха долу шайн пайхамарца бида хьожа йогӀу цӀога а дойуш. КхидӀа доьдуш ду вай. Пайхамарна хьалаайина боцург, вай хӀара Ӏусман чу, Ӏумар бин Хаттаб ма хьалаайина бац, хьа а тоьхна гуш болу и бац, расцвел, поправил одежду, короче, нисвелла-кх вайн, хала атта вайн нуц вац, веча ма вара, хӀара лар тӀе вогӀуш вара хӀинца, Ӏусман веача. И сел и поправил свою одежду. Передатчик. ХӀун элира, Ибре? Абу Бакара, Ӏумара ший и цун тунда ву. ХӀорш вовше бу, юха, пайхамар еллачул тӀаьхьа цуьнан йоӀ ялийна вукхош, 10 шо, 12 шо долуш. Ӏумар бин Хаттаб хилла педофил. Пайхамар Ӏумари тун нен да ву. Ву. Абу Бакарис ари вовше тунда ву ший и, представь, просто ойла е цунна. Вовше тунда муха хуьлу ший? Абу Бакар вац. Абу Бакар боху сан, важа мила ву? Ӏумар. Ӏумар, то есть. Пайхамар Ӏумари тунда, Ӏумар пайхамари тунда ву. А пайхамар Ӏумари тунда ца хилла, цо Ӏелиг яхийтина, но яа йоӀ яхийтина тӀаккха. Ӏумари тун нен да ву. Вообще чӀогӀанаг ву-кх и. Вообще чӀогӀанаг. ЙоӀ яьлча, кхин а чӀогӀа хила ма веза ша тухуш. 10 шо долу бер далийна Ӏумарс, 55, 57 долуш. 10, 12 лет максимум, кхин хан ца. ХӀара умма педофила ю-кх хӀара, педофилов грёбаных. 65-й сура, 4-й аят чу а довла, шайн дирмо шаьш оьшур ю аша хӀинца дуьйна, суна шу хӀара дирмо еша ордина шуна. Сахьихь Бухари, Муслим, достоверно 30 сов хьадис ду шуна. ХӀета шу пайхамар бо ублюдок, 10 шо долу бер туьйсуш буй хьакъ хилла. Ас ца боху. Шай хӀокхара Камасутра и Коран Аллахе, цуьнций, Муслимций, Бухариций разборкаш, е со мастер шу петушиный разборкаш ладегӀа. Ас шуна просто шу дирмо дӀайоьшур ю хӀинца дуьйна. Аша нохчий, бусалба боцург нохчи вац бохуш цхьана къамел дой, хӀара дирмо хьала а яьккхина цигахь дӀайоьшур ю-кх ас. Вай хьовсур ду, бусалба мила ву, нохчи мила ву. Таг мила ву, мила вац, адам мила ду, мила дац. ХӀокху хӀумано хьагойтур ду-кх. ХӀара тӀелоцург дӀаяьлла хӀума ю боху ас, сайн да валахь, сайн ваша валахь, сайн вари да валахь. Шуна иза хета суна. Бисмиллахь. Кхин дӀа доьдуш ду вай. Так, воккхахь соьца. Хьажал. Потом Умар попросил, иза еш вай. ХӀара вай, чоьш. Усман попросил разрешения. Ош до очереди хиттан. Петушки яц. Цхьа гиний, Рамзанин куьйга кӀел маръяьтта луш гиний шуна, я Путинан цхьа хьоькхуш. Иза ю шуна, кхин цхьа а ма яц шуна, просто иштта картина представить деш. Заджаш дора, шлюхнаш, да, хьа оьхуш. Шела хьалха, шела чӀогӀа цхьамма хьакхам кхоьруш, цхьаъ чу вахча тӀаьхьа чу оьхуш гӀуллакх дацахь. Проституткаш ду-кх, лайш. Короче, Ӏусман чу ваханчул тӀаьхьа вай нуц, Делан къинхетамца лартӀоьнах, цхьа жима хатаьб эгар хиъна, иша хьалтоьхна болу, и тӀехьа яц, тӀулгаш хьоьхуш болу, иза тӀе хӀума а тесна. Цунна да чу ваьлча, Ӏумар чу ваьлча, меттах баьккхина а боцург, меттах баьккхина хӀокхунна. Наконец-то. Так, Осман попросил же, сел и поправил свою одежду, боху, хӀара чу веана аьлла, чоьш вац Осман. Передатчик. ХӀара суна и чоьши номер язъеш, мастер чу, передатчик аьлча суна. Но некий человек муха, шу Ӏайшате накха а бууш, хача чу вуьйлуш, шу мать проверенная йолччохь буьйсанаш йохуш Ӏийно. И санна суна карор вац, и некий человек, и передатчик бара. Цуьнан, цу чоьши цӀе язъеш, Мухьаммад сказал, хӀинца уьш дӀа муха дерзош боху, оцу иш уьш. Вукху со до чу вон арабский верси чохь дац шуна хӀара. Иштта яздина да, хӀара юкъа тоьхна ду шуна, хӀара передатчик скобках а диллина, Мухьаммад сказал, хӀинца уьш дӀа муха дерзош боху. ХӀора ша берш подряд цхьана дийнахь чу ца баьхкина ала гӀерташ, хьовсалаш. И я не говорю, что всё это было в один день. Со дебил ма йи, со Ӏехаелла, всё. Со шныр ма йи, мне нельзя. Цхьана дийнахь, цхьацца дийнахь бехкаш хаза ду дуй? Ну, Ибрахим, и хьо кхета-кх цунах. Жонглир, от перестановки слагаемых сумма говна не меняется. Ду-кх аса хӀокхахь. Цхьа говно кхузахь хийцалуш ма яц суна, ахь тига дехьа-сехьа, цхьана дийнахь шиъ вагӀахь, вукху дийнахь ах вагӀахь, суна хӀокхахь хьагойтуш дерг хӀун ду? Тунда чу веача хьай, хьа а тоьхна, пошёл, короче, тӀе а баьккхина, метта ца волуш, гӀиллакх ду суна гойтуш, хӀокху педофило. Сан дайшна гӀиллакх Ӏамийнарг ю боху хӀара ублюдок. Хетий? Ас сан дайшна, сан са чоьш ду, и ца деш боху, шу хӀокхунах яра къобалдечунах. Кхолладала ду оцу тӀера хьан кхолладала. Хетий? Ма, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш гайтина хӀокхо, хьа а веана. ТӀехьа муха цӀанъян еза. Я учил вас, я подобен вашему отцу, который обучает вас очищению, бохуш. Суна нехан дайша хӀун дина ца, суна со сан нанас Ӏамийна ву, со сан нанас цӀанвина ву, суна сан да газ ах шо долуш меттиг хилла вара. ХӀорш хьан цӀанбина бу суна ца. Ну. Чохь ду иза, Бухари чохь. Бухари ду, глава 21, очищение с помощью камней чохь ду-кх. Сахих Бухари, Муслим чохь, сборник чохь. Я подобен вашему отцу, который обучает вас очищению. То есть Собне очищение камней, цу юкъа хӀунда дагӀа? Да, 21 глава чохь ду, так, номер. А синца дӀадеш, дӀахӀотто. Он ша очищается для действий. Причём цу хӀунда ца хацара? Цу чохь ду-кх иза. Цу, прям цу сборник чохь ду-кх, иза юкъадогӀуш ду-кх, 1444-й. Вот, ну, короче, иза 200-300 хьадис ду-кх, и тӀехьа муха цӀанъян еза чохь дац. Цхьана меттехь хи дуьйцуш дац цо. Цхьана меттехь, ни разу вообще не упоминание, что он водой он чистил святое вот это место. А дӀадеш, ас хӀинца дӀахӀиттира шуна и дерьмо. Короче, хӀара Ӏусман чу ваьлча лартӀоьнна хӀара, цунна дех вешаш воцуш, хьашах вешаш воцург вац. Осман попросил разрешения войти, и посланник Аллаха сел и поправил свою одежду. Наконец-то, короче, тӀехьа къайлаьхна хьо, хьатоьхна латтош йолу. Передатчик хӀара мила ю ца хаьара, мудак суна хьаяьлли, хӀара ду, Ӏайшат йолчу чохь волу чоьш вац, хачича вуьйлуш, цхьа накханаш буш вуьйла, и мила ву хаьий суна. Мухьаммад сказал, хӀокхо дӀадерзо, а передатчик аьлла, хӀинца хьо цӀе вай лахахь, вай и передатчик лехча, и цхьамма дац ца аьлли хуур ду вай. Кхета шу, эй нах, эй шу, вообще, цхьа жима коьрта чохь хӀума йисний шу, хьекъал хьакхайкхиш 29-чуьнга. А, и передатчики цхьа язйой, ни один передатчик так не говорил, эр ду. Это, Тебе такие делают, наиб, наиб. Алло, 29-й, тебя наибнули, эр ду хьоьга. ХӀара могӀа бу йо, юкъа болу. Передатчик. Мухаммед сказал: «Я не говорю, что всё это было в один день». Мухаммед хӀун дан вуьйцуш ву хьо, хьадис далийнарг Ӏайша ю. Кхетий, какого хрена вуьйцуш ву ас вега хӀара? А? ХӀун дан вуьйцуш ву ас вега хӀара? ХӀара ма ю, кхидӀа ца дийцало цуьнга. В один день ца хилла, Ӏайшатига ца алор бу, шуна ма чӀогӀа дебилаш хийти тхо. Алло, Патрушев, Бортников. Это что, цхьа жима уважение хилийша шайн мостагӀчуьнца? Те пескарёв, короче, сюда присылаете этих вообще от Никяхина во все щели этих муллов прошитых вовсю. И что, да, серьёзно, да, майор, подполковник, полковник. Да, нормально, имам, это несерьёзно. Относитесь к своему врагу чуть посерьёзнее. А хуй, дерьмо, короче. Не один. Ӏайшат ю хьадало, шаьди ю, какого хрена мне этот передатчик нужен? Это же то же самое могла сказать и Айша. Передатчик сказал. Он зашёл, и они поговорили. А когда он ушёл, ладойш, бер ду шуна. От 9 до 18. Цу юкъахь шайн маст йолу хан хӀоттийра, сан маст яц в этом дерьме разбираться. Всё равно, хӀара пайхамар ву, хӀара ша дерг шен дуьхьа кхоьллина ву. Будущий хууш, хаза гӀиллакхаш дохьуш еана, мудак ю бохуш, вуьйла лелаш ю. ХӀара ю, хӀара от 9 до 18 лет ю, а хан долуш, шайн мастиг хӀоттийра, шайн лахь 18 хӀоттийра суна. Суна тӀохал ду шуна. ХӀокхуьнгахь долу хьекъал дац шу пайхамар боху придурокигахь. Кхо цуьнга хӀун боху хьовсийша? Айша спросила. Абу Бакр вошёл. Э, дебил, хьан стунда чу веанера боху шу пайхамаре. А ты не изменил своего положения. И его присутствие не смутило тебя. То есть, хьайн аьхкаш яц, хьайн яхкелла йолу тӀулгаш, уьш меттах даже ма ца ехаяхь, сан да чу веача боху. Бехк ма баций цу йоӀа. Цхьа жима адамал хилла-кх цуьнан чохь. ХӀокхо дӀаяккха гӀерташ, хӀора дийна воллуш волу шен адамал йисина хилла-кх цу йоӀа чохь, шен дегахьара оьзза-кх цо. Адамал ю-кх и. Сан да чу веача, хьайн кхоьхьа метта ма ца баьккхаяхь, ублюдок боху ма дуй и перевод дича. Любой нохчий ваха эр долуш де, хьо таг яц эр дара тхо нохчий ваха. Соьга-м эр дара, хӀокху чохь йолу шу бусалба йиш. Таг боьрша яц хьо, лара аьлла, дӀагӀур яра кхара. Со и шар шу пайхамар бо педофил санна шен да чу веача Ӏилинехь. Делан дуьхьа гӀур, со 100% уверен ву-кх. Таг яц хьо аьлла. Делан дуьхьа гӀур яра-кх. Шу пайхамар педофилигахь доцуш долу доьналла ду-кх, и шу бусалба йишигахь хӀинца цо чохь йолу ша юмочча лела шу, шу санна подойла косить деш. ХӀокху йоӀигахь хьекъал ду шу пайхамар бо придуркигахь доцучул. Абу Бакр вошёл, а ты не изменил своего положения, и его присутствие не смутило тебя. Хьо вообще яху ю боху кхо. Потом вошёл Умар, но ты не изменил своего положения, и его присутствие не смутило тебя. А когда пришёл Усман, боху, представь, даже бер ду-кх пайхамарна хьехар деш, придурокан. Ты сидел и поправил свою одежду. ХӀокху дебилокко хӀун аьлла хаьа шуна цуьнга? Хьуна маст ма яц иза, деха хабарш дийций шен до. Грипп кхаьллина шен садоӀуш ма ву аьлла шен шах, падишах, Аллах кисан хачич шена тӀехьа а воьллина, цо Аллахо боху бохуш, тӀера хьан воккхуш, аят даийтина шун бохуш, хӀокхарна наиб такие еш, вуьйла лелаш ма ю аша, пайхамар ю бохуш, шарлатан грёбаный. ХӀокхо цуьнга хӀун боху хьовсийша Ӏайшатига? Посланник Аллаха сказал: «Разве не следует мне стесняться человека, которого стесняются ангелы?» Хо-хо-хо-хо! Ма хаза дӀадерзина хьай, пайхамар, дерза бале, ма чӀо бай, Оскар яхара кхо. Ма красавчик ву. Бля, ма чӀо аьлла, аьлла, орден елла ма боху, Герой России. Одна из версий, иштта хаьттина, хӀара Абу Бакр чу веача хьал ма ца эвелира, важа чу веача хьал ма ца эвелира. Иштта Ӏусман чу веача, иштта и хьайна гӀо къайладаьккхина, иштта цхьа ларам ма бира аьлча. Иштта тӀера хи доккхуш, ша шегахь хьажа эхь хеташ волу, оццул ийман долуш, Ша шега ца хьажалуш, эхь хеташ волу. Цунах ларам муха бийр бацара ша аьлла, элира аьлла. Шайца Ӏусман лийчош цуьнца хуьлуш хилла пайхамар, шега хьажа эхь хеташ. Пайхамаран будущее ма ца хаьа, цо ала ма аьлла, жуьгташ тӀекхайкхича. Хьан яза, мудак, хьо пайхамар ю бохуш, цхьа бид буьйцуш, вуьлла лелаш ма ю. Ша ма ца аьлла, ша пайхамар ю, ша почтальон ю аьлла хьо. Я посланник, Расулаллах. Я просто почтальон, передаю почту от Аллаха. Суна ни хрена ца хаьа аьлла. По версии хабашитов истолковать, что я хадис. Нет, аса-м цу тӀе тойжучу бах, цу хьадис тӀе тойжучу, получается, что или пророк присутствовал, он гӀо деш тӀе хи дуьгуш, ша шега хьажа эхь хеташ, или лийчош ваьлла, или он знал, как он купается. Буду, ну, массо а хӀума гуш, хууш, Аллахе цхьа ницкъ болуш хилла-кх. А аса хьуна Аллахе аяташ даладай хӀинца. Никто на небесах и на земле никогда не знали, я не сотворил ни одно, не создал ни одного создания, которые знали бы будущего. Вообще никогда. Кхетий хьо? То есть, получается, Аллах никогда не присылал ни одного пророка. Пророк — это тот человек, который должен знать будущее. Аллахе аяташ ду шуна Къуръан чохь, со вообще охренеть дина. ХӀара дера мо кегош волуш ма вуй со, со нахе ца хоьттуш. Ас хӀинца сайн до, чу а ваьлла, хӀинца хьадала ду шуна аяташ. Маситта аят ду-кх Аллахо, ша цкъа са долу хӀума кхоьллина яц, я сигалахь, я лаьттахь, хиндерг хууш болуш. Пророк ведь сказал, о, тӀаьхьара зама ю, мы сейчас, ну, у нас один зелень цветёт тут, сейчас мир разрушится, бохуш. У нас один пророк сказал, цхьа у нас один кӀанти, собар де, та шиц кӀанти корта хьабаьккхина, хӀу дина шу, мариновать бина шиц, меш хьажа ца еллит. Ша волу заманахь, ша воллалц аьлла, расчёт дина, дӀаса хьажа, чохь уггар жима бер алех, иза маьждиге бутт кеччу Аллахе база, шу чохь. Так, ма, со волли, хӀара лийр ваьццара ю, хӀара мудак, короче. И доцун меш къаж елли, короче, духар ду, ма къаж лучен, духар ду аьлла, шу пайхамар бо, придурок ву. Хьадисашкахь. Аллахо ша цхьа пайхамар, я цхьа малик, вообще цхьа создание ца кхоьллина бо. Вист, вист. ТикТок чохь догӀуш. Эла, тхуна кифи. Хьалатин, хьалатин бохуш. Хьан юй ТикТок, юй хьан йиш, шо это? Жиг бо? Ветеранник бара сан, массо марш вогӀу ветеранник, ТикТок юй хьан, вечур. Теннесин чу валам хьажар ву со. Чу валла хьажар ву. Мой, Пасиш хучу ЧДП чу и хьалмалатина. Бисмилла. Ну, тира, дажур, ё. Не, шу кхетий, ена, просто шу кхетий дуьйцуш ма ду, яра, мас тилш дуьйцуш дац, яра, хӀуза ца веш. Кхета бохуш берш, ца кхетакхо, и дукха галдаьлларг. На, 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 хӀу дуьйцу дохучу, хӀора дийнахь шега дуьйцу, дӀаеша бохуш, хьо чохь, хьо кхин решение ма ю, ни хрена еш йоцуш. Тхо бусалба дукха шун дезахь ца дезахь бохуш. Тхо нохчий дукха шун дезахь ца дезахь, ас боху хӀинца. Это, дера боху Дала мо, со сайн хӀуманна тӀера юхавер вац. ХӀара дуьне дац, сийна цӀера ла-ла-ла, дӀадер далахь, со юхавала. Суна меттиг ца го, аша тайитан боху ас суна меттиг. Шу дермо ю яр дин ю бохуш йолу, вонючий. Цо суна юхавала меттиг ца йитина. Маршалла ду шуьга, пользуясь случаем, да, яр тӀедогӀуш долу кершерца Дала декъал дала лаьара суна. Я Дела маршалла, хаза Дела реза хила. Дала декъал Ӏо вай, вай деш денца доьгӀна, нажгӀан цӀай олуш доьгӀна. Нохчийн маттахь хаза гӀур дада, гӀур дода, йоӀ йоху хаза доьгӀна. Курамаш дуй хазар, курамашкахь массеран неӀ ков диллина долуш, даппа тоьллаг дара хьалха а дуьллий, дама са доӀуш хилла хаам вай дай хазар. Ни одному кефиру во сне не снилось. Амин. Дала мукъалахь, иштта ду, и денош тӀедогӀур ду вай. Дала мукъалахь, ца дахка йиш яц, ца дахка йиш яц. Надежда умирает последняя, олу-кх. Эла, и надежда, йон, и цӀа лаха, трон кӀела, хугасий, иза ма йон, миччан ира йо мегаш тул. Отводи ребят, боху, Аллах, отводи ребят, не делай этого. И мы твоё дерьмо с собой в могилу утащим. Да, юха бахара, петушатники, Аллах. ДӀакхайкха, дӀаяха, отводи ребят. Не получилось, не фартануло. Давай, дӀабига хьан, бусалба нах, переселение яйта. ХӀара вайн новкъарло ечаьрга хӀун эр дара аса, хӀокхарна шаьш цхьаъ леладо бохуш, хьалаьцна болу неӀ буй? Нохчаллин дуьхьал болх бу-кх кхара беш, нохчаллин болх, нохчаллин дуьхьал къахьоьгуш бу-кх. Ас хьалха аьлла, и къахьоьгуш, варш доцуш дела, пайда боцуш. Дитара, нохчий байам ло, но нохчаллин дуьхьал араваьлларг тахана хӀара Аллах вац, хьо нохчий дайши сий тӀе кховда, и хӀара магинара дерьмо яйтина волу. И трон кӀело юьзна нир яьлла кхера Аллахи, вайн гуш ду кхара. Первый тӀом бечарна аса чувствовал, что чу квасна иса. Сан юьртахь 20 стаг вацара тӀом беш, 20 стаг. 20 стаг вацара тӀом беш, ара. 20 стагал сов стаг вацара. Долакх Хаттабит шиъ вара. Вуьшта общий тӀе 20 стаг вац тхо. ГӀо деш стаг вац шуна. Аса гӀала президент хьал бераш дайъинчерна, герда цу гӀо деш, юьртахь собрание, схьа гӀо ца хилла тхуна. Чечнахь, уллехь накъостий лазийначерна, кхидӀа хӀун дан деза те? Цхьа а агӀор гӀо дац, тӀаккха лазо вуьй, хьо кӀадвелла ву, цхьа а агӀо хаза дош олуш берш кӀезиг бу, хӀун дан деза те? Ойла ю-кх гӀо вешчерна. ШолгӀа собрание чу юьртахь, патарма хьовха цхьанне а бан гӀо хилла дац. ГӀо дахьара тхуна, хала дара аьлча дац. Эццал ахчанаш луш дуккха нах бара, лицемерить деш цхьа болабелча цхьа цул дӀадоьрзур ду моьттуш, формаш а йо, автоматаш а йо, лелла болу нах барий. И серьёзно дуй хиъча, гӀала хьакхаьчча, автоматаш, белмаш ван а яхкина цара, оьхкира ца оьхкира хац, тӀера формаш дӀа а оьхна. Цхьа штабаш кхоьллина Ӏаш бара уьш, хӀора юьртахь, хӀора гонахьа, юьрта гонахьа посташ хӀиттийна, воьдург вогура. Юха тӀом хьакхаьчча, бо, всё, дӀасацийра. ГӀо дахьара аьлча, эцу наха цхьа патарма, цхьа хӀуманца гӀо ца дира шуна. Аса бац 20 стаг. ШолгӀа тӀем тӀехь мел берш вовшахтоьхча 40 стаг кхин вацара шуна. ЖамаӀате вуьшта. Ца хилла шуна, иштта дукха ца хилла шуна. Но эцу наха цӀе яккхийтинера вай. Но и цӀе бехъеш берш мел дукха бара хаьий шуна? Бехъеш берш буй? ХӀокхара хабарш дийцар ю, хьо нохчи ваций, хӀара ваций, и нохчи арабовлучеран мичахь бара те хӀара къамелаш деш берш? ХӀокхара и арабовла до, маджахет шу бохуш, уьш нохчий кӀентий бара шуна, Нохчийчохь тӀом беш бара шуна. И бераш эгӀа а деш дуй, иштта нохчий къоман тӀехь хьекъа а ду шуна. Иштта эгӀа а беш, Сире а бахийтина. Иза и пластинка Украине хьежош цхьа мотиваци ма езий царна. Хеташ, иштта и къамел деш, хӀара нохчий къам дуй кӀел кхуьуш, вай дерг хӀун ду, хӀара нохчаллий вай юьйцург? ХӀара ца дийцийта, хӀара именно нохчалла дуьхьал болу кхин къахьега дезар долуш бу шуна. Уьш бу иштта, цхьа муха эр ду, цхьа витез, так, хӀун ду те, цуьнан дацара иза. Не мудрено того добить, кого уж добивать не надо. Луьш тӀе халла цхьа хьо, некъа тӀе хьан вохуш волу, стаг вац халла волуш волу. Цунна тӀе коьрта хӀума тоха гӀерташ хилуш нах бац. Цу ницкъ бац, цу ма дац, аьтту хӀокхунца, хӀокхунна хӀара мотт дӀаор вара аса аьлла, дац, тӀехьа Ӏедал, сом, мел хӀума дац. Иштта, стаг вахьта а вон яртах. Вахь, хьо вахьаш, хьо вахкавелла, ваш стаг вахка а ца велла, ахь дийца дезаш долу, хьан меттана нохчалла юьйцуш, хьан вохуш ма ву и стаг. ХӀа, хьо кафир вуй хӀара, кафир шу, Ӏарбой дешнаш дуй? Цхьа нохчий хӀума дуй, Ӏарбошца применительно церан гӀиллакхаш цара, церан динца дуста дезаш дац нохчий хӀума дуй? Нохчий хӀума шен нохчаллица дуста дезаш ду. Аша нохчалла а ду, Ӏарбой хӀумашца дуссуш ду. Аллах, Магомед, нохчий Делах тешаш нах бу, хица тешаш. Магомед мила ву хаалий? Хеташ, аша-м ду суна хеза. Маситтаза хьалха шолгӀа тӀем тӀехь и цхьаъ вара-кх цигахь. Далла гечдойла, дӀакхелхара и бакъдерг, ай къонахоша дӀакхелхара. Иза и вара иштта, хӀара Межиев санна, шолгӀа тӀе къийса дезара-кх сан цаьрца. Уьш шу дац, явно гагуш пич буцчулч Ӏа ца лой, къийса ма деза яккха. Цигахь иштта. И вара и дуьйцуш. ХӀа, вай нохчий иштта Магомед волчу дин да, дин ду, а тӀе аьлча, хӀара къийсамаш хилар цигахь. Са хилар, кхечеран ца хилар. Иштта шолгӀа тӀем тӀехь вахьа ван веза. Первый тӀем тӀехь Ӏуьйранаш бахьана хила вахьа ван веза. И нах бац вайн бале болу, цара тӀом а бина, ну хьекъалш дацара церан, дегнаш заразить дина дара. Ца болу цунах пайда буй, иза-м тӀемало хуьлу, кхиниг хуьлу эцу наха, эцу идеологехь пайда ца болу вайна. И тӀемаш бина эцу, маджахеташ, борша бина хӀума дина, но идеологи нохчий хӀума дац цара дуьйцург, лелорг, зулам долу вайна цунах, кхидӀа дер ду вай кхета ца кхетахь. Велла со. Эска ши хаттар дайтайша секундаш. Ас Ӏайшас в моём доме алар шен отдельно палатка долуш хилла аз, тӀаккха Ӏусманех ангелаш, малайкашна эхь хеташ ду аьлла, аят цхьа хьадис дуй, аса хӀунда цунна. 1401 Сахьихь Муслим ду. Ну, цу тӀе а тевжина, хьо лаха вохчу, в любом случае, кхин подтверждение Бухари чохь хила еза, Бухари, Муслим футболист ву. Ӏусманех эхь хеташ малайкаш хилча, вукханах эхь хеташ ца хилла. Ну, Абак, хьо муха ву хаьа, ахь хьайна какие ваши доказательства, да? ХӀокхунна доху юбки кӀелахь ма ву Аллах шен везачен хьалавоккхуш. ХӀокхо Аллахе ца хоьттуш, гур еш бу путанаш дац, Аллахе публичный дом чу дац. Кто отомстит за меня, тому обещаю 72 путаны бохуш. Вообще Аллахе ни хрена хоьттуш доцуш, вола лелаш ву за Аллаха болтать еш. Ша бохург, ша дерг Аллахе ду шуна. Пророк лежал у меня дома. Цуьнан цӀа вахана хилла. Абак, хӀокхунна хӀара шена ца яккхахь, кхо нахала воккхур ма вуй цу купехь. ХӀара цӀа веанчен чохь цхьа чоьш ма ву хиъ Ӏаш. ХӀумца ца хилчи, Магомедца тӀом бина стаг ма ваций, Магомед нахана, маьрша Ӏаш болу нахана тӀелетта стаг ву. Трофейш обещать кхаьрша шаьш дуьйцу кхеран, молланаш дуьйцуш ду, кхаьрша шаьш шу дуьйцу. Нам обещан богатый трофей, вас хьаяккхури, караван тӀелеттина, хӀара хир ду, Хайбар тӀелеттина, хӀара хир ду. Трофейш нехан баха мас бухкуш лело стаг вуй, иза нохчий шайн маьршо ларъеш, шайн мах гаргеш болу тӀом бац. Царна юкъа мел йоккха разница ю. Вай эц беху хӀуманна кӀел дало гӀерташ, вайн тӀехь къахьегна. Вай махках чу а веана, а Магомед шен собар ницкъаш болу цаьрца тӀом бина стаг ма вац. Магомед ца до цхьана юьрта тӀелеттачена, эцу юьрта хӀоккхул стаг вахча туьйр ду, вукху юьрта шу хӀокхе ву бохуш, дац бишина ахча. А нохчаша гӀаскхаш бина болу соотношение силах ду, мел йоккха разница хила. Магомедца иштта тӀом цӀа бийр бацара. Магомед четыре к одному, пять к одному бийшина болу нахана тӀе а леташ, уьш байа а бойуш, хьийза а беш, бохкуш делла волу стагги, нохчаша бина болу тӀом шен маьрша ларъян, глава яле, Сахьихь Бухари, Муслим, изра. ХӀокхарна глава доб деш бохуьйту беза вай дийцархоша. Цхьа шайгара хӀума глава яле кхидӀа дуьйцахь. Глава нападение на спящих многобожников, вследствие чего могут быть поражены их женщины и дети. Экран тӀе хьовсал, иза хӀокхаьрга дийцарх пайда бац, вай хӀокхаьрга дин тӀеэцийта дезаш ду. ХӀорш шаьш динехь ю бохуш лелар гӀуллакх дац цунах. Глава, иштта хьажал, ас дин Ӏамор ду шуна, иншаллах. Заголовок сан пеллаш тӀехь мел бу. Глава нападение на спящих. Гой, со уже дукха Ӏилман тӀуз болуш, саза дӀахӀутту шуна. Бисмиллах, Сахьихь аль-Бухари, 56-я книга джихада и военных походов. ДӀадоьду тикток чуьнца. Хадиси даьш чу чохь гайталуш хилар дерьмо иштта. Хадиси 2782, 3090. 146-я глава. Нападение на спящих многобожников. ХӀара цӀе хӀунда туьллуш ю хаьий шуна? Зелёный свет луш, дӀайолу хӀума шу. Вай муха олу, Делах йолу цхьа атеист ю бохуш. ХӀокху нохчийн мотт буьйцу юьйлалелаш цхьа пидорас ю хӀокху Европехь. Это цхьаъ таг а яц царах. Связи ял ас гойту шуна шу, таг яц. Цхьаъ лоьхуш бу кхуш. 3012, иштта нахана цӀераш туьйхуш юьйлалел пидорас ю кхеран пайхамара. 3012. Сообщается, что Асса бин Джассама, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Абеле в Адане, спросили». То есть, а дебил яц, со хӀу хӀолаш, уьш тӀебаьхкина хьо, придурок хӀу хӀола хьовса вай. Уьш там беш бац уьш хьо. Допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети? ХӀара цхьа милосердный ю, къинхетаме ю бохуш, йийцина йолу мудак яц, кхо хӀу боху хьовсийша. На что он ответил: «Они принадлежат их числу». То есть, полный период, дӀатӀебохуьйту эшкал аьлла, шу къинхетаме ю бохуш лело мудак яц. Бераш зударий делча, къам хир дац шен шен лилхча. Чу дӀасто йолехь, короче, иштта тӀебетта бо шайн бай а безар бу уьш. Иштта къам дац шен, дац дера, короче, дӀатӀехӀотту эшкал. ТӀаккха кхо тӀаьхьа тӀе аьлларг хьовсийша, мел йоккха пидорас ю кхе пайхамар. Кроме того, я слышал, как он сказал: «Заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику, педофилу грёбаному, сас». То есть, хӀара ши мудак яц, хӀокху шин куьйгалла, куьйга кӀелахь йоцург, любой хӀума тӀеохуьйту мегаш ду боху хӀокхо. Иццал йоккха пидорас ю-кх шу пайхамар. И пайхамар пидорас яц боху, цул йоккха пидорас ю. Хетарий шу? Со шуна тӀе дӀаделла ву шуна. Бисмиллах. ДӀадоьду вай, оцу чохь бусалба нах бац хьалха. Уьш бераш дай а магош дерг дац. Кадыровал, Путинал йоккха пидорас ю-кх, миллион раз дӀаяьлла. Цара-м ца боху. Ермоловс баьхна, дукха Ермоловс баьхна. Путинца, Кадыровца-м ца олий, и шиъ-м ца ваьӀ и ала. У нас демократия бохуш. Это, оха-м ца боху нах бай бохуш. Путин, Кадыров шиъ гӀовш тоьхча, цул а миллион раз дӀаяьлла пидорас ю-кх шу пайхамар, представить дайша, и хӀума лелийна йолу. Сан чоьш, сан деша боху ас цунах, до чреслаш тӀехь деш дуй, пока вы находились в чреслах ваших отцов, предопределили. Аллахо ваийтина ма вуй со шуна. ХӀара дуьне дохале иштта чоьш вогӀур ву, и чреслаш юьйцуш аьлла. Шуна сих-сих чреслаш, шу пайхамар хӀун ю дага а йоуьйтуш шуна, мергал Ӏуьттуш. Со шуна Аллахо ваийтина ву шуна, шайн Аллахана реза хила, мудакаш шаьш ма яра йолу. Шу дин Ӏамо нах яц, шуна дин бесплатно Ӏамош ду доцуш. ХӀокху чохь нисса ахшара Ӏилман тӀузбой дӀахоьцуш ву гӀо, любой молла вац, как тузик грелку цецвоккхур волуш. Шайн дин Ӏамаде цулли шайн бесплатно Ӏа чу, цхьана нани, хӀуне сан нана, хӀара гӀуллакх дӀадерзарца Аллах ю шуна. Эша цу Аллахе нана, и ца машен багажник чохь ю шуна наложница лаьцна латтош ешачунна. Мутхьа временный брак, пайхамарс временный проституция 20 лет лелийна. Это аса а лелор, 20 лет я могу эту рабыню мою, наложницу, короче, подкинуть под любого льва Аллаха. Это Аллах лом связи долу, чё цхьа не, нана, вай, йижи, йоӀарий хьайохуш. Соьца связи ял, соьца Аллахе нана ю кхунна сан багажник чохь. Ас шу петухиш лар тӀехкалц сан наложница ю-кх шуна. Сан головка буй, йоккха сан беллаш тӀехь мел бу. Йо, дӀадоьду вай. Ӏадика йойла, маршалла. Чу TikTok чохь жуьгти, иза яц, жуьгташ хьаэцна TikTok чохь, ша бу бусу муджахид, кверхузадовец, шахид, мопед, диванный воин. Хьовсавачу чохь бусалба дин муха дуьйцу. Вистхуьлуш Ӏеда. Эй, шо дац цара тӀедогӀуш долу. И хӀора де ирсе хийла. И хӀора дийнахь шен дайшка кхетам тӀеверза, доьналла, яхь, хьекъал, кхетам. И хьекъал сел доккхийла шу. Аманра, аманра.